Ӏийна, короче, и ю-кх иза. И да, и ауховский акцент ци ду. Мила Хожа Ахьмадс бохург хуьлу со, Хожа Ахьмад вистхилийта хуьлу я. О, Халифс аьлларг ду, къамел ду. Хьо цуьнан маьӀна даккха волавелча, вайна юьззина гулъе бохург ца хуьлу. Хуьлу, хуьлу, иза всё равно иза хӀокхунна тӀетовжа везаш хуьлу, хӀокхахь ву хӀара са. Хожа Ахьмад цуьнан чӀогӀа дика олий, хӀун хилла вайна аьлча. ХӀокхеран динан, кхеран полностью цӀена хӀуманна хиллачун доцца. Мича вогӀу оха? ХӀокхо дика олий. Дера докъа йогӀу, мича вогӀу те? Цунах цӀахь диван-хьажа олу. Гой, комнатный мусликс бара шен. ХӀара ву кхара диван тӀе. Можа йогӀу диван. Уггар кхоьссина диван тӀе ваху и нахана къел юьйцуш. Со шайх вац. Суна хӀуъучуьра дӀадаьлла хӀинца, метта вайн воккха молла вай волчу вай, хӀара нира аьлла тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. И хилла кхарна, тӀаьхьа дика а хилла. И Аллахо маьнги кӀелара жовхӀа кховдинарг вуьйцучун чохь вацара, нисса, ма метта нисвеллера. Гой шуна, иштта Аллахо, человек неверующий тешар вац ма элира цо, шу неверующий, дуьйху кафирш ду, цундела шу ца теша цунца дуьйцучун. ИбрахӀим-пайхамариг санна хьакховдийна ма яра цо, пайхамарца ша сравнивать веш, вахийна, тӀуьллаг юьйцучу нахана. ТӀаккха юха хӀокхара шайн бусалба динах шайх теша боху. Бусалба нахана теша веза, Дела вазло теша вац, аса къоркъанаш диъш, дууш гичам теша вац, аса шух ши копех я шух тешачун ма бац мах. Шух цхьаъ стаг ма яц шу. Валлахи, это такое, это такое странное чувство. Валлахи, это было очень странно. И человек, не верующий в это, не поверит никогда. Конечно, не поверит. Это я верующий, я неверующий, шу тӀуьллага муха шу. Дай доӀа шу йогӀуш. Шайн Аллах, шайн пайхамарш примерш ялош, тӀуьллаг юьйцуш йолу Аллах вуьйцуш, шайн пайхамарш буьйцуш. Шу мила, шу хӀун аьлла тешар ву хӀун тӀехь? Эфирский кехат даккха яьлча, 80% атеисташ бац, царна юкъахь а йогӀу котам, шарӀ долчу дӀайогӀу езаш, валлахи, аьлча, хьадисаш къобалдеш. Цига йогӀу, церан кехат даккха яьлча, до того дӀаяьлла хӀума хила ца еза. Аллахица, пайхамарица пуччаш буьйцуш, представь, Ӏоччал, чӀагӀонаш еш, Аллахаш, пайхамарш еш. Юха кхара хин цхьа, хӀорш цхьа нах ю бохуш, кхайга ладогӀа деза, представь, хӀокхара цхьа паччахь, кхара цхьа вайн маьрша йоккхур ю мотташ, Ӏа веза хьо, ши лег валлина. Хьежа варе ден наӀацех, шу цхьаъ стаг яц шу. Халиф, иштта цхьа бытовухехь хийла дац, мара, Ӏайг, диг, жӀов шайга использовать йо-кх наха, хода йогӀуьйту-кх шайна эшча. ХӀинццалц хӀокхо и кӀур бийццалц цхьанна дас цхьанна меттехь дуьйцуш хезий хьуна, коьртах жӀов тоьхча, багахь эчки чам хуьлу бохуш. Интенсивно тӀе а хиъна йитча хуьлуш тера ду-кх, хьажа цхьа шура дац, тӀе охьа а хиъна. Представь де, стаг коьрта хӀума тоьхча, дӀавуьжуш хуьлу, хӀара самаваьлла. Представь де. Коьртах яц, вай собар де, но со уггар жима волчо тоьхча, череп чу ер ма ю хьуна жӀов. Дела вазлур ер ю, и череп чу лелхийтар, локкхаргий, и санна лелхийтар ма ю хьан череп жӀов. ХӀара самаваьлла. ТӀе хӀун дан хиъна ала, и тӀе хӀун дан хууш вац. Маьнги сте По сунне. Томекш ца По сунне. А, по сунне. Халиф, ас и цхьа видео яьчина, хӀинца и хӀун реклама еш ваьжа? ХӀинца и бусулба дин дуьйцуш вац хӀинца. Ас яйтина хьуна, и вац, просто и цхьа стаг хӀума йолу хӀума авторутехь, и цхьа солярка хӀокхахь деза ду 2 сантим, догахь, гӀали юкъахь, дорах ду шуна бохуш, и советаш луш, и цхьа дӀаяьлла хӀумано бен дуьйцур долуш хӀума дац, хӀара хӀума дац. Хьажа, хӀинца хӀун хьехам беш. Кхин бусалба дин дуьйцуш вай хазар дац аьлла, аьлла ду кхара, вайна дисна кхин боьрша доцу дин. Продолжаем рубрику «Советы путешественника». И стараемся делать это в более-менее красивых локациях. Вот случайно остановился в Германии, в очень красивом месте. Те, кто путешествует по европейским странам, знают, что во многих странах Европы цены на топливо на автобанах и в их городах разные. Цены на топливо на автобанах значительно дороже в таких странах, как Германия, Италия, Австрия и многих других. Поэтому, когда вы планируете свой маршрут, вы планируете его таким образом, чтобы как можно меньше или вообще не заправляться на автобане. Так вот, имейте в виду, если вы будете путешествовать в Швецию, то в Швеции такой проблемы нет. В Швеции цены на топливо идентичны что в городах, что на автобане. Вообще в Швеции разные цены на заправках бывают только в зависимости от того, если на заправке есть магазин, то там цена на несколько крон дороже. Если же это просто без магазина такая вот заправка самообслуживания, то там чуть ниже. Но неважно, где она находится, на автобане, в городе и вообще в целом по всей стране практически, цены бывают одинаковые на заправках. Поэтому, когда вы едете в Швецию, вы можете спланировать свой маршрут таким образом, чтобы заправиться в Швеции. То есть вот, например, где-нибудь в Германии, в городе вы заправились, на пароме доплыли до Швеции, и уже в Швеции вы свободно можете полный бак заправить на любой заправке на автобане. А к тому же в Швеции после того, как вот пришла новая власть, цены стали самыми низкими в Европе. То есть если до этого в Швеции цены на топливо были самыми высокими в Европе, то теперь у нас цены на топливо самые низкие. Поэтому, в общем, вам, путешественникам, не нужно вообще париться по поводу вопроса заправки своего автомобиля топливом, если вы едете в Швецию. Рассчитайте всё так, чтобы полный бак заправить в Швеции, и будет вам счастье. Да, или дика Ӏе хӀара, но канистр чу доьттина, багажник чу диллина, дӀагӀо шайн цӀийне ца олуш, да? ХӀара ю хӀокху. Дера да, и олу бохуш, хӀинца ладоьгӀуш Ӏаш ма йолуш, со цу Иран гӀертина. Турпал, хьажа, Дела да. Аса Германи вохуш. Хьаелла хӀума юкъара, да? 2 сантим, 3 сантим юьйцуш юкъара, да? Это миллион двести дара хьуна, да, это, Ас ба ма бу, иш ма бу, иш Ӏуьйрин хила бу хьехам, дӀахазахь, катастрофа хир ма ю кхузига. Германи вохуш, ха ца мегала, мысленно тави мо. КӀентий, иштта цига Европе, иштта канистр чу бензин дотта бакъо юй на заправке? Ю. Реза-м ца хуьлу, но дотта-м дуц. Ну, мичахь ца хуьлу реза, Ибрахим? Ибрахим, мичахь ца хуьлу реза? Шайн канистраш ма ю юкъ специально для заправки. Цхьа хӀума представить деш, Швеция Ӏашчун хьехар деш ву, и, кто путешествует по Европе боху цо, юха Швеция, шайн полный бак заправить ца дина, по Швеции херкал мегар ду боху шу. Но Европе Ӏаш волу сага, ша лартӀехь волу сага, Швеция путешествовать дан гӀур вац, хӀунда аьлча со кхузза гӀуллакх хилла цигахь, и просто цига ца вахана-кх со, и мел генахь ю иза Европера, дӀа мел хала ду цига машина ваха. Дани кхаччалц вахана со, дальше уже, да, Норвегия ю, да, Швеция ю, да, это вообще, короче. ТӀаккха ша Европе чекх а ваьлла, даже воьдуш хилча, заправляться деш. Оццул дорого бензин долуш, топливо долуш Швеция дӀакхаьчча. Уже кхин дальше, хьан цига дӀаваха меттиг бац хьан, ша Россия дехьа ца волу цунах. Турпал, Финлянди царна граничить деш ю Швеция? Финляндия. Ю, ю, ма. Им цхьана агӀор ю моьттуш ву со, Норвегия в другую сторону ю, Швеции. Ну, там через море уже, море бу, океан бу, хӀун ца хаьа суна, уже российская территория ю-кх цигахь. Ткъа цига кхаччалц, ша Европе ван чекх а ваьлла, Швеция дӀакхаьччо, сен са гатта дийца кхин цу дальше дӀаваха меттиг ца хилча. Вообще ша хӀун юьйцу хаийта яц, ну, погнали. Ага, хӀинца Европе Ӏаш волу стагана хӀинца шен са дӀа а воьдуш дац, хӀинца и проблема яц. ХӀинца шен нормально Ӏаш волу стагана дуй, шен болх, некъ беш, шен гӀуллакх деш Ӏаш волу стагана абсолютно проблема яц. ХӀинца хӀара нах Ӏовдал бу-кх шен авторучкаш тӀехь, автобанаш тӀехь дац, дӀабоьлхуш бу и нах цхьа юьрташ чу а боьрзуш. Цхьа кӀур кегош, и мел дӀа гена даьккхича 20 евро, мел гена даьккхича 20 евро разница иза. ХӀинца и цхьа дешёвый хӀумаш яц, вообще, цхьа дӀайойла хӀума шо бо, дуьйцу хӀума дац, и хӀума даже, и ала яц со. ХӀинца, ну, Франция дуьйна да, Польша вахана, юхавогӀуш, автобан тӀехь Германия, действительно, деза хуьлу солярка. ХӀинца, мел чӀогӀа дезачигахь иза массо заправкехь ца хуьлу, цхьайолу заправкашкахь хуьлу. Мел чӀогӀа хӀинца туда-обратно, хӀинца Варшаве дахьа совлучу дӀаяхьа 3000 километров некъ бича. И мел чӀогӀа еза заправкехь доливать дичи, совнах лур дерг цхьа 10 евро ахча доху, 10-15 евро. И ду-кх, мел гена даьккхича 20 евро ду-кх. О, Европе ма ю хьо дӀасаеза. Мел гена даьккхича, тахана хьо 1000 километров, 900, 800 цхьа заправке дӀаволлуш ву примерно. Вай, и ша дин дийцачу хенахь компетенция муха ю, иза компетенция ю кхокхун кхин хӀума дуьйцучу хенахь, цхьа одно и то же. Собар де, хӀун дара цигахь вообще, аьлларг ас пропустить дира, и балабо. И заправка яц, и деза автобан тӀехь, да, авторут тӀехь, автобан тӀехь, и деза ду бах, гӀали юкъахь дорах ду бах, и солярка дац, бензин ду. Да, да. Цундела иштта хьайн гӀали юкъахь цӀа заправка, и автобанаш тӀехь деза ца дотта, иштта гӀо бах, и совет луш ву-кх туристаш. Travel блогер хилла Тумсо. Travel блогер, у путешественный блог еш уже по Европе. Да, да, да. Со вара иза, цо Германия хьагӀича, цхьа нах путешествовать деш, иза Люксембурге кхаьчча, цигахь шайн заправиться де, йо бак юьзина, канистраш хьалагулъе шайна ара волла моьттуш, иштта лелош нах сайн гина дела. Пластиковый шишнаш. Шишнаш. Нурпал, и сигареташ аьлла делира цо, сигареташ примерно Франция 13 евро доьху, сигареташ, а Люксембургехь 6 евро доьху. Иза аьлла делира. Дика лайфхак яц и, вежарий, по сути. Я хьай, 2 евро, да? Чохь ду хьуна, Ибрахим, 10 евро. Главное, Швецера араваьлла вац, по Швеции путешествовать деш ву иза. Самое дорого топливо ду боху цо цигахь, юха хьехар деш ву и. Хьан хьехар деш ву, ца хаьа суна. Ну, главное, экономика, хьанна дичи. Дела, ас бах хьоьга, нагахь санна и нохчий маьрша паччахь, иза Дала бохучу, Дела реза Макс, хӀу чохь валаре, разборка шо ву. А хӀу бу аьлла бохур дара хьуна? Суна сайга тардаллийра цо, да, бо, дуьхьа дӀаволла. Макс, цхьа вон чу етта воллур вара хьуна. Да, гӀоз дӀаволла. А? Представь, шу кху чохь, да, цара цхьана буьйсанна раз 50 латира сийтазан. Сийтазан вуй цо хьалатина, хьо мила ву вовзийта? Хьайн цӀе а яьккхи, хьо мичахь ву аьлла бохуш. Ю, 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 и летуш, дӀавала, ас хьо вовзийта, а вовзийта бохуш. Раз 50 латичи, он так и не догнал, бедный. Ой, бля. Хьан вола, со волчу, хьан вола, ас гойту со мила ву бохуш, да? Да, да, кхуза Америке хьан вола, Тексасе. Кстати, Швеция дика ду бах. Кстати, цигахь кхин хӀума-м дац те, хӀунда аьлча чё-то он раз сел, там, хеш вац ца кхес. Техасехь как раз хилла ца бан. Хьуна дӀа ца ваьлла те. Бус, цхьа нохчийн истори аьлла, цхьана чат чохь вара и Макс. Антитеррор защищать веш вара цо, вукхара оза хьоккхийттира цунна, ца олу шума ца дитира цунна, со къарам ца велира и царна. Макс къарлур волуш вац. Иштта цо ма дог этӀийна байина хир бара чохь. Вуьш хьерабуьйлуш бара хӀокху цхьа спокойно. Зорг и базар уллера тӀе дуй и хьале. Зорг, хьо связехь вуй, хезаш вуй? ХӀокхарах историкший, демократший, хӀунда дина, уьйр. Бехк била, мила вара кхайкхина, хьо боху. Со вара. Базар уллера тӀе дуй хьо лаьтташ верг? ХӀан-хӀа, базар уллера тӀе дац иза хьо, бусурба нахана азул луш, чисто по исламу хьалха болу нахана азул луш цигара тӀе ду иза. Ара, СМ волчохь сигеркаш езо йолчух тера дара, тӀе кӀел райдина вайша эцна вахча дара те аьлла дагадеана. Вайши, со уже кхузахь ву, хьо хьан вула? СМ ала. 13 евро доьху Мальборо сигарка пачканах. Франция самая Лийр ву, и ала лийр ву, хӀумсом дац. Специально иза Ӏедало молодёжь, что, ну, чтобы там меньше злоупотребляли курением, аьлла, что по закону дехкина, чтобы молодёжь не привлекала, пачки, даже все вот эти пачки на один, ну, одинаковая упаковка, и очень даже отвратительная, да, любой марка, цхьа хьалха санна, цхьа красивые там разные цвета ши, иштта Франция яц, кхечу пачхьалкхашка, массанхьа ша ма хилла йолуш ю. Со хьалавеанчу хенахь, 6 евро дера, 5,90 дера, иштта дера, Мальборо. ХӀинца 13 евро доьху уже, иштта хьалабаьлла кхузахь. Но кхечанхьа Испанехь, Германехь, Бельгехь, Люксембург, цигахь, и йорах ю-кх цигахь. Кхузахь просто специально турпалш ма боху дац, специально дина-кх цара. Да, сейчас посмотрел по карте, вот если ты в Питере смотришь в сторону Финляндии, то Норвегия слева получается, справа и Швеция. И потом со Швеции ты через Данию, там есть пролив, Эресунский пролив Ол, который соединяет Северное и Балтийское море. Представить, дальше 7845 метров, почти бархӀ километр мост ду-кх цигахь между Германией и Данией. Оцу тӀехула дӀаваьлча уже Германия хуьлу хьо. Через Германию, Дания, масайттаза Дания хилла со. Вот Швеция дукха накъостий, просто дукха накъостий бу сан вот Швеция. Ну, Швеция боьду, и Норвегия воьду, Швеция воьду, и уже и промежуток яц, я ещё это, ну, я на машине всегда за рулём ездил в Данию. Гамбург, там, Киль, и дальше уже Обенро, первый город в Дании, в который въезжаешь. Просто и дукха Европе по суше сувайтра. Мел кӀезига цхьа миллион километраж накрутить йина хир ю ас машен тӀехь. Ну, 300 тысяч ас ещё в 2010-м где-то 300 тысяч ас йинера уже. Спидометр. Шарахь 50-60 тысяч стабильно. Вообще не по работе, цхьа, хьаьжча. Ну, по личным делам, не профессионально, это Ӏедал машен, а собственный машен, но по личным делам, а рицума, масне хули гӀуллакхаш. Оцу дукха машен хилла ас. Но Швеция дехьавала просто проблематично хеташ. По сегодняшний день цига кхача зукху суна. Вай, хьайн юззе бак бензин доттий хьан вона. Да, со хӀинца, кху ша Харьков ара хӀинца дукха хан ю со мел, со иштта некъаш даза, ну, хӀинца кеста уже, да, на ход гӀуттур ву со. ХӀинца хуур ду-кх суна, короче, Швеция, со дорах солярка ду. Специально цига заправке гӀур ву со, канистраш яц, со иза шорта. Германия, юьртахь цунах съезжать деш, доливать деш, хала атта добраться дийр ду ас цига, по минимуму. ТӀаккха цигахь полный бак заправить йина, юха кхин багажник чу доццу канистраш, и тӀе кхин шишанаш, иштта неӀарш чу, карманчикаш чу, сиденье буха, и пластиковый шишанаш, тховтӀе и цхьа, хьо вояже воьдуш, цхьа лодка санна цхьа хӀума хуьлу, тховтӀе иза йиллина, Ӏайна ца хаийташ, со турист ву ма тайпа. Цу чу канистраш яхкина, короче. Цигахь Турбо. ХӀинца, Францехь доьттучу хенахь хьо ахь доӀа дича, иштта жебар сагӀа санна баракат хилийта аьлла, дӀакхочур вац вуй? В смысле, дуӀа дина, солярка ца дуучий? Цигахь доцучу хенахь, хьайн бак юзучу хенахь Францехь жебар сагӀа санна баракат хилийта ахь аьлла доӀа до ахь, тӀаккха хьайн Германехь и маневраш ца еш, прямой дехьавала тоьар дац те? Ну, тысячи, мел цхьа жима машен тӀехь, 1,9 тӀехь воьдахь. Ну, ас трёхлитровый лахара машен тӀехь со лелаш вац. Ну, 1,9 тӀехь воьдахь, Дани-м кхочур ву со полный бак тӀехь, со волчуьра, наверное. А, проблема яц, дӀавоьдуш канистр чу хьаэцча хьайца, да? Цига дӀакхаьчча юха цигара хьалуьйцу. Не, иштта-м хӀинца ца аьлча ца Ӏало со, иштта-м кхузахь дуй, заправщикаш бу шуна вай мотт буьйцуш берш дуй, соляркаш буьйцина хьадогӀуш дац, уьш духкуш берш бу шуна кхузахь иштта-м дуй. Окей, кхин цхьа вариант ю, хьо машенаца вогӀуш хӀинца хьоьца по пути цхьаьна хуьлий, можно ещё его там канистр, бак заправить цуьнан машена чохь. Вот, и хьайн чекхдолуш хьана цуьнгара хьаоьцуш по мере надобности. Вообще дика цхьа жима прицеп яц, и цхьа шина чург тӀехь йолу, и тӀехь а тесна. Цхьа бочка. А, 200-литровый бочка чу диллина бан? Люксембургехь иза хьала туьйзина иза дуй. Иштта, вояж, напрямую шланг тӀе а тесна. Да. И категори ю шуна, и категори ю шуна, зудчун лечение ца еза бохуш категори ю, и хӀумаш дагардеш берш бу, уьш бу шуна. Цуьнан бераш хир ду, хӀинца дика дӀа а эцча, уже кхин а цхьа кхо зуда хир ю, уьш кхаба беза, миллион кхин баш дац, Европе. Крутится, шен ма валла. Цундела ю кхажа Франция, флот очень развитый. Выход к четырём морям, короче, к океану. Цундела ю церан чӀогӀа флот развитый. Хьо дӀавирзинчу агӀор, хьан луучу агӀор, да? Хьан луучу дӀаверзиш ю хьо. Нормандия, там, что Англию можно попасть, даже Под океаном на машине можешь в Англию попасть, через Испания, там, вот, можешь в Испанию попасть через Францию, можешь, короче, вот это, Магриб, страны Магриба, вот это Тунис, Марокко, Алжир, там, до Южной, Северной Африки, короче, хоть куда, с этой стороны Атлантический океан, там внизу Средиземное море, короче. Так, если смотреть, Турпал, по расположению, у Франции самое выгодное расположение, юкъ. Ю, ю, канал, да, сюда. Бельгия дӀаваьлча, Балтийский море, боху ген бац, например, Балтийский море, Бельгия яц, шайга от конца до конца, Нохчийчоь елахь, Бельгия яц, масса квадрат ю ца хаьа суна, ну, 400 километров от Северного моря, хьо спокойно по проливу дӀа ма валла, вот, Балтийский море чу. Прям с Франции, с Северного моря. Ва, вот он дел, бо, вот. Бельгин трамвай ю, Голланди кхаччалц дӀайоьдуш дуй. Франция. Велира, Абак. Франция граничит с Германией, с Бельгией, с Люксембургом, с Швейцарией, Италией, Испанией, Монако, Англия, ну, хоть не по суше, но это же там есть таможня. И под землёй, и под водой есть дорога, Ла-Манш боху. Франция чӀогӀа расположение луш пачхьалкх. И Эммануэль ма юьхьӀаьржа ву эцу къанделла гӀоно. Цо вуй леладо? Чуьрдо иштта ву-кх. Аса вайш цхьаьний а веана моьтту цо Франци. Да, тера ду, тера ду. Со уже 21 шо, 22 шо ду-кх со уже кхузахь. А, да ладно, 21-го ду, да, ладно, всё. Турпал, мотт сиха Ӏемий церан французский? Шу шинна сиха Ӏемари? Ас дуьххьара цхьаъ хӀума а ца деш, в течение цхьана шарахь дика Ӏемира суна. Юха кхидӀа Ӏеммарг, и балха цӀийне, балха араваьллачул тӀаьхьа тӀаккха дика кара дезира-кх ша дерриг. Сайн хьал ду, ас со цхьа уза переводчик эц. Уза Францин пачхьалкхе чоьвеш дуьйна, цхьа уза переводчик эц, цхьана метта вахана вац. Со кхуза хьакхаьчча, 3 шо долуш, 4 шо долуш, кехат далаза, мотт ца хууш нах бара, со ахча даьлча, уже цара перевод лелаш, положение яра сан первый же год. Так, уже 20 шо хан яьлла. Разговорный мотт сиха Ӏемма моьтту суна церан, Ӏемий? Грамматика-м хало ю. Жимма хало, язда хала ду кхе гром, да? Язда Ӏамар жимма хало ду, разговорный Ӏем. Яздари букваш дукха тӀедетташ дац, примерно. Жак аьлла, дӀадоьдуш хьуна, кхо буква ду, вуьшта где-то ялх-ворхӀ буква нисло кхуьнца, дац, яздечу хенахь. Иштта разница ю оцу хӀуманна. Вуьшта разговорный, ас Ӏамочу хенахь, цхьа а словарь ца Ӏамийна яц учитель, примерно первый и баккхий нах бара цхьа школа тхуна юххехь, дац, и свобода бина волуш волу царах, цхьа ахча а доцуш, цара йинера и школа. Примерно иштта гӀант тӀе пӀелг хьажа гойтуш, шен кор тӀе пӀелг хьажа гойтуш, иштта Ӏамийна. Яздан хаьа суна, грамматика хаьа суна, къамел дан хаьа суна, хьадийца кхета суна, дӀадийца хаьа суна любой. Язъех проблема ю сан, но гром ас дешанца бахьа, просто наг-нагахь французский маттахь гӀан го-кх суна, серьёзно боху. Ас гӀазкхийн мотт, окху чохь бен, кхуза веанчу дуьйна да. Суна гӀазкхийн мотт чӀогӀа, вообще Россия лелаш, хийла такси чохь царна нисвелча. Нохчи ву аьлча, цецбуьйлура, но гӀазкхи вац иза хаьара царна, хийла иштта олура, хьажа, ну, по тебе видно, что ты не русский, думали, может, там такой национальности, такой, ну, русскоговорящий, цхьа СНГ, хийла молдаванин, иштта цхьа аьлла соьга, ну, настолько без акцента, грамотно поставленная речь яра сан. Сейчас я вообще даже заикаюсь, кху чохь, кхуза веанчу дуьйна да, кху чохь бен кхин гӀазкхийн мотт бийцина вистхилла вац со, дуьххьара кху чохь, кху чохь бийца, дац дешнаш дийца волу со, иша гӀал дуьйцу аса дийца волучу. Ас даже метте цхьа, ну, французский общество юкъа со араваьлла. Ас думать, вообще мыслить церан маттахь доккху ас. Автоматом у меня это происходит. Дела гром дац, адаман дац, лиъча, хьуна лиъча, сан чу лаьмца дира мац суна. Суна цхьа хӀума хиъна, адаман лиъча, адаман Ӏемар доцуш хӀума дац, любой могӀа. Наха дийцам дуьйцу, хӀара хала дуй, и мотт хала буй бохуш. Адаман лаьа, адаман цхьа Ӏемар доцуш хӀума дац, и ма хаьа суна. Мел дац и тӀе. СН, и лаа ма дезий. Самый интересный хӀума хӀун ду хаьий шуна иза французский маттахь? А гӀазкхийн маттахь перевод де волой и къамел деш волу стаг. А и нийса перевод йийр яц цунна, нийса дешнаш дац. Нохчийн маттахь и изнутри дац цунна перевод дело кху дешнаш. Полностью нийса дӀа а нислуш. Турпал нийса бахьа ас? Сан багара дехкий кхаьчна, ала гӀертачигара да просто лишний, да, аьрма дукха ца ле аьлла, дӀа а тӀаийца, сан багара дехкий кхаьчна. Нохчийн маттахь санна смысловой перевод делуш, французский мотт. Дукха нохчаш постоянно вана хӀокхунна цхьа а перевод ма ца елла олий. Хьо гӀазкхийн маттахь перевод, гӀазкхийн матте даккха гӀерташ, юха нохчийн матте даккха гӀерташ, шаьш хӀун лело ца хууш, цхьа буксовать ду. ТӀаккха ас хийла хотту, хӀу ца елла хьоьга перевод. Иштта хьажа, французский маттахь, гӀазкхийн маттахь деккхича, вообще иштта ма хуьлу, ахьа хӀунда доккхуш ду гӀазкхийн маттахь, хьо гӀазкхи ву, нохчийн маттахь даккха, сразу а нохчийн маттахь ойла а еш. Нохчийн маттахь даккха, прям дословно, со смыслом, прямо нохчийн матте цхьа чӀогӀа корректный перевод хуьлу цунах. Смысловой ю, тӀаккха церан звукаш атта ю вайна, ас и Ӏамочу хенахь учитело, а хьалха Ӏамина и мотт бохуш, вай ца Ӏамина аьлча, Ӏама ма бина бохуш. Къар ца лора-кх иза. Америка хьаэцча церан хилла йолу колонеш ю уьш почти, цигахь хьа шайн второй язык, если не первый, французский бу. Вай а церан чӀогӀа всё равно акцент хилла-кх церан. Вай бераш вообще акцента не замечают они, дуй. ГӀазкхичо французский мотт буьйцуш, суьйличо французский мотт буьйцуш, хьо хьажа ма хьаьжжина, хьан гуш ма дуй ша дерриге а бак. Хьуна гӀазкхичо французский мотт. Дер дуй, дер дуй. Церан хилла-кх всё равно акцент. Вай? ГӀазкхичо ша латить аьлларг санна къаьсташ хуьлу. Аса-м боху хӀинца оццул церан Африка иштта хьаэцна церан хилла колонеш ю. Вообще, даже цхьа жима мотт хезаш, ховш воцчо замечать еш акцент хилла-кх церан. Pourquoi, trois бохуш, да? Правильно. Нийса боху, Абу. Церан вообще цхьа шайн мотт, царна язда а ца хаьа даже. Айса цхьа иман чу юха валийна ахьа, царна шайн сахьтана дӀатаьӀнийра вай. Дела, цхьаъ юха веъча гӀуллакхана дарий суна мела ма хуьлий. Цкъа шуна гучу цхьа а вац, реза хуьлуш ас бохучунна. Хьан хӀума ца лоцу-м ца хаьа. Иман дика далахьара, валли, иман цӀена дац. ХӀаъ, со бакъдерг дийцича, кхин чӀагӀвелча дика ду иман чохь. Ну, шайн дика болх беш хилча, хьан хӀунда ца лоцу, эцунна тӀе ца кхуьу со. Такой же вопрос тебе. Шун дика болх беш хилча, хьан ца лоцу аша? Айса, хӀорш хьуна мела хилийта гӀерташ бац. Хьо цхьа кӀел хӀума диллина веана, цундела хьан вукху ца хуьлу. Хьайна мела баккха волу, хьайна ялсаманехь дика меттиг яккха гӀерташ ву хьо. Хьан и ойланаш йолчу паргӀат чу а веана хуьлуш, хьан иштта дацара. Хьайна тӀаьхьа хӀиттина ша дуьйш дӀабигина. Сговор боху, Айса, сговор, нах айхбаш Ӏаш боху. Вегги вала ца велча, ца волу, велча дика ван меттиг ма еза, цхьа бехке хӀума дац. Мича кхочу а ца хууш, Ӏаш йолу цулли ялсамане яккхар волу дац. Велча мича кхочу? Эцчу метр кӀаг баьккхина, цига латтачу дӀа чу угу кхо. Ву, ну, аса ялсамане, юха цигара ялсамане. Айса, а если ца хуьлахь, сан дага хӀума дац, хуьлахь, иштта хир ду боху, иза мел динаца галдаьлла хӀума ца хета хьуна иза, нийса билггал тешар дуй те иза? Дац, авось повезёт боху санна. На всякий, на всякий, Делах. На всякий случай. Делан хуур дац, что на всякий случай тешаш варий. Обмануть Бога боху. Ну, со иштта ма вац тесна. Со тешаш ма ву. Лишний гвоздь не помеха, ба? На всякий случай, Делан, да, хьо сволочь, а ты на всякий случай веришь. Иза вот Блез Паскали аргумент, понимаете, ваххабисташ хезна, цара дӀакхайкхош, кхайкхош, хӀинца вай вукхана дӀакхаьчча, и тарикатишна, хьажи, тут. Он, во-первых, Блез Паскаль, шен христианин волуш, он про веру в Бога говорит, не про религию. Религию ислам принять ма ца дина Блез Паскалю, аргумент придумать ничего. Он про веру в Бога говорит. Ты веришь в Бога или нет? Ламаз дой, Мухаммед пайхамар вуй, хӀунда аьлча это там нету ничего, в этом аргументе этих вещей нету от слова совсем. Второе, он ошибается в том, что 50 на 50, да. Ну, если вера в Бога хилча хуьлий 50, с религией 50 на 50 ца хуьлу цунах. Хьо исламах теша ву, хьо буддизмах теша ву, хьо кришнаизмах теша ву, синтоизмах теша ву. Хьо нагахь санна исламах теша ву, хьан вдруг хьо исламах теша ву аьлча, наоборот, Дала оьгӀазгӀур ву хьуна. И вариант виш хьо. Так уже хуьлу ма ца хуьлу цунах 50 на 50. Наоборот, ты спровоцировал ещё хуже исламах тешар. А шансы ещё уменьшить ма дина. Лучше ни в какую религию не верить, но верить в Бога. Так как шансы гуляют намного, чем ты какую-то одну религию и резко уменьшил себе шансы. Тесла маршалла. Маршалла. И муха Тесла, да, 78 ег муха процент. Вот со сан, са жамаӀате хьакхеталла 78 шаре. Нормально хир ду. Ну, Теслас боху хетий? Неуверенный жамаӀат. Иштта, короче, церан цхьа пространство для манёвра ю церан, короче, допросе. ИбрахӀим, неуверенный, авось бохуш ма вац, просто цхьадолу хӀумаш цо къобалдеш дац. Цунах тӀе процент дӀайо. Вообще не, я об этом говорю. Что он не уверен, что всё Любой суна доказать дина долу хӀума дуй, боьха ду аьлла, сразу же процент дӀа а йохуш, я её возвращаю коренными зубами владельцам. Маршалла ду массаьрга, ИбрахӀим, и 78 тӀе охьа муха даьлла, и хьоьга хоттур ду бохуш вара сан, 2% мича гӀанна? И ахь гайтина долу хьадисо постоянно галдоккху сан. И накха баа бина оцу шен кӀент-кӀантана. Оцу меттехь галдаьккхи ахь сан на 10%. Цул тӀаьхьа юха шийтские дуй хиъча цхьа жимма восстановиться дира. Ваши кӀант ву, и кӀент-кӀант вац. И муьлхарг дара, ИбрахӀим, сон дага ца догӀу. Ас гайтинера те? То есть веши кӀант, да. Иза и накха баина аьлла, девашца. Всё, кхетий со. ХӀара ву шуна, са шу бу хаьттича, куй Ӏийса. ХӀара ву Аль-Бурак, цунна полностью неӀалт кхайкхаде. НеӀалт кхайкхор дац аса, шен каш ду-кх цуьнан. Но цунна тӀе а тосчу хьо кӀелхьарвер ву боху бакъ дац хьуна цигахь. Айхьа сайна ойла е хӀинца дийна волчуьра. Ас полностью цунна бехк бу эр ду, хӀара ву са шу бу хаьттича. Хьо, короче, хьадийши, эйчи суна Ӏамина. Цундела ма бац, суна хаа ма хьо, и ала гӀерташ вуй. Цигахь гӀуллакх дац цунна. Ӏийса, ас ма-дарра дӀадийцар бен, сайгара дийцина хӀума дац хьуна, цуьнан гуш ду хьуна, иштта Ӏелам болу нахана иза дийр ду-кх цара. Салахь Межиев иштта цхьана жоьжахати чу кхоссина бу хьуна хӀумаш дийцина. Ӏийса, и мозагӀа лаьцна хьадис хеза? Хеза, хеза, ИбрахӀим. Дерриге хьадис Ӏамийна ахь суна чохь. Цул тӀаьхьа 1% меттах ца елла. Ас и хӀинца хьадис дац, иштанаш тӀе ца лаьцча, сан вообще процент ван йолуш яц. Но иштта тӀаккха со 200% ву ахьа дийцаран, ничего себе. Али, хӀара муха тӀе ца лоцуш, муха хуьлу иза, уже бусалба дин чу ара волуш ца хуьлу вообще? Хоронить хуьлуш ма ву. Хьо вообще тӀелаьцна цхьа а гина а дац суна, юха 100% вора. Хьайниг ма дика ю, ахи, ничего себе. Цхьа вообще цхьа в стороне йолча 100% ю. ИбрахӀим, юту моз, важа моз разница юй цига? Дела, и ву элара, и вообще, и важа а хала коьртачуьра дӀа ца долуш, короче, хӀинца юту моз чу эккха. Со хьажа вешица цигахь полный. Майский жук йолчу дика боху ма боху. ИбрахӀим, хьажа вариант ю, и фотфик дац, и полный деша деш, хьо хьо уточнить. Цигахь жук ба. Цхьа йоккха шершень яц, и хила там болуш ю хьуна цигахь дика хьаьжча. Музан тӀехь дита кхари, да, да. Юту моз хилай, шершень хилай, да. Оцу юту мози шершени чу иккхина разборкаш йолчу, вообще къиздаьккхира ма ю. 3 сантиметров. Австралийский. И новнаг ца дийцинарш Ӏийсан дац, и новый вайна хиънарг дац хӀинца. Зуда цомгуш хилча, диъ масхьабехь. Собар не, са цхьа гӀертар ду. Хьажа, шершени юту мози чу иккхина, уьш цу чохь лата а лета, юту моз бе а бина, шершен сухой эр иккхича. Ламаз дугӀи. Оцу чохь белларг, чохь бисахь, карадер дац. Церан деш хилча хеттарш вай а дан ца мега иза, фатва дала сага и Костекский вуй, Цхьа онлайн цу сано хаттарш луш, цхьа иштта юкъа даьхча. Мел дика даже донат хосса мегар дара. Дика дара. Марша ду васаги. Марша вогӀийла. ИбрахӀим, накхар мозий дац цара чохь и шайн уле йина моз доккхуш движение яккхийча, дӀа хӀун дийр ду цара? И цхьа кхо тӀе йогӀуш, цхьа чхьойриг гӀуллакх. Цхьа кхо гулдой, цунах цхьа шарик бой, такхайой дӀахьуш цхьа гӀуллакх. Оцунна ю цига яхана цхьа вариант, ютума со чу бахана, цу чохь бен бан хӀун гӀуллакх ду. И чхьойриг чу яьлла, со хӀун ю, цхьа шарик эцна араяьлча муха хир ду дан? Так цигахь шарик. Дела, иза интересно хаттар ду. Вай хӀунда ца мегаш ду уьш, да, цара иштта деш шайс, ничего себе. Къиза нах бу шу. И вообще, и надрессировать йина вийчул руки вообще удобно ю иза. И шарик шу чуьра эра тоьхча, цхьа ламаз эца ца веш. Цхьана баттахь леттар ду кхунна. И шарик утташ использовать еш ю моьтту суна. А Къуръан цара хьа а делла, хӀинца вай заново переписать дайтича, массарна а дика долуш хир дара аьлла хета-кх суна. Ӏийса, дика хир дарий вайга хьаделча, шу реза а дац, олу. Абак, мы даже на такое согласны, боя. Да. Так, иштта давай шайн пункташ тӀетоха хьол, всё равно конституци хийцина. Яра иштта цхьа тӀехьоло дац, проходами, отходами хийца а хийцина. Ӏадиллича тӀаккха. Вай. Главное, и дигавиг дӀаса кховдийчарна, любой вариант. Да, да. Опа, сразу такие кардайтар ду шуна бара. Да. Цхьа хӀума ма хаьа суна, Ӏийса кху чу кхин а цхьана баттахь, шина баттахь, хьелахь, законно дуй, любой маьждиг чу охьахаа йиш йолуш ву хьо. Царна ца ховш дерг ховш ду кхунна, Ӏийса. ЦӀенна дӀадийцича. Иштта-м кхунна деш, иштта-м кхунна деш гӀуллакх ду шуна, шен 100 тысяч зарплата хьа а оьцуш, бесплатно машен, талонаш йолуш хир ву-кх. Шен вонехь, диканехь. Хьажа, иштта хӀара санна дац? ХӀара санна иштта дӀайийр ву, хьажал охкуза. Ма гайтал, гайтал. Вай чета. Цхьа хӀума ца гина. Иза бала бу юха. Всё, хатта Тесла. Цхьаннега хаьттиний иштта религиозный агӀор, цхьа хууш волчу иштта гичи байсан, дуьхьал кхаьчча иштта вистхуьлуш, цкъа тема хиллий? Ну, дина. Динах лаьцна иштта хаьттиний хьайна, бакъ ца хета иштта аьлла. ТӀаьхьа вертина ю аьлла, байсан дешчуьнга хаьттина. Деш дагас. Интернет чохь дина, ас къамел иштта живьём деш ца, ну, суна тӀенисвер вац, деш муха волуш ша. Цхьа а дешна а ца хуьлу ша, тӀенисверча. Кучу. Ца хилла, Ӏийса. Массо хенахь хьеха дезаш хила царна, бах, Тесла. Живьём гина вац, космонавт санна американский, на Луну слетавший, иштта редкость бу уьш. Живьём. Интернет чохь бу уьш дукхашо. Цаьрца интернет чохь къамел деш, жимма иштта цхьа, хьо цец воккхуш цхьа хӀума аьллий цара? Аргумент, ба? Ага. Да. Аш постоянно и 178-й аятах и деш сон. Мел чӀогӀа цхьа дешнарг чӀогӀа ву дакъа аятах. Чем он сильнее, как бы, там, грамотнее, цхьа деш дурачок ву. Тем он от этого аята бежит, короче, по полной программе. Цхьа объяснение, я? Раб, хьараб дича, хьараб, ца хӀун раб, ве хӀун веза. И хӀун дуй, и дискредитироваться, доккха цара. Дешна берш бу уьш. Типа сознание ца тоьий, хьажа везий, хӀун яа динигий олий. Цунах чӀогӀа тӀетаӀа цара, я заметил. Отменённый аят ду ма боху цо. Отменённый, во-первых, отменённый хилча, что Аллах такое позволял. То есть хьуна разница, что отменённый, то есть то, что он когда-то такое делать говорил, получается. И раз, а во-вторых, отменённый дац и, отменённый и шаьш придумать дина хӀума ду, типа цхьа кхечу меттехь душа за душу ду, и значит, и душу за душу боху, хӀара отменять деш ду. То есть женщина за женщину, раб за раба, свободный за свободного боху, душу за душу отменять ду. Как это так? Ну, отменённый, зачем? Душа раба за душа раба, и то же самое ма ду. То есть цхьа хӀума отменять деш дац, просто тӀехь придумать динчунах тера ду и цхьаммо. Отменённыйнаш хӀунда ду ца кхета со цу юкъа цхьана а? Да, вообще Аллах аяташ шаьш хӀорш отменить делаш через, ну, лет через 20 рабыш бай аш, короче, раб вийчан, раб а ве аш, и харцо а леле аш, потом отменить делаш, короче, иштта. Неофициально олу шуна ас, короче, Коранехь карор дац шуна ша отменить дина аьлла ша, боху, дебилизм хуьлу цунах. То есть, если я когда-то считал, Айса, что ахь сан раб вийча, ас хьан раб вийр ву бохуш, вай шимма и хӀума лела а лелийна, дуккха а рабаш бай а байна, цӀеххьана Аллах хьа а вина, ребята, короче, всё, переходим на новый уровень. Значит, от этого и Аллах, короче, он же не перестаёт быть сволочью, и хӀумаш хӀунда де аьлла цо, тем более нийса дац бохуш хӀинца. То есть там ничего от этого не уходит там, чё страшный, короче, шахмат ду царна. Тесла бовда меттиг ца йитакхахь царна. Вообще нет, в других местах может перевод, не перевод, боху, и да, а именно из 178, да, цо та таппал, короче, ца. Да, прям да, сразу раз, короче, ты как от удара Тайсона ложишься и не знаешь, что делать. Ну, а куда вы, пекар, рабиш та, ха, ля, цхьизо шу. Ещё и он отвечает за то, что хозяин каких-то людей убивает, чужих рабов. Тесла, и дин дӀахӀуттучу хенахь дац дуьххьал пайхамар веана, церан и рабаш хилий хууш ма дуй. Цара хӀинца вайга дӀахеца бахьала, берш дӀахецаш дац. Уьш церан мостагӀий агӀо бевлла, наоборот, тӀаккха. Цундела кхетий, вукху агӀо бевлла. Да, да. Так, политические решения, риск, понимать, политические решения предпринять еш вара. Авраам Линкольн олуш саго, короче, то же самое. Ша хӀинца рабаш цаьрга дӀахеца алахь, и ерриг юкъ хьала а гӀаьттина, миллион тӀемало хьала а гӀаьттина, тхан полностью гражданский тӀом бина, миллион стаг вуьйш, шен ден мел волуш, тӀехь со а вуьйш, короче, положение хир хуушехь цо, короче, рабство отменить йина цо. ТӀом бина цара отменить. А пайхамар ваьхьа ца ваьхьна, какой-то деревне дураков повоевать, чтобы рабство отменить. Цхьа юртий, цхьа жикиги меттигаш ма хилли, если цхьа юртий ма яций, духнах. То есть цаьрца просто в конфликт ваха ца лиъна, цунна рабство отменить е. Зато караванаш ограбить е, Меккахь летий, нормально, короче. Караван ограбить, цара кхин а вухе ду, чем ахь ты будешь говорить, рабство дика дац. Это раз. И второй аргумент. И рабство цо отменить. И уьш ма дац, в смысле, он не государство, которое заставляет людей отменить рабство, и они революцию совершают. Он может это просто проповедовать. Рабство дӀаяккха еза боху, и шуха просто не заставлять кого-то рабов отпускать, а говорить, что и рабство дӀаяккха еза вай. То есть, да, сан ницкъ бац шуьгара и дӀаяккха ала мегаш ма ду цо, но дӀаяккха еза шу ала деза шу. Кхетий? То есть он даже не идеологически не подводит под эту базу, не говоря уже о том, что он не решается на конфликт с обществом. А Авраам Линкольн решается на конфликт с обществом. Многие аболиционисты, короче, уж байна, короче, против рабства выступать начали. Их вешали, сжигали, расстреливали. Нах больше вот рабством дуьхьал были. То есть, а вот у вас какой-то пайхамару вайтан, а ему не хватает душка хотя бы сказать, короче, ну, и дика дац шуна, короче, вот, отменить делиша. Тесла, его бы тогда неправильно поняли бы, Айлам ша. Линкольн ша хилли рабовладелец, да, Тесла, чтобы не отменяли. Джордж Вашингтон рабовладелец. У него было 200 рабов. Вот, поэтому он был готов освободить. А рабовладелец, он всегда ищет ещё больше рабов. Да, финансово заинтересованный век, конечно же. Да. И Тесла, и рабыш бош хьо даимна веш хьо шун раз аьлла цара отказаться дича, а я болх бан ма беза, и чӀогӀа хала момент ма ю, и хьайна резко байса. Да, да. Со, например, а банда, мы живём в лесу, у нас большая банда, у нас жёны, мы живём ограблением чужих людей. То есть не хьакъ дуй, из хьакъ доккхуш, на большой дороге бандитство деш ду, то так тхуна ма дуй хала от этого отказаться де, болх бан безар ма дуй там. Понимаешь? И сан понимание. То есть, короче, о себе думать, да, короче, о какой-то сволочи думать, да, который эксплуатирует людей. А вот рабы швац, которые это, уж вообще термит те, вот то швац, короче. А царь худа деза. Маршал дуй, Тесла, рабство отменить я план хилча, ты должен с себя начинать. Цун шен ма хилла, неӀаре дӀахӀоттийна даже, неӀ хилла яц, цхьа шкура а ваьллина хилла, неӀ, аса неӀаре дӀахӀоттийна цхьаъ хилла, цун чу вогӀу, ара вогӀу контролировать веш, шен рабаш волуш ма йина, цун интерес хилла рабство отменить я. Там вообще никаких этих поползновений на отмену рабства у него там не было. От слова совсем. То есть, передовой для своего времени адам хила ма дезари, пайхамар, что он пришёл улучшить общество, а не сказать, что так, шу цхьа несправедливость лелош ду кхуза, и дальше давайте нормально вишуни, дальше печатать, то, что несправедливость. Так, шу давайте, ну, вообще, короче. Они и так будут это рабство дальше делать, аьлча, ца аьлча. То есть изменения я веан саг ца хуьлу-кх, изменения я веан саг ма ца хуьлу тогда. Ва освободить динчунна ахь, иштта динехь ахь, гергарчарна дӀаеллехь, кхин а гӀулехь хиг ма дара хьуна бохуш. Да, нисдина ахь, Дала хьекъал кхаьчча а, ца олу. Хьан долуш дац? Хьажа, цхьа язйина цхьа хӀума ма ду, хьо вечча, хьан ламаз хьан тӀеоьцуш дац, хьан, хӀу иза, Ӏамал тӀеоьцуш яц бохуш хилча, марханаш тӀеоьцуш дац хьан бохуш. Отменить дина муха хуьлу иза? Идеология ца хуьлу, цунна мел дукха религияш ю оха дуьнен чохь. Добро и зло различать деш, рабство вон хӀума ю бохуш. Вообще даже и не то, что даже есть религии, которым даже стыдно обсуждать, говорить, что рабство это нормально. Настолько До они двух десятков рабов было, бох. Да. Короче, довольно приличное количество рабов. То есть, ну, хотя бы он мог бы, кхечаьрга шен, ницкъ сайга рабаш дӀа ца баха, например, он и хӀума ца лелича, хотя бы шен дерш дӀа а кхаьчча, иштта. Со идеологически цу букъ тӀехь ву шуна, я рассчитываю, что в будущем рабство будет отменено, короче, мы все станем мусульманами, а цхьа речь чу тоьхча волуш бу, и, короче, хотя бы у сегодняшней его паствы была бы отмазка. Хотя непонятно, правда, и Божий человек, вот он ангелаш посылать бо, цхьанна хӀумах кхера везаш вац-кх, то есть он 3000 ангел дойту, он 2000 ангел дойту, короче, рабаш освободить, план тоже цхьа поддержка я ма еза цу Аллахо, не знаю, 10 тысяч ангел дайта еза цунна гӀо дан, рабаш освободить. А тут как будто он зависит от человеческих, политических вещей, и типа он должен это принимать во внимание. То есть Аллах почему-то здесь не проявляется совсем. Луна раскалывать докъо, а вот рабаш освободить так выршу, вдруг они там, не знаю, побьют тебя палками или вместе с Аллахом тебя куда-нибудь выкинут в пустыню. Тесла, какой вариант предположить? Абах бяхман Белосток. Тесла, ты новость пропустил. Гайтел? Бурак, ты тоже пропустил. What news? Show me. Морфеус, Санна, Нео, show me. Гуш юй? Юш, гуш. Шейх, сестра мусульманка спрашивает: «У меня такой вопрос. Я читала, что муж не должен оплачивать лечение жены. Она должна оплатить его из своего имущества. Но что делать, если иншалла, Ибрахим, гайтарчера. Хьажа, хьажа. Да. Нормально, лайфхак. Бурак хьуна гина? А, гина, ацу. Да, дӀахьожийта шу. Если у меня нет имущества, и я не работаю. Такой вопрос. Я читала, что муж не должен оплачивать лечение жены. Она должна оплатить его из своего имущества. Но что делать, если у меня нет имущества, и я не работаю? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Единогласное мнение учёных, какая бы богатая жена ни была, муж, какой бы бедный ни был, он должен обеспечивать свою жену. Питание, дом, одежда. Это мы в прошлых уроках разъясняли. Здесь вопрос идёт, должен ли муж обеспечивать, например, её лечение. Большинство учёных, четыре мазхаба говорят, нет, не должен. Не обязан муж обеспечивать, оплачивать лечение жены. Как имам Шафии говорит в своей книге «Умм», муж не должен обеспечивать, отдавать деньги за её лечение, за её хиджама. Это мнение большинства учёных четырёх мазхабов. Это лечение и лекарствами. Мы должны оплачивать лечение своей жены или нет? Как вы думаете? По шариату нет. По шариату мужчина не обязан оплачивать, по ханафитскому мазхабу тем более. Хатын бетмәгән. По ханафитскому мазхабу и по другим тоже, кстати, мазхабам, и шафииты, и ханбалиты, и маликиты, все четыре мазхаба считают, что мужчина не должен оплачивать лечение жены. С чем это связано? Это связано с тем, что если ты снял дом, ты убираешь чистоту. Но если у дома треснет фундамент или протечет крыша, то ты не должен чинить. Кто должен чинить? Тот, кто этот дом тебе сдал. Поэтому, если женщина заболеет, лечить ее должны ее родственники. По шариату. Аллах должен ее. Это шок для меня был, честно говоря, тоже. Для самого. Приятный шок. Но шок. Шучу, шучу, конечно. Дело в том, что это факт. Это факт. Цуми бух, Ибрахим, суна скорее всего, хууш дара иза, ас еш яра цунах лаьцна, бехк ма бац. Цигахь всё логично ду цигахь, хӀинца нохчий санна цхьа зуда яьлла Ӏаш хилча, будет логично, ты будешь её лечить, оплачивать её лечение. Но хьан йиъ зуда хилча, ахь верно вац уьш зарплата бина, лечение шина, цундела хьан дийр ответственность дӀайоккхуш ю, пусть сама за себя отвечает. Наложница шайн ден, шайн цӀерачара тоже лечить еш юй-те? А кто сказал, что наложницы вообще должны лечить? Ты можешь сразу замену найти ей. Жима хьалха ву алла, Воза мича хьош ю, цхьаьнгашка на колбасу йохуш ю, хӀун деш? ДӀаюхкур ю цхьаьна, пока более дешевле. И хьалха хилла йолу тема яц. Неча ин бала, цхьаьнгаш яц ца хойчу, короче, полностью. А цхьаьнгаш бала, жареную коню не смотрят. Дирхам холдин. Накачать дина ба, хьалхе, тӀехье, меллиг. Да, мерша. Не бито, не крашено, бохуш. И до насчёт рабства, Тесла араволли, и Мухьаммад вац цуьнан меттан Къурайшан юкъара иза а ца вохуьйтуш, АллахӀа цхьа нохчий вахийтинехьара, эцу хенахь цуьнан меттан даккха измененеш хилар яра те эцу рабствах. Иштта хаттар, мысль яра сан. Не знаю, попробовать дича хуур дара, к сожалению, гипотетический сценарий. Тесла, мы тут, Маршал, Тесла, мы поднимали вопрос вот этот, заметили, большинство учёных, меньшинство учёных, вот это как понимать? Большинство учёных решили, а меньшинство это кафиры или кто они? И почему вообще, если истина одна, большинство муха ду церан? 50 плюс один голос, видите? 50 процентов плюс один голос. Часто они говорят, большинство учёных решили или единогласным мнением решили, а меньшинство уьш муьлш бу вообще? ЛГБТ. И ещё, если истина одна, почему кто-то там воздерживается, почему кто-то против? И вообще это что за демократические выборы, там, голосование происходит или что там, как там? Мнение большинства, если играет значение, то надо всем в христианство перейти, там большинство. Там, по-моему, Писание сравнивается и смотрят мнение учёных. Тесла, ас бохург дара хьайна насчёт рабства. ХӀинца примерно вай халиф вац иза вахийтинехь, через сколько секунд отменили бы рабство, иштта вопрос дара сан. Цо цхьа къиза революци йоккхур яра цига. Надо, да, надо такой, как трагикомические истории путешествия во времени, я, халиф в главных ролях был, короче. Мы его посылаем в 7 век в Аравию отменить рабство. После этого весь мир исламский хир яра, да, яра Тесла, халиф ислама чу тоьхча. Да, такая идеология была бы это. Тесла, вуьшта хьехамаш беш дайна, пайхамаре лай дӀахьаьжча мел мела бу аьлла, хӀун аьлла дина бохуш, иштта дуьйцура цара. Ну, дӀахьеда аьлла ма аьлла, цо мела бу аьлла. Пуьчаш хилла уьш, Ӏийса. Лай дӀахьаьжча мел бу и бохуш. Царна яздина дац и? Ну, тӀулг бохуш, и санна из этой серии ду и, короче. Цо дӀахецна дӀавахана цхьа а лай цӀе вуьйцуш а хезий хьуна. Примерно Билал цо освободить вина Хадижа шена велла волу. И всю жизнь оцу маьждигехь молла кхойкхуш, дӀакхелхина, иза цхьана дам тӀехь дӀакхелхина вац цунна. Кхиберш, наложницаш даже цо освободить бина болу, цуьнан юххехь хилла всю жизнь веллахь валлалц. Цхьа дӀавахана лай вайза хьуна цо освободить вина иза. Суна цхьацца вевзаш дуьйцуш хезар ду. Со хӀун ала аьлча, хӀинца и рабство представить деш дац, ши веками хьаеана йолу рабство, например, латта лелош ша уьш хилар бу рабаш. Уьш рас аьлла дӀахьеза беза, дӀахьеза бац, уьш дӀахьаьжча, и латта лело и рабаш ца хуьлу. И рабаш дуьне мел ду дӀасабевлла, шайна яа хӀума хир яц царна. Вукхарна цхьа муха ду, цхьа палхар бац цунах Тесла вообще, резко бац дӀахьаьжча. Резко дӀахьаьжча палхар. Зависит от того, и ситуация, хьажа. Но хьажа, например, и раб вац, если ты не хочешь его как, не знаю, раба, ты можешь как бы суна а ты болх бе, ас хьуна какой-то зарплата лур ду, и вот так дальше будешь. А так ты свободный, ала иш ма ю. Да, да, чарах со Тесла, хӀун. Жильё ло, хьай, хьан го, хьай, оккху зарплата дон, хьайн луъург дагадо, хьай зарплата, всё. Тесла, тӀаккха и раб вац, а, цуьнан дуьхьал ас хьуна ахча лур ду, хӀинца дуьйна дуьхьал добровольно хьайн лахь болх бе, хьайн лахь дӀагӀо ала. И кханенан ойла а ца еш, цо дукха болчара дӀадоьлху шаьш аьлла. И выбор йийр ма ю, уьш дӀабахча уже кхидӀа бац. Всё равно цара свобода. А вообще, хӀун дӀавахча, хьавахча, короче, свободный саг ма ву, ша, он сам выбирает себе судьбу. Шен лаьа, хьо вообще, короче, цунах раб ван хӀун гӀерташ ву вообще? Иза вац иштта, да, Аллахьо кхоьллина. Не, эцна за счёт рабства экономика ду вай хила хир ма ю церан, кхетий? Я, мала, за счёт рабства, продажи рабов, не за счёт цара цхьа хӀума деш цигахь, короче, скорее всего. Деш болу дӀаюьйш йолу хӀума цара лелош хилар яц? Я, мала бай. Только дийца ма дийца, что весь юг Америки, четыре или пять штатов, конфедераты, их экономика полностью зависела от рабов. То есть и хлопковый плантацеш, и хлопок хьа а гулош цара миллионами Европы по всему миру, и хлопковый, и кӀади дац, и чудес, все эти мануфактуры английские, они работали, вся их экономика на этом зиждилась, короче, всё равно дӀа ма даьккхина цара. Хьо хьан экономика ю бохуш. ХӀинца хьо представить, хьо цхьамма вацош ву, и хьо дӀахеца цхьа и мнение цхьа гул, кто-то говорит: «А, не, Иса, он же дурак, он пропадёт, короче, вот, пусть дальше рабом остаётся», бохуш. Хьуна и ты же с этим не согласишься? Почему другие должны соглашаться? А у себя ставить хӀунда ца вахьа на это место? Ну, со эц хенахь хила ма вези, со эцунах кхета байсам, эц хенахь, эц хенахь царна. Америка кӀадин имамаш кхеташ. Что у тебя, что у хозяина одно и то же время. Ю хьо раб валахь, хьо просто так, короче, редко, наверное, что ты родился рабом. Скорее всего, тебя где-то захватили. То есть родственникаш бу, бераш ду, ну, зуда хила мега, ещё кто-то. То есть тебя хьо харцо йина хьавалийна ма вуй хьо. То есть, да, просто дӀавахчарна вуш ма ву хьан хилчиги. Иштта делахь дара суна. Суна иштта, ши поколение, поколение иштта Ӏийна бу моьттуш вара. КӀентий, маршалла ду шу. Эца хьалкхех лаьцна ала суна, интересная тема ю, цхьа, ну, ас цхьа представлять ца доккху хӀинца. ХӀа, вай Дела ву, ацера Аллах ву, ацера Бог ву. Ну, как это, верий царний связаны муха хила дезаш ду, там, рабство бохуш дерг, там, и хӀумаш дац иза. Как это Всевышний может создать там рабы, там, хӀуйш, зударий, там, хьалаца мегаш, там, хӀун вера ду иза? Какая это вера может быть, что позволяет рабство? Не может быть такой веры, тем более Делера, который создал всё, всё и всё кругом, ша долу хӀума кхоьллина волу, Аллах валахь, Бог валахь, Дела валахь. Не может быть такое, чтобы он создавал рабство. И ца тийша со, цунах дац, цхьанний а, цхьа, тем более верующий стаг вуй, цунна догӀу аьлла а ца хета суна иза дац. Цхьа нах шаьш дан а деш, шаьш придумывать а деш, хӀара мегар ду, хӀара мегар дац, хӀара мегар ду, хӀара мегар дац. ХӀунда дац и тӀаккха? Нохчий хӀунда дац? И Ӏедал хӀунда дац нохчий? Дац, лайш лело, а? Дан ма дац церий. Хилла а ма дац церий. А? ХӀинца коммунисташ болчу хенахь цхьа бичаш бац бора вай, и бичаш бац волчу хенахь цаьрца адамаллица тӀехь чекх а довлар-кх вай. Царна и рицкъа а латтадора вай, цӀа боьлхучу хенахь шайн паргӀат маьрша бара уьш, ахча а лора царна, цхьа а проблема а яцара, но вай Делах тешаш ду, вай, вайниг Дела ву, вай Дело вайна ма ца елла и дац, и рабство а ца елла вайна, и тӀаккха и хӀун ю иза, и зударий дац, наложницаш бина царах, и движение, тӀаккха и хӀун вера хила деза теша и дац, а? И рабство позволять деш, и наложницаш бохуш дерг дац, и хӀума, и чу за вера может быть дац, Делера муха хир ду иштта долу хӀума? ТӀаккха и вайниг хӀетте-ветте эца мировой общество хьалха даьккхича, и вай, вайгахь йолу и демократи, и вай маршо бохуш дерг, и вай лелош долу Ӏедал тахана хаза а долуш, цӀена а долуш ца хуьлу иза. Массарна хьалха цӀена ма ду иза, хаза ма ду. Ца кхета со цунна шо. Дац, хьан муха тешар бу, Делах тешаш хилча, дац, Аллахах тешаш хилча, хешо та рабство бохуш долу хӀума хьан оьшу, Аллахан оьшу иза? Хьан оьшу ду, и наложницаш хьан оьшу бу уьш? Уьш хьан оьшу бу? Америкехь балахь, кхечанхьа балахь, рабство бохуш дерг, и хӀун Делера хуьлийла ду иза? Да не может быть такое, дац. Со-м ца теша иза хӀума. Иштта ала лаьара суна. Ӏийса, из поколения в поколение рабыш хилча, нормально ду бахьа. Вот тебя примерно насильно угнали в рабство. Хьо цхьана хенахь маьрша ваьхна стаг ву хьо. Хьан цигахь доьзал кхуьу. Оцу хьайн доьзалца цхьа а общение яц хьан. Хьо цхьана хенахь свободный хилар, хьайн къоман культура, хӀума а хьайн доьзална передать ца йо. Церан юха доьзалш ца хуьлу, цара свободех лаьцна хӀума ца дуьйцу шайн доьзалшка. Уьш масийтта поколение хийцабелча, оцу маршонна мечтать деш Ӏийна нах ма бу уьш. Ты у них отбираешь вот это вот желание быть свободными. Любой мусульманин должен поставить себя на место раба, а потом заявлять: «Я верю в Аллаха, и Коран — это истина». Так будет честно. Просто простой пример ю хьуна. Поставь себя, хӀинца тахана зуда, доьзал болуш стаг ву хьо. Вот пришли и угнали тебя в рабство. Ахь хьайн доьзале дуьйцур ма ду, цхьана хенахь маьрша а долуш, ваьш махкахь а долуш, Ӏаш дара вай бохуш. ХӀан, тӀаккха хьан дуьнен чуьра дӀаваха хан тӀекхечи, и маьршо ца кхечи-кх при твоей жизни. Потом у твоих детей появятся дети, которым будут рассказывать уже твои дети о том, что ты им рассказывал. Тхан дас иштта дуьйцура, вай цхьана хенахь маьрша дара бохуш. И вот так из поколения в поколение шен къоман хилла хӀума передавать ма до. И они всегда будут желать туй быть свободными. Шайн махкахь баха. Нормально хӀума ду ца баха, ас боху ду, из поколения в поколение Ӏаш хилча уже свобода боху хӀун ду дицделла. Кхин цхьа агӀо йоцуш, рассал дӀахьаьжча мацар дийр бохуш, иштта хьал хилийта ял бара ас кхин. Дика хӀума ду аса ма ца баха. Ас долу жимош, и хаза ма хезча ойла йина цунна, нормально хӀума суна ма ца хета. Дицлур долуш дац хьо дукхах. Понимаешь, диц ахь муха лу, ты же знаешь, в каких условиях содержались эти рабы. И свобода, им каждую ночь снилась эта свобода, понимаешь? Быть свободными, жить свободно на своей земле, никому не прислушиваться, цхьана тӀечӀагӀъеш воцуш, цхьаммо шад етташ йоцуш. Шайн доьзал маьрша ловзуш лелаш болуш. Церан мечта ма хилла. Со вообще кхийдаш вац рабство, и вахтар унижение латтар, и цхьа малейшее даже оправдание, цхьа аргумент лоьхуш верг вуй, со вообще кхийдаш вац цигахь. Вообще непонятный ду иза, да, цхьа до, цхьа самый чӀогӀа, а? Церан богу. Ас боху ду, хьан пачхьалкх ю, например, бац. Веками хьайн рабыш бош, хьо хьалар бош хьан веана, раз а закон даьккхина, уьш дӀахӀоьттича, и пачхьалкх даже йоха опасно хӀума ду. ХӀокху дин дӀахӀуттуш йолу хан йолуш хьан ма веза. Лаа ца лаа дӀахеца аьлла, егги система юхар йолуш цхьа хьан а цигахь цхьа. Да, да, Ӏийса, ахь дуьйцу кхета хьуна и фактор, тахана дуьнен чохь цхьацца йолу меттехь хир ю хьуна, и факторш хир ю хьуна уьш. Но не настолько. Есть другое, да, но верий царний, да, тешар дуй, Делах тешар бохуш долу хӀумий царний связать, и муха дийр ду, и рабство бохуш долу хӀума дац иза. Оццул Аллах валахь, Дела валахь, Бог валахь, дац, оццул святой, святой хӀумаш ду уьш а, дац, которые всё это создали, настолько, дац, хила дезаш ду иза цара, чтоб от них произошло, цара аьллера, Богу аьллера, Аллаху аьллера бохуш, дац, и хӀумаш муха дуьйцур ду? А вуьштара дуьнен чохь долу хӀумаш, это экономический дерг, кхидерг а дац, это человечность, адамал ма ю иза, дац. А тӀаккха догӀу святой дуй, хӀума дуй, иза цу юккъе плести муха дийр ду, рабство бохуш долу хӀума дац иза. И цхьанне а агӀо догӀуш ма дац, и оццул Ӏилма доцуш бу хӀара нах, оццул ца хууш бу хӀорш, ша дика хаа хууш бац уьш, эца профессорш ма хаьа уьш, эца академикаш ма хаьа иза, эца кхечарна ма хаьа, а тӀаккха догӀу святой бу бохуш волу папа римскийна хӀунда ца хаьа? Ӏийса, папа римскийна кхеттера, Ӏийса кхетта ца кхетта, Россия яц, нохчийн пачхьалкх юкъара дӀаяьлча, Россия юхур ю боху цара. Лишь захотят быть свободными. А свободных хилча тӀаккха Россия ИбрахӀим, хезий хьуна? Хезаш вуй, ИбрахӀим? Ма ю боху, боху, Россия юкъара нохчий дӀабовла тӀаккха, юхуш ю, россиянаш бохуш дерг дац? Имперш дуьйцург дуй, и дукха дуьйцург. Нохчий дӀабовла юкъара тӀаккха вай юхур ма ю Россия бохуш. Цунна ойла ца йира. Бакъдерг дийцича цунна ойла. Да, да, действительно, да. ИбрахӀим, хьо хезаш вуй? Хезаш ву, хезаш. ИбрахӀим, хӀинца Ӏийсага хаттар дара, бусулба нах бу боху цо цӀахь хӀинца. И видео яйтинера ас хьуна, келмиг. ХӀинца цӀахь ду хӀара хӀума. ХӀинца хӀокху хӀуманна хӀун эр дара цо? И хӀотто йиш ю? Но Ӏийсага ца гӀаьтта аша. Зуда яц, зудчунах лаьцна ца гӀаьтта аша. ХӀара хӀинца керланиг. Муха ву, диъ мазхӀабехь. И хатта ма ца гӀаьтта аша, цуьнан похӀма ду бохуш, ма вара шу. Ибрахим, хатта ца гӀаьтта аша, гӀаттийша цуьнга. И оцунна цӀа хьовсийта вай, тӀаккха и ший хаттар ду-кх цуьнан, как раз цӀа долу ду-кх. ХӀара муха хета хьуна, бусулба наха лело йиш йолуш хӀума ду хӀара или дац, Ӏийса? Суна гуш хӀума дац оцу чохь. Тебя блокирует твое начальство, что ты не видел. ДӀа ма вола, Ӏийса. О, паргӀато ю цӀа, къам ден яц, хӀумаш дуьйцу. Ассаламу Ӏалайкум, дика дойла, юьртахой, махкахой. Со Суржолара вахархо ву, Мустиев Турпалайла. Цветочный переулок 1 Ӏаш ву, вагон чохь Ӏаш ву. ХӀокху хӀинца волуш волчу юьртдас Алихана. Оцу вагон чу хаийна дуй, харцонца кеч кечдина. Со тахана цӀенош ца деш, хӀара бежана ма кхобуш хене вала гӀерташ вара со. ХӀинца хӀорш хӀокхо дӀа а даьхна чу доьхкина. Шуна ма-гарра, хӀокху чохь латтош ду, шолгӀа сутка ю. Ша хӀун хӀиттаренна чу доьхкина ду бах цо уьш. И стенна ю те хӀуьттаре, хӀунда ю те, хӀун даьллера те, хӀун динера те аса. Эцу новкъа девлла аьлла бахьана а хӀоттийна, хӀуьттаренна чу доьхкина ша уьш бохуш. Соьга коьрта тӀера 500 туьма лоьхуш ву, илахь арадовлуьйтур ду ша бохуш. Юьртан къеди аьлча, юьртан къеди а вац, участковый аьлча, участковый а вац. Юьртда-м хьалха тхан воцуш вара. Аса дан хӀун дан деза? Со мича вала веза? Хьаьнга ала деза ас? Шайн аьтто балахь, шайн ницкъ кхаьчча, дӀаяхьийтахьара аша. Иштта харцо ю суна хӀокху Алихан тӀехь лелош. ХӀинца хӀара даьхни шолгӀа сутка ю-кх, тховса. Ша хӀуьттаренна доьхкина ду бах цо, иштта стенна хӀуьттаре гӀерташ ву те? И хаа ма лаьара суна. Ша аса дакъа оьцуш хилча, ша совнах даккхийтина долу 50 ца тоьара те оцу Алиханна? Аьтто болуш валахьара, бежана кхобуш мила Ӏийр вара? Хьан кхобур дара бежана, аьтто болуш валахьара? ХӀара видео дӀаса а яхьийтахьара, Дела реза хила массарна а. ХӀара хӀун ду? Жуьгташна фейк ю, ас всё позволено. Да, да. Жуьгташ дина ду хьуна иза. Уьш бу шуна дегга лелаш беш бац. Бу и бежнаш специально я хӀума ца луш, я азделла тӀехьало ца хилийта. КӀентий, ма дийцара аша иза барен, иштта оцу юккъера, контекст юккъера вырезать деш, использовать йо и фразанаш, ма дийцийша уьш? Не, вырезать еш, собар де, не, бежнаш чу доьхкина, мила ву юьртда ву бохуш. Имби, кто он такой, что Не, не, я имею в виду, хуьлу церан бехк бу бохуш, дац и хӀумаш, даже забарен ма дийцийша уьш. Можно вырезать и использовать против вас же. И хӀума дац, админ тӀехь. Ӏийсас дуьйцург ма ду шуьга. И, нийса вай, и, паргӀат ву, да, бежнаш тӀехь, ирел вац вай, адамаш тӀехь, хӀун дийр ду хьуна. Бетташ лахь, бетта араболуьйтур бу бохуш. И бу, вообще къаьда ма ду, хӀун ду? И хӀун ду, Ӏийса? ХӀинца вай Заложник. Дайнаш заложник дукха лоьхуш дуй? Заложник. Эскинц, яцинц. Мила ву иза? Кадыров, помоги, бохуш. Кхана иза ма хье, ма де цӀемаш. Или шиш тӀе хаавир ву кхана. Не, дайнаш заложник ду, по 5000 вадира, арадолуьйтур ду, чу да. Да, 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 да. ХӀун динчун дӀакъевлина ду цо уьш? И видео яккхина, и на видео нахала йоккхучул доӀа дича, юхадерзор дац уьш дуй, Аллахе, муха, как это работает? Но Ӏийсан дика хуур ду иза положение, хӀун дан деза, кхунна хуур ду, кхуьнга хатта деза. Обычно вочун и положение ваьттина шайна цхьа. Хаттар адрес сразу пурба. Адрес не йоккхуш, ну, Ӏийса, ну, хьажа веза. Бунтарчарна динарг дийр ду, кхин цунна деш дерг дац, ца гира шуна до бунтарчарна латта, дӀа а лаьцна латташ, бежнаш дӀалахка меттиг бац. Цхьа митинг ца хӀоттийра цара, обращение йинера цара. Хьа а баьхкина, хӀун дира цара царна? А, хьан кӀант цхьана меттехь хиллера хьуна тохара цу хенахь, хӀинца диц ца делла хьуна, хӀинца шаьш верий-важий бохуш. Цигахь вистхуьлуш йолу баккхий нах кхера а бина, етта а йиттина, извинение шен дӀадирзира-кх иза. Лаьтташна дӀалаьцна ма дуй. Иштта хӀара дӀадерза ду, извинение, кхана извинение ехар ю. Юха дӀаваха, Ӏийса, юха дӀаваха. Бехк ма биллиш, къамел юкъ вартан. Я пропустил просто. ХӀун дара цигахь гайтинарг, хӀун извинениш? Хьан юьйхуш? ХӀума дац вара, кӀадда хаьдда жим. Хьо хуьлу метте, хуьлуш раз со кӀур бу. Хьан гайташ, хьан гайта волича, кӀур беш ву, потом хьан гучу волий, там, собар делаш волий. Хуьйри, почему калибры волий, волуш? Лехуг, са болх некъ цац, дагӀулкхаш ниц ма локха, хьо сан пенсия ма вац, хьо кху чо бесконечно. Со вац, хьо метте Ӏоьца къамел деш, шайн болх беш ма вуй со. Хьуна хезаш ма хуьлий со, ас болх беш волуш, подхожу к телефону, отрываться деш. Юха сайн болх беш волуш ма хуьлий. Ас гайта ца боху, юха просто в двух словах хӀун дина алий шуца, нах хӀун хилла цигахь. Бейнаш ши даьхкина по 5000 ла арадолуьйтур ду. Ӏийса, юха арихкхи. Мил, жинаш чу даьхкина? Бейнаш, бейнаш. Дыня? Бейнаш. Да, дыня. Арбузы. Бежнаш бахари аш. Наушникаш вуьйш ца хеза суна. Питер со ца хезаш, хулаш хулес. Главное, в уши гвоздь не вставляй. Леха, кто это? Долгена ца волуш, сон бокъала ца хезар. Разгерметизация хилира наушникаш. Да, бежни ду чу даьхкина, да. Чу даьхкина, некъа дойла. YouTube чу хьажа меги цуьнга цхьана а вара. Цигахь кхин хьажа хӀума дац, чу даьхкина бежни ду. Хуьттаренна даьхкина бу. Хуьттаренна даьхкина. Хуьттаренна чу даьхкина. Второй день, говорит, арса долуш лаьтташ ду. И бежни цхьаммо дац лелош ду, уьш Ӏалашдеш дац, иза арахе дуьйдур лелаш ду и бежни. Даже меттиг бац, бо койна да арах, иштта урамаш тӀе лелаш ду уьш иштта. Цундела чу даьхкина хир ду. Дуьххьара даьхкина хир дац. А, да, мича ван? Бежнаш, бежнаш даже меттиг сенга ван тӀаккха? Космосе. Лехо, и меттиг баца бежан ша дӀахеца мегар дац сан намус. Участок шин дӀайоьхна бежнах. Собар де, да, и мегар дуй, дац и боху, мича гӀан бежнаш дажеш хилла, до этого хилла меттигаш сенга гӀан. Под участки продай, нохчи размножаться деш бу, как кролики, Аллах ризкъ хьалур ду бохуш. Вуьшта полячина, цхьацца холдингаш йолу, поляш чулаьцна. короче, баш бажа меттиг бац. Баш бакъ бац, цара 200 миллиардов, миллиард волу Индия. Нормально лелийча ма ду, шайн луъучу къош детта, туу дайта. Оццул дукха бу овш ду, размножаться даш, вай чул три-четыре раза. Вайн 200 миллиардов бац, 2 миллиарда бу. 2 миллиарда. Больше, чем Китай. Зорг иш адолит мегар дац ва. Юха 5000 делча адолит мегаш ду. Суна по 5000 хьо тюрьма чуьра уьш арадовлитан луш ду моьттуш хӀора Ӏедалан штраф меттан. По 5000 лаьа, тӀаккха арадовлит. Суна уьш гулдина цхьана клетки чу доьхкан моьттара, хозяевашна дӀа а ца луш, по 5000 хьан доьгӀу моьттара. Юртдас и хӀума лелош хилча, мел чӀогӀа дахар ду вай цӀахь, дуй? И баккха, и дара сан хаттар. Нийса дац, Мурад? Ситуацияш разные хуьлу, например, вай лулахь яра дара цхьана зудчун бежнаш. Уьш дӀалохкучу хенахь цо ков хьа а доьллий, кех дӀа а лохкий, ков дӀа а чӀогӀа чу йодара иза, вуьш юрт мел ю дуьйладелла а лелий, юхане хьа а догӀуьйту кевне, асфальтехь дийшина Ӏаш хилар уьш. Машенаш дийшина Ӏаш долу байнаш юккъе йолу аккуратно дехьа а йолуш дӀалелаеш хилар уьш. Участковыйс аьлчи, юртдас, наха аьлчи, Ӏам аьлчи, иза байнашций бала а бацара, цуьнан дӀадаха аьлча, дӀа а ца дахара цо уьш. Я хотя бы цӀа дахкий, цӀа даьхкича чу дита уьш аьлча, чу а ца дитара цо уьш, и ков хьа а доьллий. Цхьа нах разные хуьлу, шайн луъу-луъург лелош. Может, цигахь иштта цхьа ситуация. Не, не, нах, хьажа, вай хьалха Советский Союз йолуш хенахь, цу меттехь массо а улицехь шиъ-кхоъ баж хуьлура-кх. ДӀалахка меттиг тоьуш яра цигахь. Хьуна цхьа препятствовать деш дацара. Чохь нехан цхьаъ-шиъ бежана хуьлура-кх. Этим и кормились, получается. Почему сейчас это убрали? А хьан эцна маьждиг чу цхьа цига цхьа цех йиллинехь, цига балха гӀур варий и саг? ГӀур вара. Леха, цхьа болх хилча. Леха, дрожа йолуш ю, байна ша дӀалохкуш ду, кхетий хьо, кхо ца лохкар, зудчо ца лохкар, цо кевнал ара а догӀий, до шайн мусарш уьш дуьйладелла лелолий. Шен ара а догӀий, юханехь шен ков дӀа а чӀогӀа чу а йоьдий, дӀайуьйш яра, кхетий хьо, цуьнан бала бацара уьш мича дахчий, хьенан керта дахчий, дӀалахка меттиг ю, ахьа дуьйцу советский. Ну, суна гуш йолу положение, кхин машенаш алсам ю, адам алсам ду. Выход, не, не, ахьа юьйцуш ерг это в виде исключения ю, суна цӀахь гуш дерг мегга лаьтташ дӀалаьцна ду. Хьалаьцна, да. Откидываю, юххернаш буй, цара дӀалаьцна ду. ДӀо Бумтехь хилларг дарий, Бамутехь хилларг дуй. Царна оккхал йитан квадратов, йитан квадратных метров, метрах считать деш, шу хӀара квадратных метров. Когда нужно там квадратных километрах посчитать, они в метрах считают, хьан оккхал меттиг йитан, хьан пхи бежан ю, хьан хила еза, цхьа бежан бен хила езаш яц бохуш. Нах, некоторые баккхий нах цигахь там люди, у них жить не на что получается. Или ты должен заплатить кучу денег, тебе сделать какую-то пенсию. Он хууш ма ду и цӀахь берг. Я инвалидность должен тебе нарисовать, ты должен за 3 года вперёд заплатить деньги. Иштта дац цу цӀахь дерг? Дац аьлла соьга цхьаммо. ХӀотта метте йижна Ӏуьллуш, это в виде исключения ю. А дуьйцург в виде исключения ю. Дуьйцуш дерг байнаш ду, может, этот мужик тоже так же тех ара до, накъа дийшина Ӏаш, уже кӀордийна хилар ду, может, юртдайна. Штраф тоьхна хӀума дича, тӀаккха муха Ӏатий варий те аьлла цхьа предпринять еш. Да, ой, да, ой, цу юртдас, хорошо, да, хьайн бежнаш яра болх боху, метте балха дӀахӀоттале, болх ло цундела. Эльбурат, ахьа дуьйцург правдоподобный ду. Иштта хӀума а хуьлу, хӀунда аьлча вай наха. Я же говорю, в виде исключения можно. Да, да, шай гӀуллакх иштта шай хӀума дуьйцучу хенахь, наха чӀогӀа цхьа исбаьхьалле ма дуьйций, юха дӀа кего даьккхича, лар тӀехь а ца хуьлу обычно хӀума дац. Хийла нисло-кх вайна уьш шен гӀуллакх иштта хилла шена, вуьшта хилла шена, ва бохуш. Цхьа хӀума а дуьйцу, къа бала бо, юха дӀа талла даьлча, хӀара бехке а волуш, нисделла хӀумаш ду дукха. Делахь оцу цӀа лаьтташ долу хьал дац, цу хьолехь иштта обращение, и вахар вара аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча шен бехк буй, балахь и буй ца хаал Ӏовдал стаг волчух тера дац и. Шега жоп доьгӀур дуй ца хууш вац и кегийча, и гучудаьлча, хӀунда аьлча обращение не значит, цхьа внимание йийр ю цунна в любом случае. Оццу цхьа обращение еш хилча, действительно, цхьа харцонаш лелош йий, ша дерг вайна чӀогӀа дика хууш ма дуй цу цӀа доллург. Рамзан Ахматович. Просто так цо и йийр ю аьлла ца хета суна. Бехк ма билла, Мурад. Рамзан Ахматович хӀоранна а кертахь уьш етта хила беза ма аьллера. И Путине цӀе йоккхучу хенахь Владимир Владимирович олий ахь, Зорга? ХӀан, ца олу, Путин олу. Ну, аьлла дезар-м догӀу. А, и ца чӀогӀа аьлла дела, бажас Рамзан Ахматович ву аьлла. Шуна ца веза аьлла, шуна луьлу аьлла. Вообще атта хир ду хьуна доцца луьлу аьлла. Да бунтарчарна динарг ган ма гирий вайна. Цигахь ма яц, цига некъ генахь бу цигахь. Дигонда долу дег латташ хьалаьцна чу дерзийна шайн, цуьнан окружение шайн чу дерзийна латтанаш. Нах бежа дӀалала, шайн бежанаш дӀалала меттиг бац. Но пускай лелаш ву-кх и саг, пхи-ялх бежан лела, 10 бежан лелайта цуьнга. Шуьра хи ду-кх, меттехь туькан чу ваханчийн гиний хьуна цӀахь туькан чохь, 9 месяцев срок хранения бохуш, тетрапакет чохь шуьра гиний шуна? Как может быть 9 месяцев срок хранения у молока? 9 год долуш ю, 6 месяцев долуш ю, до 2 недели срок годности йолуш молоко яц цигахь. Цхьанна туькан чохь, гӀала чохь суна ца гиний. А хӀун шуьра ю, получается? 9 месяцев срок годности. Хьо цӀахь хилаза дукха хан йолуш тера, ну? Со 2-3 года назад хилла со тезет. Суна-м ца гина шуьра год срок хранения йолуш. Там не написано, что это молоко. Это молочный какой-то продукт, соевое молоко. Срок месяца нормального молока 2 недели, массо меттехь. Хьайн ца вога ма дийца. Ты тут наговариваешь, сидишь. Где ты молоко видел? Он где ты молоко видел, цӀахь? Боху ас хьоьга хӀинца. Со эца а эца, муьлш ву-кх и хӀора денна. Да вала, хьо болтать ца деш, хьо молоко яц хьуна, значит. Напиши тогда, что это не молоко, напиши тогда продукт какой-то, али. Молоко, али, хӀунда яздина чу тӀехь? А молоко ю цигахь цхьана юхкуш? Яц. ТӀо буй хьуна цигахь настоящий бухкуш? Бац. Болтать деш, хьо вон кхуза болтать деш. Ас молуш ю иза. ХӀун ю ахь молуш ерг? Порошковый ю-кх, молоко ю аьлла язъяйна. Молоко ма язъе цу тӀе тӀаккха. Молуш вуй со. Гуш ду-кх тӀаккха, цул тӀаьхьа со 35 лет окху меттехь фронт соскочил, дӀавуьйш. Ас гайта йохьан, цхьа шо срок хранения йоцу. Кубанская бурёнка, молоко 3,5%. Болтать деш ву-кх и кӀант саг. 1 год срок хранения. Сиди тут. 9 месяцев гина цунна тӀехь яздина. Муха хуьлу оно, получается? Сурт дӀадайта йохьан? Ма дайта суна сурт, са дай, со вистхилтиш, шу дуьхьа дӀайуьйш. Домашний тӀо 700 рублей. Болтун хьо ву, со болтать деш ма бан хьо. Хьо ву кхузахь болтун. Хьо мича ю хьуна туькнаш чохь, шура мича ю хьуна, е? Настоящий шура яла одно было бы. Поставь рядом молоко, вот, те, чтоб было настоящее, настоящая сметана, чтоб была. Вы народ кормите, хуй пальмовое масло, тӀе еш йолу хӀуманаш царна кормите там. Цига даьтта, я хӀума яц, эш хӀума буьтуш бу ас, нормальный даьтта. Ну, там по ценам получается, ты не то, что там маргарин, что он цига юхкуш, пальмовое масло, тӀе, и масло олу язъяйна. Шун дуьйцу кхузахь. А чтоб пенсию тебе там сделали, тебе надо заплатить за 2-3 года вперёд, деньги заплатить надо. Ма дийцахь цунна, эш буьтуш, ма лелийша кхуза. Хьан чу йогӀу кхузахь, цӀа дерг дика ду. В магазинах, вот у вас это получается, в магазинах у людей получается долговые тетради у вас ещё в магазинах. Кадыров сидит и говорит, а, каждый районе, что районный администраци дӀакъовла езаш шу, и долговой тетрадь марханаш дастал тӀекхаччалц марханаш лаций дӀадаха деза тетрадь бохуш. Сказка ма йийцийша кхуза хьан чу йогӀуш. Лёха, может быть, там, имел в виду, иштта домашний тӀо а хуьлу, домашний шура а хуьлу боху. Им дацара те цуьнан? И боху дарий те цуьнан? Цхьа общий. Аза цхьанара хьан яхьаш, догӀу беркат керта газелаш чу хьа а кхоьхьуш, ярта догӀу юхкуш. Настоящий нехча тӀо, шура а цигахь хуьлура цара яхьа юхкуш. Там газель, штук шесть-семь газелей стояло там. По утрам хьа йогӀий. Уьш шина чу йохкийча ма яц цара цига. Вот, вот, вот. Скорее всего, и хир дона. Ну, а общество, для общества, общественное питание, да, туькнаш ю, туькнаш чу хьайга, да, вайн хаьа, хӀу ю, Домашний нехча хуьлура цигахь. Они их всех выгнали оттуда, завезли бурёнки эти, да, краснодарские бурёнки, мурёнки там. А со метте, аш бичу боху, там 9 месяцев срок годности. Какое это молоко, ма яц иза? Ас газели юхкуш берш, акха лаьхкан мел вега догӀу са Ставрополе, кхечу нахе, жа тӀехь болчара, ша перерабатывать хьаяккхий, юлийнера нехча, ведраш чохь нехча хуьлура, тӀо хуьлура, шура хуьлура. Оцу бехк керта догӀу, пхи-ялх машен, ялх-ворхӀ даже машен газель дӀа а хӀуттий юхкуш хуьлура цара иза. Цены были нормальные. Акхар цигара лаьхкана уьш. Лоьху, хӀинца хӀокхар бу, суьйли бац уьш, шайн бежнаш ю церан, они чё делают? Короче, дац, нехчий йоккху цара, шайн даьтти, тӀо, кӀалд йоккхий. Кизляре дӀахьокху цара уьш, дац, или Хаси-Юрт хьо шаьш бах. Иштта, тӀаккха нохчий ма бай, тӀаккха нохчийчу хӀунда ца хьо, и уже дӀадаьлла дика хан ю бахара цара. Ну, аса Кизляре, Хаси-Юрте циге дӀакхоьхьу бахара цара, шаьш хӀокхахь болчара бах, шаьш циге дӀакхоьхьу. Цигахь сразу рынкехь оптом дӀаоьцу шайгара бохуш бара кхуьш. Оьцур ю де, цара на месте юхкуш, дешевле ма юхкура цара, газель тӀехь а бохуй, и дешевле продавали. И туькнара юхкуш йолу шура ю, шарахь лаьтташ йолу. Лоьху. Иза мустелча, цунах еццу шура яккхий, мале хьовсал шу тӀаккха. И цӀена шура ю боху. Вуй иза. Цунах кӀалд яккха хьажа, цунах мел кӀалд йолу хьажа. ТӀаккха хуур ду шуна, молуш. Да не, пластмасса ма ю. Пластмасса ма хуьлу, получается. Цунах цхьа пластмасса ма хуьлу цунах. Къаьхьал бага ца Ӏотталуш, там вообще непотребный продукт, я кӀалда ца йолу цунах. Он растворяется полностью. Бежни, масала, даже меттиг яций, арахеца ма ца оьшу уьш, даже меттиг яцахь дуьйна, я ца кхобуш. Уьш арахоьций, нехан керташ кхолла, нехан, да, уьйтӀахь долу дитташ, нехан уьйтӀинаш хӀаллак еш лела и бежни урамаш долу. Уьш дуьйна даже деза, бежан арахеца меттиг бац бохуш, уьш дӀаьшта урам тӀе арахеца дуьтийла яц, бакъо яц царна де. Шен бежан хьуна дан деза, деза, даже Понтифик, а сумца боху, мегаш, не, бажо деза, хьажа еза, но меттиг беза, цу нахана меттиг беза. Да, цари, так, дана, и шура, Хьо кхеташ ву, Понтифик? Ваха сан. Связь дика яц кхузахь. Форум чу болу хьовса. Срок хранения мел ю? Один год ю шун. Ас чу кхуьйсуш. Иза, я хьакхуьйсуш, хӀун ю ца хууш, хӀун ю шуьга? Мала ца ло ас, молуш яц. Я кефир ца мол, я шура ца мол. Кефир ца елира цо. Понтифик, а бохург нийса ду, цхьана хенахь массара а бежнаш кхобура, тӀаккха баж бо, я баж Ӏохо, вай ши цхьа биргалъяьккхина меттиг хилар, цигахь дажа дора бежнаш. Юха хьан цӀа догӀура, юьртахула эвла-юкъал дуьйладелла лелаш бежнаш хуьлуш дацара практически, ши цӀа догӀуш арадолуш вай. ХӀинца и дӀа а лаьллина, хьайн цхьа етт эцна, хьо ара а ваьлла лелар вац, и цхьана хьуьнан чу луллур бац. Я Ӏуьллисте баьккхина дӀа а хоьцур бац, хӀунда аьлча тӀаьхьа ваьлла дин дан дойуш лелар ма вац, и саг хӀора шен балхана юкъахь ву. Аша а ма боху, дӀахоьцу. Эцу кетӀа дӀа ара а боккхий, дӀабохуьйту, дӀа эцу некъа йистера буц юуш, иштта цхьа нехан керта оьккхуш, иштта и хӀумаш леладо. Иштта цунна дина а хила тарло, цунна нийса боху. Ткъа бажа хӀума ца хилча, хьайна и цхьа бежана кхаба хала ду иза, централизованно цхьа упорядочить йина, ца хилча, проблемаш хир ю. Я бежӀу лаца, бежӀун оццул дала деза. РахӀоттийна ваха йиш яций, хӀокхунна ваха йиш ца хуьлий, хӀара уьйрахь балхахь хуьлий, тхан хьо вай, иза а юха, сайн гуш дерг, сайн хууш дерг боху ас. Бажа бажо меттиг яцара бохуш, бежний лела а деш, уьш урамаш тӀехула пакеташ, мусорный столаш, мусорный тӀекӀалъетташ. Дац, уьш дӀайийна синтар яла а ца юьтуш, ахь го бичи, синтар хӀаллакъ кхо детташ, короче. Кхо деттарам, дитиш хил, буьйсанна а даже, ас боху, сан накъосто тӀе машен тоьхна, инзаре иза а, цуьнан нана а, цуьнан йиша уьш лаза а беш, оцу машенна смятку дӀа а йоьдуш, короче, зе хилар-кх царна, оцу бежнийн да кара а ца вира, соответственно, цхьаммо цхьа а зе меттаца хӀоттира. Хьовсийша, кӀентий, со тӀаьхьа ца кхуьу цу хӀуманна, а? ХӀинца тахана дац и бардак ю вай, дац. Нийса бахьана хила дезаш дац и, валла дац, дац. И вайгахь товш ма дац и, дац, хазалуш ма дац, уьш дац, бежана дӀа а хецна, нехан керта хуьлий, кӀетта хуьлий, маца лелийтинера вай, дац, хӀинца лелуьйтуш ю. А и хӀунда лелуьйтуш ю, цхьа бахьана хила ца деза? ХӀан, тхан юьртахь цхьана хенахь 18 бажа бара, аренаш яра. А тахана и аренаш а дӀалаьцна ю, бажа бахийта меттиг а яц, тӀаккха и бежана кхаба лууш ву и таг. ТӀаккха цо, короче, цхьа распурх, цхьа хӀумма доцург до цо. ТӀаккха эцу тӀехь контроль ян гӀерташ, Ӏедал хирг хир ду. Эцу тӀехь бевлла нах хирг хир бу. Ну, хӀунда нисделла и эцу кепара дац, вешан, и ша йолу и территориш дӀа а лаьцна, дац, Ӏаш бу и нах, дац, юьртакъеданаш, кхиберш а дац, пустовать еш и территориш а дац, шайн бажа дӀалала меттигаш йолуш дац. А тахана, хӀан, дукха делла вай, я тӀе, хӀу иш еш ю вай, стройкаш еш ю вай, еха, стройкаш еха. Ну, я ма ю и меттигаш дац, дӀа а лаьцна, лаьтташ меттигаш ма ю. ХӀун цхьа курортана ма ю, 5-6 гектар меттиг дӀа ма ло вай дац, цхьана начальникана Ӏа а веана, ша курорт йийр ю хӀокхахь. Цунна дӀалуш ма ю, и целый ирзо дӀа ма ло цунна дац, кхидерг дӀа ма ло цунна дац. А тӀаккха и хӀунда хуьлуш ду и тахана, эцу хьоле хӀунда даьккхина ду иза дац? И ца даккха аво яцара, хӀун и нах кхетар боцуш бу, я оцу ца кхоьруш бу уьш? Дера, тахана санна уьш ийзалур болуш хӀума а ма дацара, а? И хӀунда тӀаккха и порядок хӀунда ца йо иза тӀехь дац? Аво хила ца еза иза хӀума тӀехь. Ну, факт, другое, оьзло ю-кх иза. Нахана юкъехь а ю иза, Ӏедалца а ю иза, юьхькӀам болуш хӀума а дац цигахь. И бежнаш а цара дӀахоьцуш, хӀокхара хьахоьцуш, дӀа меттиг яц уьш, лаа царна, цхьа цунах шура а яьккхина, кӀалд яьккхина, лулахочун йоьхкина, шура йоьхкина, цхьа лолла бетта гӀерта и нах, тӀаккха цара беспредел ю лелош ерг дац. И цаьрга ца лелайта, цхьа агӀо нисъян ца езара цигахь, цхьа агӀо хила ца езара цигахь. Ца езар, вахаро, ца езар. В магазине работать должны, продавать молоко. Бизнес, церан бизнес ца гӀо. Со вистхила теша? Со кху чу аша дуьйцург ла а дугӀу, сайн хетарг. Алита цуьнга лоьхург. Оло хӀинца шайчун в личку чу вала дийцийша ши. Цхьа аьшш бичул саг зачем будет здесь болтать сидеть? Молоко юй, ас молуш юй, кӀалд лоцу ас молуш юй. Ас молуш юй бохуш саг вац аьшш бичул, вон, вон, шеца меттехь, шен дуьйцийчу меттехь дийцийша, вон, вон. Лоьхург, чӀогӀа интересно ду суна, саьлна ду иза, дуьйцуш местныйчара, баккхийнаш бу хӀокхахь, дац, гӀумкий бу, шайн хӀокхахь бина хьалкхийна гӀазкхий бу, разный хемаш ду. И тӀаккха цаьрга иштта дуьйцуш, хьадуьйцуш, дӀадуьйцуш, олу-кх ас, дац, иштта дагадогӀий шуна, олий, дац, совхозаш яра, колхозаш яра, Птицефабрикаш яра шу воккхахь, да, я ма яра и шайга, яра и дера яра и шаьш хьехам дича чӀогӀа Ӏаш дара, хӀун яздинарг дара. Шайла хӀума шера комплекс ю дӀакхийсина дац, животноводстве комплекс ю, там птицы комплекс ю дӀакхийсина дац. Цхьа лелош животноводство яц, кхидерг дац, кхидерг. И дага ма догӀу шуна, и догӀий бах. ДогӀу дера дара, короче, да, чӀогӀа. А интересно бах, эцу хенахь дац. И ша долу латтанаш лелош дара вай, совхозаш яра, колхозаш яра, под прилавкой бай кхин, хӀара лар тӀехь хӀума а ца хилар вай, яа хӀума а ца хилар вай. А тахана совхозаш яц вай, колхозаш яц вай, птицефабрикаш яц вай, а тахана и туькнаш забитый ма ю. И хӀун ду? Это что такое? Оцунна до сих пор тӀекхуьуш вац. Забитый ю на пальмовом масле еш ю, ега еш. А потом аса бо 35 лет, 40 лет, 45 лет. Тромб сорваться дина велла бохуш. О, молодёжь доху, энергетикаш муьйлуш бу. Хан къаркъа духкича дац дӀадаьккхина, коньяк дӀадаьккхина, важа дӀаяьккхина, мегар дац цара. Юхкуш энергетикаш ю. Цара печень в течение 5 лет и мийрачу печень дӀайоккху аса молодёжи. Зайдите в больницу, но печень болеть еш, яри больнице войш цӀа, пойдите, посмотрите. Цигахь Ӏоьхкуш берш, баккхийнаш бац, молодёжь ю шуна вегга. Эца энергетикаш мийлан, хи бух Ӏоьхкуш бу шуна уьш. Еш йолу яа ма хьаоьцуш йолу Краснодарера, хӀу еш, еш йолу, печенье шумаш яц еш йолу. Хьол цара и, этот, продукциях. Кондитерская. Цигара кхоьшу кондитерка, её таскают с Краснодара. Вай цӀахь я мегаш яц иза? Цхьа цехаш хьаиллан. Цхьа пускай конкурируют. И маьждигаш ца деш, ас боху, и маьждигаш ца деш, и цехаш хьаеллийша цигахь. Нахана болх хир бара цигахь. Продукция хир яра, нормальный продукция хир яра, да, пальмовое масло тӀехь ца еш. Пальмовое масло тӀехь еш, тоьхна дӀа а йоккхуш, ингара хьа а йоккхуш. ХӀума дайша проверять еш, контроль хила ма еза иза тӀехь, выпускаемой продукции. Нах дойуш ма ду вай, дойуш, тӀамехь дайна ца Ӏаш, иштта дойуш ма ду вай. Маца кхетар ду-м ца хаьа суна, еш, вот метте Хоси-Юьртахь котамаш выращивать ян йолийна, кхечанхьа котамаш йоуьйтуш яц. Всё, закрыли дорогу, кхечу меттера котам конкурировать ян чу йоуьйтуш яц. ХӀокхара цхьа парникеш открыть йина цигахь, шайн на газу, шайн выращивать еш, юхкуш продукция ю, нехса помидор. Цхьа деревянный йолуш, цхьа запах яц цуьнан помидоран, чам бац цуьнан, хӀума яц, цвет хилари, метте вид хилар доцург. Кхечанхьа чу йоуьйтуш яц. При коммунистах дукха дагадогӀу суна иза дац. Вай Лулкулахь тепличка йолуш дукха нах бара. Массо а юьртахь бара уьш, дац, массо а юьртахь. И цхьа 10 яьшки, 15 яьшки, 20 яьшки бохуш, вовшах вуй, КамАЗ юттий, цхьана дӀахьорах цара уьш, Ярославле хьора, там, уьш цхьа Россия центр. И цхьа 10-15 яьшка оьций дӀа а воьдий дац, машен тӀе а гӀой, цӀа варах и таг вац иза. Уццул дика Ӏаш бара-кх и нах, и тепличка лелош болу дац, настолько чӀогӀа Ӏаш бара-кх уьш дац. ХӀинца лелаш яша, бахархо. До шай до кадыровский тепличка ю, цигахь хьабалин китайцаш бу. Цара выращивать еш химический хӀумаш ю уьш еша. Хьуна жимма пайден йолуш хӀумаш яц уьш, они тебе только онкологию развивают. За ночь эти зелёные помидоры кисточкой мажут, мажут кисточкой, и с неё уже красный он становится утром. Да, да, химия борза, натуральная. Цигахь болх беш берш, цигахь болх беш болу зударий красить деш дӀагӀиттина, вай нохчий зударий бу. Они онкологию получают через 3-4 года. А потом вот аш ду, откуда у нас онкология, мичара яьлла вай? Цига шу онкология, вай юуш йолу лаам тӀе олу. Лоьхо кӀайн цӀа бохучун тӀетухуш, хӀинца и вай борза хьо марша а вогӀур. ХӀинца вай эца холодильник чохь и баттахь лаьттачи, и помидор хьаэцчи, и юху цхьа тӀуг санна а йолуш, цхьа буьрг санна дӀаластийчи, дӀакхеташ, цхьа запах йолчу яц иза, дац, и ша йолу, и продукция дац, настолько пропитать йина, иза дац, цу тӀе ца тухуш, чтоб сохранить, хӀинца Франция ву со, Франция волчу хенахь, делахь, сийнахох боккхур бу ас аьлла, и сийнахох баккха, сайна и репчатый хох бу суна безаш берг, даккха и вай цӀахь санна иштта цигахь бацара иза, и боккхур бу аьлла, масийтта теплица ю сан, тӀаккха иштта полканаш ю сан, тӀаккха масийтта тонна хох эцнера ас, дац. Вай, цу тӀера и сийнахох ца болуш, сийнахох ца болуш, мажлой, дӀаболий. Юха тӀаккха цигахь местный волу цуьнга, иштта цхьа агроном санна ву-кх церан, дац. Цуьнга хаьттира ас, иштта, иштта, иштта. А, чтоб сохранить, любой товар сохранить тухуш хӀума ю. Даже хӀу ю, банан елахь, манан елахь, хӀун тӀаккха иштта ю-кх кхеран таханлера продукция, дац, и цхьанна ягӀо хӀинца и холодильник чохь, и цхьана баттахь, и помидор латтахь, дац, и хьаэцчи, дац, телхина а ца хуьлу, кӀадделла а ца хуьлу, цхьа хӀума а ца хуьлу цунна, дац, абсолютно, дац. Я и дой, я а дог а ца доху хьан бакъалла дийцича, дац. Цуьнан цхьа вкус йоций хаьа хьуна, хьан организмана езаш яц-кх и, оьшуш яц-кх иза. ТӀаккха хӀинца хьан организм такой, дӀахӀоттийна ю хьан и организм, Дала цхьана агӀор нисйина ма яй хьан иза. Ший-ший хенахь яа еза агӀо. Иза муха эр ду иза? ХӀа, например, хӀинца круглый год ю-кх вай любой супермаркет чу дахча корпус. А ший хан хилчий бай, еза ма ца еза. И хьонка а дац вай хи чу боьллина балахь, кхидерг далахь, и ший хенахь бай ма ца беза, и хьонка а ший сезон йолуш хенахь. Хьан организм ма ю иза. Потребность яц иза, кхор балахь, Ӏаж балахь, хьайба ялахь, кемс ялахь, хьан организмица, хьайнца тахана круглый год и шайга а ю, уьш хӀун ю а ца хаьа, уьш, тӀаккха, конечно, ахьа ма баххара, болеть а ду, онкология хир ю, кхега хир ю. Да, действительно, бераш, деш долу бераш ду-кх, сердечникаш ду бохуш, дац, настолько, и цхьа, вообще, яц-кх и питание, можно сказать, соьга хаьттича, да, цхьа адам а хьо внимательно хьаьжча дац, адам, хӀинца даже гӀуллакхахь а, Европехь а заметить дира ас, и основном русскоязычный, шети-вети, цхьа квадратный бу-кх нах, бац, борш стаг а цхьа квадратный ю, зуда а цхьа квадратный ю, цхьа фигура, цхьа подтянутый, цхьа шаьш местный французаш хилар уьш, мелла а дац уьш цхьа шайн тӀехь следить деш, уьш цхьа подтянутый хилар уьш. А кхин берш тӀебаьхкина берш бац, и Ӏарбой балахь, Ӏарбой балахь, ша берш уьш цхьа квадратный, и шайра Африка цигахь ю, и ша берш цхьа квадратный, цхьа гӀоккхула беста а бистина. ХӀинца хӀокхахь а иза ду, хӀокхахь а дац. И зударий иштта бу, и тегрий иштта бу, дац. Цхьа муха эр ду иза, зудчунна, тагна эхь ца хета шен гай дӀаяхийта, дац. ДӀа а яхийтина, цунах цхьа тӀелетта хӀумаш юху, дац, цхьа шаьш хаза долуш санна лелар боху тӀехула тӀе. Действительно, иштта здоровый пища яц, цундела дац, здоровый адам дац, а мышление хир яц цуьнан, корта лар тӀехь болх бийр бац цуьнан, цхьа а вон яц, дац, хӀаллакдеш ду адам, одним словом. Факт ю-кх и, суна-м иштта вара. Лораш яц, и корейцаша цхьа цкъа шо хьалха и полторашкей шишан чу юттий, цхьа опрыскивать еш, хӀума тӀе юьллуш йолу. Хийла и опрыскивать еш, хӀокхахь и белло лоций, шолгӀа, кхоалгӀа дийнахь цӀий лур цара, опрыскивать йора цара. Долу дуккха а и опрыскивать еш йолу хӀума, китайцашна цара-м и, цара хьалйолуш лаьцна цӀий еш хӀума хир ю цериг. Семенаш ду, специально семенаш ду уьш. Эти покупать не надо семена. И зерно, и всё, это, семенаш ду. Массара, нохчаша, массара етта и малхаш, массара и Москва дӀахьийзош ма, и помидораш массо ма, и Питер, массо ма и дӀахьийзош уьш. И семенаш дац, уьш дика дагадаийтира, уьш дагадогӀу суна иза дац, аса хенахь со Волгоградехь ву, латта лелош ву со, 2003, второй год, иштта ду-кх иза. Доккха латта дара аса лелош дац. Вай цӀера семенаш дац, уьш дара цига духкуш дац, уьш Россица чудоуьйтуш дара вай цӀа, и семенаш дуй уьш. ТӀаккха вай цӀера хьадаьрг уьш дац, дорах ду бохуш дац, иштта хьадохьуш а дац. ТӀаккха и цуьнан схожесть мел ю суна сиха ма хаьара, хаьара суна, хӀун дан деза цигахь, хӀун лело деза. И вай цӀера хьан мел дохьуш долу семенаш дац, убитый дара-кх. Аса Россияс вайна чутеттина дара уьш, убитый дара-кх уьш. Вообще прорастать дан а ца деш дара-кх уьш дац. ХӀутту семенаш десятками, тысячами эр ду, тоннами дац, семенаш, разный семенаш вайна чу деана дара. Ну, и шо тӀом дӀабоьдуш болу хан ю-кх, 2003 год, оцу хенахь Россияс чутеттина. Ша дерг убитый дара-кх и семенаш дац уьш. А дуккха чу а теттинера, термерчу чу ца теттинера и семенаш, как будто дӀадуьйр долуш санна. А уьш шайн вывозить деш духуш дара уьш, дӀадуьйш дерг а вацара. И хан дагайогӀу суна, иштта цхьа убитый семенаш деанера вайн. Марша войла, я, ламаз хан хила ма яра, хьо воцчу хьан хӀаллар ю и. Марша, марша, ду маса. Прозвонни, вицца валийта, тӀом тӀаьхьа. Прозвонни яшал дес, если виццин лелаш ду шу, цхьа дуьнен кафирский хӀумаш ду, цхьа латта ши, цхьа семена ши, я вахар ву постоянно. Вару, а доӀа дой, отрукул деш, цхьа семена ца йичи хьалевли тун цо. Цхьа хӀума оьшуш дац цо. Тавхьид ан дехьа цулли. А хӀу семена ши, дӀа ма ца ези, хӀу дан асар дан дези, хӀумаш хьай, кефирский хьай, товхский хьай, дайш хӀумаш дац, иштта ти, доӀа де, отрукул де, ши Аллахьиг хьалаьллита, цхьа семена ца оьшу вару. Халиф, и отрукул и хӀумаш деш ца хаьа суна, ну, дукха хӀумаш хаьа суна, дац, цӀарбой маттахь, дукха хӀумаш хаьа суна, жима волчу дийнахь. Ну, бакъ ду, сан Дела вац, сан Дела вац, цо тхан дайшна хьехна долу хӀуманна царний хьавогӀуш ву сан, сан хӀума кӀеланца юьсу, дика хьала а йолу, томехь а хуьлу, хӀора Ӏуьйранна дац, вист хуьлуш а ву, де дика деш а ву, дӀайийна йолу хӀума. Муха лела веза а хаьа цуьнан царний. Хьан зато тептар дац, варо, охьадиллина. Хьан Дала хьуна пайхамар ца вайтина. Беш хир бу вахархо. А? Бох беш хир ву, халиф, бох ца беш ма бац, доӀа дай хьалаьллиг, бох беш хир ма ву. Иштта тхан дайша ца дийцира соьга, бох ца беш гӀуллакх хуьлу аьлла. Ца элира цара суна, ца дийцира цара. Дийцинехьара, скорее всего, лелор хир дара ас. Халифас ма-аллара, и тептарш охьадехча, и бахьанаш ца лелийча, гӀуллакх хир доций хаьа суна, хӀуъа тептар охьаделча, бахьанаш лело деза, бахьанаш лелош воцуш, ас Деле мел чӀогӀа дехча а дац, гӀуллакх хир доций хаьа суна. Бахьанаш лелош, цундела бахьанаш ду-кх вай лелош дерг. И тхан дайшна иштта бахьанаш лелийча, бахьанаш ца лелийча, гӀуллакх хир дац хьуна, цхьаьнгге ма долахь, хьажал хӀокху хенахь дӀае ма еза хьуна, хӀокху хенахь мангала ваха веза хьуна, хӀокху хенахь хьалахь ван еза хьуна, хӀокху хенахь догӀа далале тӀекӀел тоха еза хьуна, ткъа эццахь литта дан деза хьуна, догахь хӀара дан деза хьуна бохуш дац, гуьйрен чу верзачу хенахь, хӀокху хенахь хӀара дан деза хьуна, ахь эцу хенахь ца дахь дац хьо, иштта хир ду хьуна, вуьшта хир ду хьуна, дӀониг хир ду хьуна бохуш дац, иштта цхьа Дела шайца напрямой связехь хилча санна, иштта объяснять дина суна тӀаккха, цу тӀе а хӀоьттина лелаш со а ву-кх иштта, бахьанаш лело деза бохуш. Ахь бохуш долу тептарш царний тхан дайша лелла хиллехьара, вай дайша ду аса, лелла хиллехьара, тахана хӀуманна тӀехь кхуьуш хир бацара уьш. Скорее всего. Юха дийцал, бух балор бу-кх вай. Форум чохь сурт ду хьуна, шура срок хранения мел ю аьлла. ХӀокхузахь шура аьлла ма яц иза, ахь юьйцу пастеризованная, ультрапастеризованная какая-то ерунда. Со вистхилийта. Кхузахь деза цӀена тӀо кӀалд ду дезачун. Деша? Натуральное молоко, стопроцентное, тӀеяздина. И цхьаммо оьцуш яц цӀахь иза, цхьа иштта хьераваьлча, цхьа оьцуш ю иза. Со сабар дай, со вистхила тиша шуна. Со кху цӀахь вара, суна дика хаьара, туьканашкахь хӀун ю, со лелош продукт ву, я, ю цӀенаш ю, хьажа, со вистхилийта, не накидывай, не наговаривай на человека, со аьлла а ца ваьлла, а ас хӀун боху а ца хаьа хьуна тӀаккха. ХӀинца ас боху, ас со вистхила валийтахь, субханаллах, ма тамашийна адамаш ду шу. Ай. ЦӀен домашний шура ю, цӀен домашний шура ю. Аллаху акбар, со вистхила волуьйтуш. ЦӀен домашний шура езачун 1,5 литра за 200 рублей любой продуктовый туькан чохь. ЦӀен домашний тӀокӀал ду за 700 рублей любой продуктовый туьканахь. Банка 700-граммовый тӀой, межарг кӀалдий за 700 рублей. Езахь чабан шурнаш ю шуна, они натуральные, муст ю шуна, уьш талха а телха шуна. Уьш йолуш ю шуна вай цӀахь. И байш дуй хьалаьцна долу, и байш. И байша нах ара а дохий, цаьрга хьовсуш боцуш, я дӀалоллуш, цӀа дерзош доцуш ду. Лелочаьрга коча GPS трекке а тосий, шайн бежан мичахь ду хьожий, шайн байш цӀа даладо. Цхьаболчара кертара арадолчхьана бала а боцуш дӀахоьцу уьш. Уьш дуй хьалоьцуш, чудухкуш дерш. Цхьа хӀума алийта соьга, бежан дӀалалла иштта меттиг йитиний цара цигахь, иштта делахь хӀокху адаме, хӀокху юьртахь хӀоккхул бежан ду. Собар де, со а валийта хьайца аьлла, со а валийта хьайца аьлла, со а ма вуй бежана лелийна. Тхо бежана лелийна ду, говраш лелийна ду, уьстагӀ лелийна ду. Но суна цхьа хӀума хаьа, тахана-м бац сайн аьтту лело, сайн лалла меттиг бац я уьстагӀ, я бежан. И цхьа хӀуманна ойла йиний цара, и латташ хьалаоьцуш, цу тӀе иштта хӀумаш дӀа а юьйхуш, шаьш цӀераш туьйсуш, яга а, страховкаш хьа а оьцуш, лелаш берш буй вай, уггар меца нах бац вай, мисканаш. Цара иза хӀинца хьуна а, суна а, иза юьртарчеран ойла а йина, бежане дагардина, та хӀара латта, хӀокху уьстагӀ, бежан лалла меттиг езар ю хӀокху нахана аьлла. Иштта предусмотреть дина хӀума дуй цигахь? Цунах лаьцна ас эр ду. Адам просто даьржина, ярташ уже гӀовш кхетта адам дукха ду. Оха байш дӀадаьхна, где-то 25 шо хан ю ас тхайн кертара байш дӀадаьхна. Лело пайда бац аьлла даьхна ду уьш. Данный момент Совет, Халиф, хьажа. Совет Ӏедало аьхха доцуш. Совет Ӏедал долчу хенахь ас бежний, говраш, уьстагӀий лелийна. Со вистхилийта, целинаш яц цо, под пастбищу лелла йолу. Уьш ша хьа а лоцуш, нах охуш ю, и дӀадалар нийса дац, аса а ца боху, нийса ду. Но Ӏедало дӀалуш ма юй иза. Нийса дац, дӀало-кх иза, пастбище йисана яц. Но йолу пастбище юй, хӀинца Далла лелош долу бежнаш дуй, царна тоьаш пастбище ю. Баже ваха цхьанне а ца лаьа механа. Механа баже воьдуш цхьа а вац. Я ара а ваьлла, хьалха санна рогӀе лелаш нах бац. Собар де, собар де. Ара дӀа а ваьлла лелийта атта хета массарна. Цхьа ши-кхо шо долуш, цхьа бумтехь хилларг дацара? Ара а бевлла, нах а, Дала, дӀалаьцна меттигаш, бежан яржо меттиг бац, яра важа там чу ерзийна, цхьаьнниг хаьттина хӀума дац, шайн-шайн чу ерзийна меттигаш латташ дӀа а лаьцна, бежан дӀалатта меттиг бац аьлла шайн хӀун дийр дагадогӀу хьуна? Суна ца хаьа, суна ца хаьа дуьйцу. Хьуна хӀунда ца хаьа, суна кхузахь Европе Ӏаш волу. Хьо сан интернет чу вирзина, WhatsApp чу хиъна Ӏаш ма вац со, сайн болх некъ бо, сайн хан. Собар дай, собар дай, ша дерг хуьлуьйту вай. И 500 туьма делча юха арадовлийта мегаш дуй, иштта дуй тӀаккха? Хьажа, и дехне дуй, и байш, со в курсе волу ве боху. Уьш хьалоьцар, уьш, хьажа, уьш хьалоьцар ду шуна, уьш хьалхе дуьйна маситтаза предупреждать бо и нах, эрна байш лелаш дерш. Чохь совцаде, я дажа де, тӀехьа а довлий, я шаьнга хила ела хьовса шайн бежний боху. И бежний тхан кӀетӀахьа кхаъ етто кӀира даьккхина-кх. Ас и нах цу эша а дина боху цхьа етт. Ас цу сага уьйтӀа а вахана, хьайн бежний хьайна дезаш далахь, хьайн буьйсанна чу а далош, ара а дохуш, ас хьан дехний бахьана ца дуьйцу, ца дуьйцу, хьан бежний кӀетӀахь хиларе, бахьана дийца ца ваьхьа хьо. Бахьана хӀун ду хаьий хьуна? Цу накъосто Суна-м хаьа, ас дийци хьоьга. ЛадугӀа, ас дуьйцу. Вай массо а, аса а дуьйцу хьуна, тӀаккха хьайна хетар дуьйцур ду. Хьалха оха даьхни лелочун хӀун дора хаьий хьуна, оха даьхни лелочун? Ӏуьйранна уьш хьуьлла ойла йисте дӀа а дуьгий, дӀалахкара хьуна, сарахь ялх ма даьллина, дуьхьал а ведий, цӀа дала дора хьуна уьш. ХӀинца ойла йисте хьан дӀалал. Ойла йисте хьан дӀалал. Тхан ойла, хьалхалера ойла йисте ю уьш дӀалахка. Но йоцуш меттиг дукха ю. Я не отрицаю, йоцуш меттиг дукха ю. Бежний ваха а ван, и даже один цӀа дало ца лаьа цхьанне, эрна ара дӀа а лаьхкина, уьш шаьш цӀа а дохуш, иштта эрна лелийла лаьа уьш. Хьо шуна дагадогӀу ца догӀу, совет Ӏедал долчун объездчик волуш, паляш ларъеш, эрна бежний хьа а лоьцуш, чу а духкуш, зама яра-кх цу хенахь. Ну, хӀинца хьадийца, оцу накъостий бехк бу-кх, юьртден бехк бац, имамийн бехк бац, юьртден бехк бу, юьртден бехк бу, пастбище дӀаялар. Участкаш йохкарий, нахана дӀаялар, юьртден бехк бу. Ас я не отрицаю. Шу главнокомандующий вуй, я хозяин, я за рулём. Цунца уьш цхьа меттиг йохка йиш юй шу? Ва ша долу хӀуманна хьежа а хьоьжуш Ӏаш иза а ма ваций, юьртда цунна тӀе а туьйсуш, хӀокхо боху, лакхара боху бохуш, шайн болх беш ма буй, даим нах хилла ма бу иза. Иштта прикрываться а деш, хьуьллехь боху, хӀокхара боху бохуш, шайн сом-ком йоккхуш, вода а воьдий, юхкуш. Короче, бежнаш оьшуш дац, туькан чу хьаэцча, нормально ду, ХӀан, бежний оьшуш ду, даьхний байш оьшуш ду, и кхаба луучунна, и кхаба Ӏалашо йолуш, шен даьхний тӀаьхьа а воьдуш, даже а деш, хьа а далош, лело деза боху ас. И деза лелочун возможность йолуш ю. Хьажа, хьажа, хьан дуьйцург хаза дийцира дерг. Ас боху, со гӀайла тӀехь цӀа ваханчу хенахь, там гӀайла тӀехь яьсса Ӏай бохуш йолу шурнаш суна ца гина. Ас хьо хьажал, ас хӀинца ваха а вахана, ас хӀинца ваха а вахана, продуктовый туькан чуьра сурт даьккхина, сурт доуьйту хьуна. Дика ду, дика ду, дика ду, йоуьйтур ю, суьрташ доуьйтур ду. Оцу кертахь, беркат кертахь дӀахӀуттуш базар яра. Газелаш тӀехь нехча а юхкуш яра, тӀу бухкуш бара, шура а юхкуш яра, даьтта духкуш дара. Хьайн дӀа а вахана эца йиш яра. ХӀинца туькан чу вахана тигаш 200 рублей литр молока можешь купить боху. Суна ца гина хьуна, во-первых. Во-вторых, цигара и лаьтташ хилла рынок яра, хьан бохуш догӀу Ставропольский крайехь, кхечу меттехь, кхечу меттехь болу нохчаш цигара хьан а яхьаш, юхкуш яра. Уже начали производить йохка. Почему у нас не продают, а кхечу гондахь йолу республикашкахь хӀунда юхкуьйтуш ю иза? Вай долчохь вай хӀунда цхьа базарахь, ахьа юьйцу беркат базарехь кхетта, кӀалд ма ду домашний духкуш, масийтта точка ма ю цигахь юхкуш. Цигахь точкаш яц, газель шера ци кертахь лаьтташ. До 10 газель. Газель ялахь, машина ялахь, хӀун разница ю, юхкуш хетта, тӀо-кӀалд ду-кх вай базарахь беркатехь. Фермерш бара шайн болх беш болу фермерш буй, цара Ой, иза фермерш бу-кх, они продают хьуна, Кабарда рынок еза хьуна, я 200 рублей литр, аьшпаш ца буьтуш, дӀавала сан, и метта вала, нита зой бохуш. По ушам ехать ма деху. Сабар дел, хьо хьажахь со хьоьга, оьзда со чӀогӀа хаза гӀиллакхехь вистхуьлуш ву хьуна, суна хьан дуьхьал хӀоьттина, ахь дийцар доцу къамел дий, и суна тӀехьаш ма дийца. Хьуна, хьажахь, хьуна дуьхьал, хьуна тӀехьаш дуьйцуш дац, хьоьга напрямую дӀабохуш ду, по ушам ехать. Живой волуш ахь суна дуьхьал хӀоьттина, по ушам бохуш ахь соьга къамел дийр дац, вайшинга дов ма дац, со хьоьца нормально вистхуьлуш вара. ДӀавала ма баха хьо, хьайн чохь йолчуьнга бохур ду ахь дӀавала. ДӀавала хьуьлла хьайн чохь долу берашка бохур ду ахь. Кхетий? А по ушам ехать ма деху цхьа а вен. Халифе алийтий, хӀун бахьана ду и ца хилар меттиг дац, халифе алийтий. Трубить ма ве иза, Лёха, цо шена гуш дерг, шена хьалха дерг ма боху цо, ша долу бахьана дийца йиш яц цуьнан. Цо дерг боху. Со дӀа ма вайара аш. Ас пуьчаш ца юттий, ас сарахь ваха а вахана, продуктовый туькан чуьра, шина туькар чуьра, кхаа туькар чуьра. 1,5-литровая бутылка где-то 150-200 рублей хетта домашний шура юкъа юхкуш. 700-граммовый тӀо бу, кӀалд мижарг бу за 700 рублей. Любой туькан чу хьо чу вахча. КӀентий, нийса кхетар хир ду, и цхьа ца кхета со, всё равно, цхьа вукху хӀуманах ца кхета со, хӀинца и бежнаш чохь латто дезарий, дӀахаийтина а ду царна, лелийта мегар доций хаийтина царна, кхидерг хаийтина царна. Просто так, хӀума ала а ца дехьаш долу, мел волу лулакулахь дац, мотт тухуш нах бу вай, ша дерг дац, под крылом ду иза, даже хӀинца суннат ду бах цӀахь мотт тухург дац иза. ТӀаккха и нах, и бежнаш, и хӀумаш оццул дац, кхоьруш болушехь, цара муха лелор ду и хӀумаш, со тӀаьхьа ца кхуьу. Уьш лело баьхьар бара те, аьлла хета суна, дац. Конкретно, диктат яц, цхьа, дац, уьш муха баьхьар бара и нах, дац, и Ӏедало бохуш лаьтташехь дац, бежнаш дӀа а хецна лела, Валла, уьш и хьо тешаран вац шуна. И ма леладе, совцаде и бежний, и даьхний ма лелийта эрна бохуш, хьуьлла гӀазкхаша шайн ятта тӀе а хӀуттий, шайн байш тӀе а хӀуттий, дажа до бохуш лаьтташехь, уьш просто церан арадойтучохь баала бохучу нах бу-кх вай, нохчий бу-кх уьш. Африкера баьхкина африканцаш, негарш бац уьш, долуш ду кхузахь. Но шуна цхьа дуьхьал дийцчхьана, долуш хилча дац, и хӀума хӀун ду и бохург дара сан, и оцу кепара оьхьаз хӀун ду хаьий, и хӀун ду хаьий, ас хӀинца олу, хьажал, хьалха ярташкахь шортта бажа хилар вовшахкхетий. ТӀаккха и бежний дажо цхьа бежа Ӏу вагӀара-кх. Цо и бежний дажадора. ХӀинца даьхний дукха лелош дац. И бежний дажо меттиг яра цу хенахь дукха вара. Хьалаьцна зу лаьтташ, кхетош го баьккхина, ни хрена себе санна ма дина цхьа. Я не отрицаю, хӀокху хьовсийша, хьалха санна бежний дац, хӀинца кӀезиг ду бежний. И бежний вовшахтоьхна. Штурман и бежний наха дан хӀума ца хилла дӀадаьхна ду. ДӀадаьхна, лело ца лууш ма ца даьхна, цара кхаъ хетта, царна яа хӀума ца хилла, арабалийта меттиг къа ма дуьйцу цу бежний. Кхета, иза даьхни къа ду. Ткъа шуна тӀоххал дӀа ду церан къа, адамийн къа, шайн гай юьзчарна. Кхета, шайн гай юй цунна там хилчарна, шуна тӀоххал дӀа ду, наха хӀуъа леладан. Путать во, хӀокхузахь царна путать во, юкъара ваьккхира со. Хьалха санна даьхний дукха дац ярташкахь лелош. Цундела беже ваха ца лаьа цхьанне. КӀезиг ду цигахь кхочуш долу ахча. Ваха а вахана и бежний за мизерную плату, бежний дажо ца лаьа цхьанне. Ца боьду уьш цига, бажа бажо. Цундела кӀезиг хиларе терра цара арадоху, хӀораммо шена Штурман, до моллина луш долу 100 тысяч дуй балаболлина. И цунна дӀалур ду-кх Делан шен дуьхьа. Ни хрена деш йоцу до маьждиг чохь балаболийта еш хиъ Ӏаш ерг, нахана аьшпаш юьтуш хиъ Ӏаш ерг, и дӀалур ду. Хьайн даьхни лелош, ахьа ло 100 тысяч хьуна, и цунна дӀадерча хьуна, дӀавогӀу, собар де, кхузахь и тема ма яц и юьйцуш, цо, и оцу хӀуманна тӀехь и нийса ду иза, хӀинца тахана и бежнаш, короче, дӀа а хецна цхьана. Со причём ву кхузахь, до, со а ма ву хьо санна верг, хьуна санна русский система шайга зажаттина, короче, и цхьа частный хӀума ша дага лела а ца дойтуш цигахь дитина, суна а ма дуй иза, хьо суна бича гоьцийча ву хьайн бежнаш, суна керча, сан керча кегвечи, сан дитина. Аша дуьйцург цхьа разный хӀуманаш ду, оха бохург нийса ма дуй. Вуьшта в целом система юьйцуш делахь, иза отдельно йица еза. Ставрополехь хӀунда ду бежнаш дажо меттиг ю цигахь? Цигара шура а догӀу, вай дӀабахана цигахь лелаш беш бац, начали заниматься там, привозить в Грозный с машины, продавать сыр, молоко, масло, сметана, ерг юхкуш яра цигахь. ДӀа хӀунда яьккхина аьлча, хӀокхугара массо а туьканашкахь по ушам ехать деш ву, Не наговаривай на человека, доцаг ма дийца. Доцаг ма дийца, юкъара вуьйло. Со юкъа со вуьйла, хьо ваьлла. Напротив Берката автовокзал ю цига меттехь. Цигахь цхьа уголок йина, цига Ӏаш постоянно зударий бу, цхьа чу-то юхкуш. А уьш шайн фермерш бара хьа а бохуш юхкуш, цаьргахь йора яра. Цигахь Ӏаш цхьа кхо-йиъ зуда ю, цаьргахь гӀаланче хьаэца хӀума а ца хуьлу. Хьо ваха с утра ца вахаш. По ушам ехать ма де, туьканашкахь массо а меттехь юхкуш ю боху. Туьканашкахь йохка йиш яц и санниг. Ас иза хьокъехь цхьа Ӏамер дара ас. Чохь яа хӀума йолу таг вац, цунах лай ца вало. И они это прекрасно поняли. ТӀаккха хӀун дан деза? Шаьш вынудить бан беза, и хӀорш дӀаяьккхинарш а ца хуьлуш. ХӀорш латташ лелош, хӀорш дика кӀентий а ван, махкан, халкъан бала беш а хуьлуш, хӀорш тоьхна, короче, вообще шайн бала а боцучу метташ тӀе хьала оьцуш, цу тӀе цхьа Ӏам дӀаюьйш, царах цӀераш летош, страховкаш хьа оьцуш. Это гобел адамийн юьртахь кхоччуш доцуш, иштта хӀокху меттехь шун бежана дажо цхьа а меттиг муьлханиг вуй ду, цхьанниг дега хаьттина хӀума а доцуш, го баьккхина лахьан, ша йолу хӀума хьалаьцна, гонах кхин тӀе хӀун дина хаьа лоьхург? Экскаватор царна ду, окопаш санна оьннар чу-чу бежни, чу оьгуш, когаш кегош, ва гӀорча леш, Ӏуьйранна делла карош, Ӏункарне чу-чу а бужи. Ас суна га ма гиний, сайн шин бӀаьргана хӀума. ХӀокхарна тӀоххал дӀа ду, наха яа хир, нехан зе хир дарий. Это, вай бохург и ма дуй. Система хӀун дан йина иштта, чтобы хьо туькан вахана, киснара ахча а делла, и тӀокӀалт хьан эца дезийта. Не хьайнаг, хьан хьайнаг хилча хьоьх лай ма ца валой. Это, а киснахь ахча хила деза хьуна, туькан вахана эца. А киснахь ахча хилийта хӀун дан деза? Ӏедална муьтӀахь хила веза. Это, дера веза, Ӏедало ахча лур ма дац хьуна муьтӀахь ца хилча. И ю, шайгара лай веш система ю дӀахӀоттийнарг. Чохь яа хӀума йолу стагах лай ца вало. И они это прекрасно поняли. Цундела шаьш вынудить беш бу. Кхин тӀе юкъахь и гамонаш, сан кӀеда кхо тоьли, хӀун аьлла тоьли, юкъахь. Цу тӀехула юхане вовше питана хуьлу. И бежане дӀадоху кхинца, дан хӀума дац цара, абсолютно цхьа а выгода яц кхин бежан леладар. Цунна яа хӀума эца а оьцуш, хьо яа вон велча, хьуна жижиг эцар, тӀо эцар, шайга эцар гӀоле ду хьуна. Латтанаш церан ду, ферманаш церан ю, кхетий, котанаш церан ю, цара лело езаш ю, кхин а эца. Парникеш, Хосуьртара котамаш, Хосуьртара котамаш, хӀора бетта зарплата хьаделча, тхо нана учительница ю, йиъ котам тхо ненан коча юллуш яра-кх цара. Езахь, ца езахь. Представьте, езахь, ца езахь, Хосуьртара йиъ котам эца езаш яра-кх сан нана, шен ден докъа тӀе и котамаш юкъа яьхна вахарг. Кхетий? Хьажал, хӀинца хӀокху хьадисехь, и система чӀогӀа дӀанисйина, ша дерг чӀогӀа дика ду боху. Хосуьртарнаш хӀун дина, уьш кхоъ йолуш ю, кхоза вахка йолуш ю. Ю, кхо лохкий, кхо вагӀий, кхо накхий, кхо кварт болуш хила вара-кх. Иштта и ду-кх и, ша дерг, хила ма дац. ХӀинца и дац алийша ас, Дела воккхалора, доьцург дуьйцур долуш ма вац со, ас сайн нана хьийза а еш, доккха хӀума Хосуьртара котамаш ахьа а ийца езий-кх. Аса-м и Аймани сан фонд ца хилий-кх, хьан 36 лет учитель болх бича, сан ненан ца хилий-кх фонд. Аса а йоьӀур ма яра нохчашна хӀума бохуш, хьийза юра аса, дӀавала Ӏад тӀе, иштта эцаш долу дог ца этӀош бохуш. ВаллахӀи, ас Айманим шен фонд ю алара ас тхо ненга хьан ца хилий-кх, 36 лет школехь учитель болх беш, цхьа а фонд яц, цхьамма дӀаяьлла, короче, лела хууш яц со алара ас сайн нене. Дика доӀанаш дан ца хиъна шуна просто. Ватрукул цу вайн дацара дойуш цхьанний. И дийца ма дийца, и ма дийца, и ма дийца. Кеда кхо тоьлу аьлла дац, короче, чу даьхкина ду боху оцу накъостий, бежнаш дац. А пхи бӀе туьма делча, и ара а довла, дӀатетта мегаш ду и кхо. КӀеда кхо тоьли, ца тоьли, ца, уллера юкъ, шина юрта юкъ, поле тӀе бежне дӀа мича догӀна а ца хууш. Тхо чохь соьлла хьераваьлча, машена тӀе ков, койна тӀе машен етташ, койнаш кегош, бежне хьа а далийна. Оха динан мел долу Ӏедал, и тхо дачу волла гӀерташ. Моттар ду хьуна, цхьа таг вийна. Койнаш буха а даьхна хӀокхо шен тӀебаьхкина бежне хьадалийна, ненаш, шенаш хетта чуьра ара а довлийтина. Чуллур ву хьо бохуш, представь, чуллуш ву хӀара. Бежне арахецна. Вал везарг ма ца ву, лаш чу тӀе машенаш етташ, бераш, нехан нах бойуш берш бохкийша чу. ХӀета шу? Нехан нах хьеша а хьоьжуш, иза гӀала юкъахь лелаш берш бохку чу. ХӀета тӀе машенаш етташ, нах бойуш, цициг кӀорнеш, котамаш яйъинчу санна дуьйладала лелаш ма ду уьш, уьш бохку чу. Тхо дас-м койнаш бен ца кегйинера. ХӀета шу, хӀара дийца долича хӀокхахь шорта ма ду, болтать вот, хӀокхуьнан причина вайна хууш ма йий. Халиф, цхьа хӀума эр дара ас, эс хӀуманна тӀехь а дац, и агрикультура ега а дац, и даьхница дега а дац, иштта цхьа гӀеххьа сайн девза аьлла а хета суна эцу хӀуманна тӀехь а, дика къа а хьегна, и соьл баккхийнаш бара эцу тӀехь а къахьоьгуш а дац, цара а гайтина, тӀаккха лулахь хуьлу, дехьа-сехьа хуьлу иза, бакъдолуш а хӀинца дукха гина, дукха лела а дина, вай цӀахь а лелийна, ас Астрахань, Волгоград, дукха латтанаш лелийна, и хӀумаш, ну, всю жизнь эцу тӀехь ву-кх со, пищевой ву-кх со, дац, и хӀума дика девза суна, девза аьлла хета суна сайна, дац. И вай цӀахь а долу хӀума, и республика жима ю вай, гуттар а вовшах ду-кх вай, Дела, вай хӀун дийр дара, вай хӀун хир дара олий, дац. 100% уверен ву со, дац, вай цӀахь санна агрикультура хир ма яцара, вай долу и латтанаш, вай республикина дахьа дилла меттиг йоцуш латтанаш ма ду вай. Самое главное дац, и природные условия яц, уьш дӀаерри, хьаяккхари, и хӀумаш чӀогӀа дика ду вай, тӀаккха цул хьалхара ду иза хица долу хӀума. И хи вайна мел деза ду вай, дахьа дилла меттиг йоцуш, хӀинца тахана йовхо ю мел йолу меттехь, а вай дош ду иза. Орошаемая система йош ю вай, шадерг хиш ду вай, муьлххачу агӀо дохка дац. Намного, намного дац. И гӀо-гӀо дац, и Калмыки елахь, Ставрополь елахь, термин латтанаш дац, церан цигахь дац, массанхьа а ду и латтанаш дац. Ну, и вай республике хьалайолуш йолу хӀума вайна вешан республикин шорта тоьар йолуш, вай и лелийчхьана. Царское время, до царского, имам Шемил волчу хенахь, эца имам Шемилса и даьхни дӀалехьош вайгара, вай хӀаллакдеш, и вайгара ша йига хьайоккхуш хила яц эца имам Шемилс, цул хьалха хилча, цул тӀаьхьа хилчара, и вай даьхни долуш а дац, цундела хила ду вай, маьрша хила ду вай, вешан хӀуманна тӀехь долун дела вай, цундела и подчеркнутый дара вай, и хӀинца элира, ахь элира моьтту суна иза. Цхьа малам элира, свободный хир ву и шен бепиг доккхуш хилча дац. Цундела вай свободный долуш хьадаьхкина ду вай вешан даьхни ле, вешан хӀума лелош, вешан рицкъ доккхуш дац. Цундела вай маьрша а хилла, вай лайш ца хилла, хуьлийла а дацара эца хӀуманна тӀехь лайш хилла. ТӀаккха хӀинца тахана и бепиг дӀадаьккхича дац, факт ю иза, вайн тахана гуш ду, лай амале доьрзу вай. ТӀаккха оьзда долу вай, чам боццуш а долу вай. Ӏедална хьалха а чам боццуш долу, вукхарна а чам, тӀаккха Ӏедало даьккхиний аьлла дац. ТӀаккха и тайп-тайпана хир ма дай, хӀинца элементарно простой хӀума ду-кх иза. Цхьа район ю цигахь, да, цхьа ваххайна, цхьа вахкавелларг ву, вахкалуш верг ву, вахкалуш верг а бай, юьртакъеда а хӀоттор вац, я юьртда а хӀоттор вац, цхьа шайна лояльный верг бай, хӀоттор ма вац цига, дац. И хӀоттийча цо дац, цхьаьнгге а хетта а ца къоьш, цо шеза хӀумаш ма леладой цигахь, шен дешёвый хӀумаш ма леладой цо. ТӀаккха и бохуш, и нах оьзда баьхна, чам боццуш даьккхина хӀума дуй иза. ХӀорш шаьш а дац, Ӏана а бахана бу, хӀорш хьайоьдуш латтанаш ду кхара, дац, цу тӀехь деш хӀума а дац кхара. Ахьа ма бахара и страховкаш, и копейкаш йохуш а дац шайн. Цхьа тахана бай дан а дац цара бохург санна дац, вай мохкий дац, дола деш бац. Ну, тахана сайна хууш дерг бах, со 100 даже с лишним процентов уверен ву-кх со. И вай мохк а, эца вай латтанаш, и уццул кӀезиг долушехь кхобур болуш мохк бара-кх вай. Цхьа а хӀума а ца хилчи, цхьаьллиг цхьа нефть а оьшуш ца хилчи бах ас. Важа а ца хилчи, важа а ца хилчи дац. Цхьаьнций вай связехь ца хилчи, и гӀазкхий ца хилчи, вай мегар даций, я хӀорш ца хилчи, мегар даций бохуш долу хӀума дац экономически. И вешан мохк вайн тоьаш барх тахана лерчу дийнахь, Ӏана а дахана хир дара-кх вай. Том бу вай тоьлларг хьалаболуш дац. Тоьлларг латтанаш ду вай, хиш ду вай дац, лаьмнаш ду вай. Всё у нас есть. Дерево есть у нас, уголь есть у нас, металл есть, железо есть. Ваьш дац, иза республикехь дац. Ӏана а дахана хир дара-кх вай. Хицалц хила а хилла-кх вай. Цундела вай маьрша а хилла-кх, вешан гӀуллакх деш долун дела. Цхьаннех независимый долун дела. Цундела хилла ду-кх вай маьрша. И тӀаккха маьрша вай езаш тахана хир бу-кх нах. Иштта ала гӀерташ вара со сайна, иштта примерно девзаш дерг дац и. Суна иштта хета-кх. Паро, дог ма эца, доцаг дийча. Доцаг дийча, дог ма эца. Хьан вистхилла суна тӀаьхьа хазар хьуна, баьхна. ТӀехьа хьайн тӀе вистхуьлуш. Вац, дац, цу тӀера вай нах оторвать дан гӀерташ, лело, муха лело, передавать деш ма ду из поколения в поколение. Суна дан ду советские времена, поздние советские времена, оцу метте шера хьалавоьдучу цхьана юьртахь кхузахь лелош наьрс яра, вукху юьртахь лелош помидораш яра, опять наьрс хилар, там кхидерг хилар, хӀинца кхечу метте ваханчу хенахь цигахь саьмсехаш лелабеш, цигахь садерш лелош, кхечу юьртахь садерш лелош хилар. Цигахь иштта цхьа порядок йолуш, массо а меттехь шайн кертахь лелош цхьа хӀумаш долуш, парникеш яра вуно метте, шайла цу агӀор хьалавоьдуш, сплошной парникеш яра, вахархос ма аллара, дӀа а боьлху, иза сезон шайн машен юьйцу хьа а бохуш. Шайн кертахь болх, самозанятость олу цунах. Юлинера, а хӀинца отрывать еш ма ду от земли, хӀунда в любой момент блокировать дина, чохь хьан яа хӀума яц. Егга чу кхоьхьуш хьуна. Я и муха дӀа вахар вона дайна, я хӀун дӀае еза ца хаьа хьуна, я муха кхио еза ца хаьа хьуна, я бежан маца муха лело деза ца хаьа хьуна, цунна даьхни и хӀума диц ма лой хьуна, и дитча. ХӀинца вай тӀекхуьуш долу чкъуран кӀад ца хаьа царна. Вай кхоьллина Делора дац оха туьканара эцнарг тихий, шекар, паслимасал бай, со хьалкхуьуш. КхидӀа йолу шайла хӀума и тхо кертахь яра, ас лелийна кхин. Вочург, мотор баьгча, куьйга хиш дохуш. Это, куьйга хиш дохуш. Дера лелийна-кх. ХӀинца-м яц, хӀинца шайла условия, ну, хьан лело хууш вай, я бала, бай, я бежан вар меттиг яц. Вай переда, ма бо, мацал, цхьа проблема яц, цхьа мацал хӀотто. Чу йохьуш, са, мацал си бӀаьрг азан, ах со. Да, баккхийчарна хаьа, ну, и баккхийнаш дӀаболчу кхечарна хаьа, дера ца хаьа. Помидор, наьрс, картол, копус, уьш маца еза хууш бу вай молодёжь. Хьан чу бовлу интернет дӀа а яьккхина, заблокировать бича ни хрена хуур дац царна. Никкад, цхьа кӀад хуур дац царна. Иза передавать деш ма дара, из поколения в поколение передавать. Семеноводство было, кхидӀа цхьа суна дагадогӀу тхайн нанас лелийна. Помидораш, цо дӀайийна йолу помидор, и даже уьш я цӀа ваханча, хьегна хуьлура со, цӀа воьду цигахь уьш поесть, эти помидоры поесть, огурцы домашние. Кхаш хилор, Леха, кхаш хилор. Шайла хӀума. И кхаа тӀера шена везарг, тоьлларг хьаяьккхинчул тӀаьхьа юьртахь дӀахайта вара гергарчарна царна иштта 3 кийла, 4 кийла, до 5 килограмм хӀорбаза паста, вообще цо хьайна 10, 15, 13 килограмм хӀорбаш ма яри. И яьккхинарш хьайохий, да, лафеташ юттуш хьакхаве, дӀаюхкар, дӀайохкар, Ӏанен декабрь тӀехь, и божал чохь, подвал чохь, ча царна, юкъа чанах подушкаш деш, охьайохкий, мичча шайна хӀорбаза хилора. Это, цамогашчун дагайогӀу олий, дӀаюьллий хилора. Цомгушчун больнице тӀехь хӀора. Ӏай, бӀаьста бош хила яцара, хетий? И тӀус хьа ца баьккхичарна, тӀус ца бойчарна латта ма латтарий? Ша зега хаарх муха лело деза. ХӀинца хаьа бах аса, хӀинца хӀорбаза, шозза хӀорбаза паста яккхора вай латтехь, почти ши сезонехь ши урожай. Маехь под плёнку ера. Это, иза раза хьалаьве, я тӀаккха уже шен августехь хила езарг хилора, шозза ма яккхалора. Ва суна дага ма ду, хӀинца мичахь ю, е меттиг, латта лохьаве хӀорбаза е, паста е. Мичахь ду? Бежан корта аьртахь ван меттиг ма яц иццехь. Бежан корта просто ара а баьлла, бажийта меттиг яц. Халиф, нийса догӀу, кхаьчна дац, иза хӀуманна тӀехь дац. ХӀинца лоьхург ма аллара дац, и хьалха вай наха шайн семенаш хӀума каждичун шен дара, хӀин пандор лелош валахь, хӀинца гараш ца йора вай, гараш ца лелайора вай. ТӀаккха и цуьнан легнаш, уьш цхьа агӀо догӀуьйтуш дара уьш, тӀаккха и кӀалелош валахь. Даже до 900-х годов, даже Шемал волчу хенахь, вайн даже и дети, деши доцург вайн хӀумма ахчанца царна девзина дац вайн. Даже 27-й годехь а дац, уже язъеш а цара. Да, дац вай ахча шайга бартер хилли вай. ТӀаьхьара хенахь, хӀинца, например, со и картол лелош ву, я пандор лелош ву, со теплица чохь дац, и, ну, со жима волчу хенахь ду-кх иза. Цхьа и догӀахь шура йоккхуш ю, цуьнан тӀо хуьлу цуьнан, кӀалт хуьлу цуьнан, нехча хуьлу цуьнан. И ца, и пандораш, цунна хьуна езачу хенахь пандораш ю хьуна, нерс ю хьуна олий. И цхьа бартер яра-кх вай, и ша долу хӀуманна тӀехь дац, хьаьжкӀе лахь там, ахьар далахь, кхидерг далахь, цхьа вовшийн юкъехь цхьа ахчанца хӀума дацара вай, шадерг бартерш яра вай, дац. И Шемал волчу хенахь вайн ахча хӀун ду а ца хиъна, цул тӀаьхьа а ца хиъна вайн, и дац, гуттар а шайга бартерш яра вай. Хьуна ван а веана, шен ту а балош ван а веана, хьан беш охучунна цунна дуьхьал ела хӀума яра хьуна, гӀапа хилахь, цхьа хӀума лора ахь цунна, дац, хьаьжкӀа елахь я ахьар далахь, цхьаъ луш яра. И цхьа дуьхьал иштта цхьа обменаш йолуш а дац, и хӀума, цундела маьрша хилла ду вай, паргӀат хилла ду вай, цу хӀуманна тӀехь сытый долун дела дац, вай цхьаннех независимый хила деза бохуш дац, шен хӀума ца дича, гӀуллакх хир дац цунах, шен гӀуллакх ша дан деза бохуш дац, дӀаюьйш ерг, хьайоккхуш ерг, и муха лело еза а хууш дац, шиъ-кхоъ цхьана шарахь урожай йоккхуш дац, и муха яккха еза а хууш. ХӀинца данный момент воккхахь ву со, ХӀа, и хьабаьккхина ас, и самир саьккхе, и хоккхе хьабаьккхина ас, и дӀацӀанбина ас, и вахьабиллина ас иза. ХӀинца уже хьалайолуш дац, Ӏаьржа хорсам ду сан, кӀай хорсам ду сан, цӀе буракъ ю сан. Уже цига йийна-кх ас и, цига дӀайийна-кх ас и. А гуьйрина суна и шорта хир ю-кх суна и, дац? ТӀаккха и шиъ-кхоъ урожай ши вахаш дац, хӀун дан деза а хууш, ас латтийца муха лела деза а хууш, копус муха е еза а хууш, маце, хьаьжкӀа хьаяьккхинчу хенахь цига копус лийча гӀоле ду, хӀунда ду и гӀоле? Цо и шайла энерги хьаузуш ю, хьаьжкӀо чӀогӀа хьа ма узий энерги, дац? И энерги хьалоьшучу хенахь лакхахь и йисина ю иза, цуьнан и питательный шайла хӀума. Эцци копус лийча хьуна Ӏайа, всю зиму, хьайна езачу хенахь хьа а йоккхуша, копус хир ю хьуна цигахь, я хорсам хир ду хьуна, ну, иштта цхьа шен агӀонаш ю цу хӀуманна тӀехь, дац. И самое главное, шуна дагадогӀу ца догӀу, гӀабакхаш йийр вай, я уьш шаьш хьалайовша, яра и гӀабакхаша, и бежнийн яа а хилар вайна, ваьшна яа а хилар вайна, сагӀа даккха а хилар вайна, бартер яа а хилар иза, гӀабакхаш лелош верг мила ву а хаар вайна юьртахь, хьаьжкӀа лелош верг мила ву а хаар, хьаьжкӀа лелош волахь цуьнан ахьар хуьлий а хаар, цуьнан цу буй а хаар. Ткъа иштта бартерш еш дац, и ахчанца царна связанный дацара. О дуьнен чохь, о дуьнено дерзош дийнахь, иза обязательно оцу нехан цӀий, нехан хьакъий, оцу ваьсха хьаеллина администраци, церца нахана тӀехь мел лелина харцонаш ю, церан бахамаш, цара гулош болу. Точно так же, как и люстрация проводится в государстве, там должны с этой люстрацией полностью конфискация имущества тоже должна будет проходить, потому что иштта просто так иштта нахана тӀехь шайн луъург лелийна, цхьа баккхий бахамаш гул а бина, иза цхьа нийсо ма яц иза, иза цхьана агӀор дерзадан дезаш ду иза. Кхузахь вай вовшах мел дика хилча, мел ӀатӀийча, цхьа по закону деш ца хилча, и хӀума дийцарах, оцу нахана догӀу кера а еана шайн, хӀу ю иза, присосаться дан меттиг кера еана. ТӀаккха пользуясь должностными полномочиями туда-сюда гӀаьскхаш дубинка буйна аьлла, уьш дӀахӀиттина. Цара и нех полностью цӀий а муьйлуш, иштта хӀума ма дуй ций лелош. Поэтому вот это всё, что кровь выбитая у людей, цунах цхьа конфискация еш, в пользу государства, цхьа иштта хӀума хила дезар ду цигахь. Иза международный массо практика, практиковать еш хӀума ду иза, вот, иштта йистехь езар ю-кх цунна. Вай ца нах хила иштта. Вай ИбрахӀим, хӀинца тахана чу бохуш боху, нах чу боху хьажал. ИбрахӀим, ахь дуьйцуш долу хӀуманна тӀе дохуш, но иза дац. Чу боху, вуьшта вайна луьйш дац, и цхьа, хьуна гуш бу уьш, Европехь берш дац, блогерш балахь, иштта балахь, политический агӀо балахь, тӀаккха цӀахь берш балахь, хӀокху чу боху дац. Аша цӀа а даьхкина, цӀа нитӀитта а дийр дац, шуьга хӀумма а далур дац, цунех динарг а далур дац. ХӀинца настолько уверенный бу уьш, и бамбарий, и нах бац уьш, что Россия не разрушится, и завтрашний день всегда он такой будет, шаьш дохкаделла хир ду шайн, шадерг рицкъ хир ду шайна, цхьа проблема яц, тӀаккха и шайгара дӀадаларна ца лаьа царна, вай санна болу нах юкъабевлча а царна уьш оьшуш бац. Но факт ю-кх и Россия царна Ӏаш бу уьш а дац, и цӀеллиг цӀа юхур яц аьлла а хета-кх царна. Ас наха. Иштта дац, иштта го-кх суна и дац. ХӀинца уццул тӀехӀоьттина-кх уьш дац, шайна, хӀинца ахь бохуш дерг дац, хӀинца иштта юкъара бохур буй, люстрация йийр юй бохуш дерг дац. И цӀа хир дац аьлла хета царна. Ну, хир-м ду и, Дала мукъ лахь. Кхана Ӏуьйранна хир ду и царна, ца моьттучу хенахь хир ду иза. И хир ду аьлла суна а хета, и хила деза аьлла а хета суна. Цхьа а расстрелаш ца яй, цхьа а пыткаш, цхьа а мыткаш йоцуш дац. Хила ма дезара, эццехь вай Ӏедал ду, эцу Ӏедал царна дац. Хила ма дезара чекхдаккха дезаш ду иза, дохкур ду. Вайна къизаллаш, гӀаьскхий, Ӏарбой, церан цхьа къизаллаш уьш оьшуш ма яц, цхьа расстрелаш ма. Вай цивилизованный нах ду, тем более вай нохчий ду. Ша даг закон определить, хӀара ду, да, международно правила юкъахь, йоккха запас ю вай, йоккха цу чуьра хьаэца база ю хазна яххана, да, как это правильно делать цивилизованными методами. Так, цхьанне цхьа ве а ца веза, цхьа а хӀума дан а ца веза. Чу вуьйш, чу вала веза, и хан такхоьцу, хӀетта нахана тӀехь къизалла чу лелина. Нехан цӀийнийнарг, дош я бахам, цо иза конфисковать дан дезаш ду, потому что просто так, как бы сговор веч, а нахана тӀехь дечка дохку, а нах подставлять деш, царех кхачийначу деш, да? Бахам бина, бахам иштта. Битил дац и государство. А просто так, вот, хочу валин, а то, что он там на крови сделал, это как бы там, цун дезални, цун хино, там, шен дага, а что дальше? Цу валинчер, эр валинчер, короче, шен там, бахам хир бу цунах, просто, ага, иштта. Себя конфискация, то есть. Цкъа селхана, ИбрахӀим, хьуна а гина иза, вайна массарна а гина-кх иза дац, и первый тӀом дӀабаьлча дац, и Россияс проиграть ма динехь дац, за Россию дукха болу нах дӀабахара уьш, дӀа а бахана, тхо-м всё равно юхадогӀур ду шуна аьлла дац, юха цигара шайн питанаш а деш, вай каждый юьртахь питанаш дора цара, шайн ахчанаш чу кхиссара цара, нохчий бу бохуш нах бара уьш, цара дуккха хӀума, кега а дира вайна юккъехь, дац уьш, как посредники выступать деш а бу. Юха хӀинца чу а баьхкина стагана, чохь бан бай уьш, церан бераш а ду, чохь дац, и шайн движениш кегош. И нах бац, уьш, юханехь чу бахкийта а ца беза уьш дац, дӀабаханехь дац уьш. ТӀаккха и вай государство гӀарчӀ аьлла дац, дӀахӀоттийта а еза и дац, хаа а деза и люстрация, чӀогӀа е езаш ю иза, хила ма езара, ахьа ма баххара дац, и бахамаш ахьа муха, гулбина, мичара баьлла бу хьуна дац, и шадерг а дац, тилла а туьйсуш. Ну, самое главное, хила ма деззара дац, хӀокху дуьненна хьалха Ӏедал хила деза вай. И дан а ду вай, и Ӏедал, и конституци ю вай, муьлхха йолу, международный право хьалха дӀатоха дийца, ваьшкара хӀумаш ца лелош дац. ХӀокхара тахана лелош йолу и къиза, и издевательство, и рабство бохуш долу хӀума, и унижение человечества, и хӀумаш а доцуш дац, вешан, хӀокху дуьненна дӀагайта деза-кх вешан нийса, езаш ду я вешан эцу хӀуманна тӀехь вара да аьттина ву я хаийта деза-кх вай царна. Дала мукъ лахь, ницкъ кхочур бу вай. И по продуктам чекхъяьлча, да, шуна просто чекхдаккха дац. В своё время Сталин в 30-х годах устроить йинера Голодомор, яц. И мукъа нах ца хилийта, паргӀат нах ца хилийта, ахча дерг ма бахара вахархоша, киснахь ахча дерг халифас ма аллара. Свободный человек ву иза. Ша выращивать еш, выращивать еш, обменять я йохка. Мукъа са гуке да, получается. Уьш дӀабаха, они сопротивлялись, они не хотели город снабжать, а бесплатно город рабочих снабжать, чтобы снабжали их, едой хотели. И шайн ца дича, вукху чекх ца даьлча, акхара и нэп-мэп дӀакъевлина, цу хенахь и программа 5, свободное производство закрыли, торговлю закрыли и решили, виновным сделали этих, шайн яа ма ца луш берш, Украине а беана цара, Поволжье а беана цара, нах бац, голодомор устроить, Казахстане где-то одинаково, где-то в Украине где-то 7 миллионов, в Казахстане где-то 7 миллионов, вина боху цара. Свободный нах бац. Кто умел. Ну, имам Шамилс лелина он иззаг. Имам Шамил йо петухи, цо а хьийзина вай нохчий, иштта охьайилла бохуш. Это хӀокху акхарошан, хӀара шарипат хӀоттош йолчарна дан охьайилла, хӀокхарна яа хӀума охьайилла бохуш. Иштта хӀума а не, тӀом воьдуш болшана, я ещё понимаю, там, выделяют, там, цига выделять, да, там, пачхьалкх ела, цигахь хьайн налогаш платить дан дезаш вац, там, хила езаш йола. ТӀом воьдуш болуш. ЧӀебарлош, хӀара уже сов яьлла хенара котам дуьхьал тӀом бина, цунна ни хрена лур яц хьуна, заколебать дина аьлла. Хьай Аллахе. Правильно, правильно. Ван хьан коча долу гӀерташ хьоьга, лаьий ца лаьий ца бохуш, оьший хьуна ца оьший, хуьйцу ца луш аса хьуна, хьан дича йий ца йуьйцуш. Дича ма ю вай тахана, кхетта ма кхетий, дича юй. Дин ю бохуш, дича юй иза. Цундела дуьйцу нах цу метте, и, говорю, при Сталине, я говорю, по Волжье где-то, по-моему, 3 или 4 миллиона там людей, они вот так, мацалла баина цара уьш цигахь. ДӀайса бойдаккхаш, вадалуш, веда, вед ца ведиг, цара вийна цигахь, мацалла хӀоттийна. Украинехь 7 миллионов вийна цара, Донецке, Луганске хьаялийна, оцу метте, хуьлера, Кировский, Пермский, цигара областье хьабала деш шайца. Казахстанехь мел адам деллера, йо, Казахстанехь вай арадахале цигахь ма хӀоттийна цара. Не, хӀоттийна, представь де, мацалла ши бӀаьрг Ӏарждина къам дац, и долчу охьакхиссина-кх цара вай, вайна гӀо ца дайта. Уггар чӀогӀа ма тӀаьхьарий мацалла хӀоттийнарш бац, цига охьакхиссина муха хета хьуна? И цигахь вот тоже хӀоттийнарг иза галдамо 7 миллионов баина боху цара шаьш казахаша. Шайн 7 миллионов цигахь белла. Цаьрга ерг хьайоккхуш, говр яла, уьстагӀ дала, бежан яла, ерг дӀайохуш, дика скотоводством заниматься. Не, аса-м ойла е, просто хьажал, лоьхург, ойла е. ТӀаьхьарий и шаьш голодомор йинчу метте кхиссина-кх цара вай дайша. ХӀунда аьлча цаьрга гӀо ца дай, церан гӀо дан аьтто ца хили, боцчу хьажа, хьажа, уггар маца шаьш тӀаьхьарий маца бинарш. Цигахь догӀу цхьа завод еш, кхин еш, ерг хьайоккхуш цаьргара, там кормить надо же этих, баьхнаш кормить надо, там, кто хорошо жить хочет, то руководителей тоже, им надо что-то, цхьана дехка ма езийта, метте, а они, ну, шайн свободный хилча, хьайн ахча хилча, кхин ерг хилча, хьо хозяин хилча, это на земле, значит, тобой руководить, дӀалала, хьалала аьтту хир бац, цундела ма байний цара уьш, бай. А церан йисан тӀаьхьало там, получается, они там ими управляли, которые видели, шайн дома доцуш, шайн бераш дууш ма хиллий цара. ХӀинца Украинехь там описывать деш ду-кх, даже и были люди, которые ели своих детей. И до того гонда эскар хӀоттийна, хьо дӀа вала, сия вала, йиш йоцуш. И вай 30-х годах вайна хьаихнарш бац цигара бовда-бовда. Вот шайн Краснодарский краехь царна гӀо ца дина хьуна, цигахь болу шайн украинцаш ма хиллий, Ставропольский краехь царна гӀо ца дина хьуна, вай долчу хьабохуш хилла, хӀунда бохуш хилла, кхузахь мукъа нах бу бохуш. С тех времён шайх дийцар дац, цунна тӀехула бохуш ма хиллий, вай долччохь хӀунда боху вайна юкъахь догӀу. Царех бисина наследникаш олий, наследники олий украинцаш маттахь. ДогӀу цара дӀабелхаш. Лоьхург, аса хӀинца вай именно идеологически мостагӀа вац, цуьнга олуьйту хьо волушехь вистхилла. ДогӀу и ца хилла, догӀу хуьйцуш, зудбераш дича ца хилла, вай цӀерачара буьйсанна дӀа чу буьгуш болх беш уже, шеллел йолаелла шайн дац. Они летом хьан тӀелаьцна уьш кормить беш, мотт тухуш, мотт тухуш, оно им приходилось прятаться, хӀуьнан юкъахь прятаться, в лесополосах прятаться днём. А ночью чу балеш, я отогреваться деш, я муьлш деш, кхано кхин дӀабаха дальше, хӀинца кхузахь кербур бу, мотт бетташ берш, меттах болу хилла. ТӀаккха шайн кӀентий буьтуш хилла цара, вай юкъахь иштта суна хууш, кхо-виъ саг ву-кх соьца болх бина, ву там иштта церан тӀаьхьало яц. Нохчий зударий балийна шайн хьалхе, шайца хьалхе. Иштта уьш дальше дӀабоьлхуш, тӀаккха кербаханчийн цара уьш дӀаэцна до, я бойуш хилла до, я ссылать беш хилла, кто смог убежать от Голодомора, дуьйцур дерг вац, дӀавохуш ма хилли цара. Иштта и хӀума ду-кх вай цкъа деш дерг, хӀинца культурным образом ду, хьоьга хӀума выращивать йойтуш яц, латташ дӀалаьцна ду, наха дан хӀума дац. Хьоьга даже ас боху, и маьждиг дечул цхьа цехаш хьаелла, Краснодарера, хуьйза, и печенье, меченье, цигара, уьш хьоьга хьаьччул. Хьо меттехь емегаш ма ю уьш, эти штанки можно разные делать, вай цхьа къам, цхьа, Ло, шекар даккха а ца хаьа нохчашна, хьажа. Шекар дан а ца хаьа, томат дан а ца хаьа, кетчуп ян а ца хаьа, гарзанаш ян а ца хаьа, мачаш ян а ца хаьа, машен собрать ян а ца хаьа, нефть переработать дан а ца хаьа, нохчашна хӀумма а ца хаьа, высоткаш ян а ца хаьа, представь де, бӀовнаш еш хилла болу нах бац, царна туркаш балийна 40 этаж. Представь до я. Просто ойла е цу, приход тухуш ма бу аша дуьненна хьалха вайх. Цхьа а хӀума ца хаьа нохчашна. Ер до и цхьа пенсеш, за 3 года ты вперёд должен отдать деньги, хьуна цхьа пенсия ши, инвалидность деш ши, цу тӀе ховшина, и мизер ма ю, получается. Хьуна я-м я тоьаш ма дац, хӀунда ду оцу меттехь? тетрадь долговые в продуктовых магазинах. Я понимаю, там, в промтоварах, там, где-то чего-то там, ты покупаешь там сельхозтехнику или там машины покупаешь, цигахь там какие-то долговые хилча, там, рассрочку, если не если. А когда еду покупать приходится, в долг приходится, под запись, еда оьцуш лелаш болу нах, меца нах ма бу, да, и вот и так. В любой момент ты пенсию шум заях, чу еду. А если меттиг бац, а перекроют границы, в любой момент легче Ӏовдиш йолуш положение ма ю вайн, вот и шег. Да, полный зависимый вар ду. Полный. На иглу муху, но наркоз подсадить. Да, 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 ама яхкал по худи, да. А лаче, джихади, да, по худи, да. Цундела шеша ду, явно хууш, что нехан нах махка а вахана, цигахь мародёрный схьабеш буй, нехан нах бойуш буй хууш, всё равно. Бераш тӀехь сарча а доьхуш, бераш зудий паьрта ахча хилийта ду бохуш. До того дӀаелла кхуза и шершур. Ну, эта система, она вот так вот взращивает таких манкуртов. ХӀинца и лоьхургас ма аллара, 1500 комплекс, ю бохуш комплекс, йина хиллехьара, от начала и до реализации, от производства до реализации, да, латтанаш вайн тоьаш чу долуш ду, переработка, чипсаш яа йиш йолуш ду вай, любой, кӀанах, муккхах, яа йиш йолуш ду вай, тахана современный яа эр ду-кх, и кола далахь, кхега елахь, любой хӀума дан йиш йолуш, шадерг хиш ду вай, всё есть у нас, да, цхьа а проблема яц. И 1500 комплекс вай хилчи на весь Северный Кавказ снабжение хир дара вай, независимый хир дара вай. Так, аша ма дийцара дац, чтобы мы не были независимы. И веш хӀуманна тӀехь вай ца хилийта, эцу пенсиш тӀе а ховшийна вай, пособиш тӀе а ховшийна вай, детский тӀе а ховшийна вай, кхана Ӏуьйранна управлять дан атта ду эцу нахана. Хала дац царна. Дац, дӀа а вохуьйтур ву, хьа а валор ву, долг вохуьйтур ву, кхидерг хир ду, тӀаккха шен мнение хир яц, шен дог-ойла а хир яц цуьнан. Короче, до Кремле дуьйна хьадогӀуш хӀума ду иза, ца хууш дац вай и хӀума. Ну, и факт ю вайн тӀехӀоттаделларг. Бакъ ду, юха тӀаккха ас сайн личный ойла ю оцу хӀуманна тӀехь дац. Делахь хир ма дацара, вай вешан хӀуманна тӀехь лаьттинехьара, вешан адамаллин тӀехь лаьттинехьара, вешан государство тӀехь лаьттинехьара, Ӏедал тӀехь лаьттинехьара, вайн проблема хир ма яцара, хӀуманна тӀе догӀур ма дацара вай. ТӀаккха и ас тӀе ца дахкийта, уьш къахьоьгуш а бу, шорта ахча а ду цара вахкуш дац. Церан бохк белла нах а бу, тахана вайна юккъехь а бу уьш, вай лулахь а бу уьш, шиш маьхчийца а бу уьш, йиш вашийца а бу уьш, полностью внедриться а дина дац хӀокху системе юккъехь а, тӀаккха хӀокху системе юккъера ара а девлла, дӀахӀотта делахь ма хала хир дай вайна, экономически а хала хир ду вайна, вуьшта а хала хир ду олу, наха олу, хӀокху чу боху олу, вай хӀун дийр ду, отделить ца деш, вай хӀун дийр ду, вай хӀума далур даций, хӀара далур даций. Кхин хӀума ца хилчи, лай хир даций вай. Я лай амалш хир яц вай. Вовшийн юкъахь мел долуш дац, вешан адамаллица царна чекхдовлур ду-кх вай. Кхин хӀума ца хилчи, мацалла йийр дац-кх вай. Цхьа дика вайн мохк белла Дала, цигахь шайга хьалайолуш а ю, цхьа а проблема а яц, Ӏар-дахар вон а хир дац вай, лай амалш хир яц вай. Бехк, хуже не будет, бая, марша догӀийла, Мансур. Марша догӀийла. И пенси ала тийша, и пенси нуьцкъала волу Ӏедало лаахь а ца лаахь а, даккха бохуш долчу санна ма дуьйцу аша. Нохчий ма бу и доккхуш дерг, кеттан мах луш. Нуьцкъала, нуьцкъала бохуш дерг дац хьоьга, хьоьга хьуна догӀуш долу пенси хьуна хьан ца ло? Хьан догӀуш дерг-м хьалора, догӀуш дерг хьалора. За 3 года, за 3 года вперёд за деньги заплатить ты должен. Инвалидность догӀуш бац цигахь. Ца догӀуш долу пенсеш догӀуш бу ша берш. Хьуна хӀунда догӀуш дац, бер инвалид дац. Бен, со бардиан шин тӀема хьуна хӀунда ца догӀуш ду? Шин тӀема Мовсаре бер инвалид дац, цо инвалид ду аьлла ахча а делла даккха деза иза. Собар де, собар де, солдат. 50 на 50 бохуш дерг вай дош бага а дирзина ма ду вай цӀахь. Компенсация 50 на 50. ХӀунда аьлла стихийный 50 на 50. Хьо, со, мила ву штурман, хьо чохь беш, Ӏовдал бу мотт хьуна, иштта кӀалт кхочуш ву тхо. Хьо худа, хьо и Ӏедал нийса ду, иштта нормально Ӏедал ду мотт гӀерташ ву тхо. Тхуна ца деза, это, хьуна хьайна ца деза, просто хьо дийца дезаш волчу тера ду. Семёр Жигули дӀало цунна. Да, да. Метте, ещё постараться дича, сразу кхунна пенсия хир ду, кхунна дополнительный хир ду кхунна пенсия. Ца хууш долуш сан метте хьажа, цӀенош догӀа дина, шин тарамац, и цӀийла карчина, нах бай-бай. Они тебе должны вообще вай, вистхилийта, вистхилийта, шен аргумент, шен. Хилийта ру. Эш ца биччан вистхуьлуш ву кхузахь. Не, и, хӀинца аргументировать дина халифс, ала ма эллачун, так, дальше, шайн товш доцург ма дийцина, дӀа ма гӀой аша. Шу бакъонна тӀе бакъо езаш нах дац шу? Хьажа, кхуза радио Маршо ю кхуза. Радио Эш. Вот и Маршо ялахь. Эш ца буьйцу, радио Эш баьчча. Хьо хьайна хецарг дуьйцуш ву. Хьуна цигахь гиний, радио Эш аьлла гиний хьуна яздина цигахь. Гама гиний, хӀара ем ю, хӀара ем ю, эш ди бакъдерг ца дийцина, радио Эш, эш бакъдерг ца дийцина. Со вистхилийта, хӀокху хьажа. Дика ду, со вистхилийта, хӀокху хьажа. Сан лулара Мовсар вуй, цуьнан бер инвалид дац. Цо ваха а вахана, мах а белла, шен бер инвалид дина пенсий даьккхина, тӀаккха муха хуьлу иза? Нохчи ву, цигахь верг нохчи ву. Собар де, Лео, собар де, ас олу, собар де, муха хуьлу хаьий? Ахь, хьан боху хьайн мотт царна? Коррупция, продажность, лицемерие, живость. И ша хабар де, и Ӏамош бу-кх хьан Ӏедало, хьан Ӏедало и нах Ӏамош бу-кх коррупцин. И нормально ду моттуьйтуш бу-кх уьш. Хьан Ӏедало чудуьллуш ма ду царна иштта дан меги. Хьан Ӏедало неӀ гайтина царна иштта дан мега шу, хьан дуьйла тхуна хӀокху миллион охьакхосса, оха пенси лур ю. Цара тӀе а бахана, оха миллион делча пенси доккхур дарий ма ца аьлла. Хьан Ӏедало царна и нормально хетуьйтуш ду. И коррупция нормально хетуьйтуш. Это, признать доккху. Халиф, кхин цхьа добавить, да, кхин цхьа хӀума ду. И метте миллион, ца миллион доцуш, хьуна меттехь шина тӀемах чекхбаьхна нах буй, царна массарна догӀуш ду хьуна. Инвалидность догӀуш ду, массарна инвалидность хила дезаш ду хьуна, в первую очередь. Массарна и пенсеш хила дезаш ду хьуна. Хьо шина тӀемах чекхдаьхна, 300 тысяч хьан къам де дийна, царна юкъара 42 тысяч бераш дера. 20 лет газ, свет, хи бесплатно хила дезаш дара хьуна цигахь. 20 лет. Доху маршалла ду шуьга. Масал далор ду ас, сайн шин бӀаьргана гина, дуккха нахана гина хир ду. 2001, второй годехь вай цӀахь 350 тысяч компенсацеш нахе хьан ца эцалучу хенахь, 50 на 50 хьаэцча, нийса цхьана дийнахь луш дара. Иштта ца эцча, луш дацара. Цу хенахь сан Слепцовскехь до востребования цхьана зонера переписываться деш, письмаш йохуш, со хӀора баттахь Слепцовске воьдура письмо дуьйхьара. На моё имя Слепцовский до востребования. Со гӀалара Слепцовске воьдура. ХӀара дӀа ма яй аша. ГӀалгӀайчу хӀума аьлла ца боху, ас собар де, вистхилийта. Цу хенахь Ингушетехь наха, е цхьа потопление яра ца хаьа суна, цхьа затопление яра ца хаьа суна, хӀун хиллера дага а ца догӀу суна, я хӀора осетинский вариант тӀаьхьалонах хилла дара а ца хаьа суна. По 900 тысяч, цхьа 50 на 50 доцу, оцу почте хьалха дӀа а гӀуьтту, каждый день очередьшкахь. Со масайтта дийнахь воьдура, и письмох примерно да дезаш дийнахь дуй хьажа, тӀаккха масайтта дийнахь суна гора и нах лаьтташ. По 900 тысяч луш, хьалуш дара просто так, хьаийдеш. Юха плюс тӀе белахь бацахь, ну, нахе тӀелаьцна нах бара, цхьаъ шен семьяш тӀехь и беш бара, бацахь тӀеязош, беженцаш, 10-20 семья ю аьлла тӀеязош, кхин а плюс за беженцев уьш лелорна, миллионами ахчанаш хьаийдеш Ӏаш бара, вай цӀахь 350 тысяч, 2005 годехь 350 тысяч хьалуш дерг дацара, 150, 175 тысяч. 2010, 15 годехь 350 тысяч. Болх бац, некъ бац, цхьаъ хӀума а яц, ге автомат тоьхна. Я оцу цига а вахана, 40 тысяч делла, хӀора денна форма а эхь ийца, шу шайга хьай киснар ийца, шу хӀора денна лаьтта учениш, тренировка, шу бохуш текхаш, этӀа а еш, хӀаллакъеш, оцу формашехи, туьканаш церан ю, формаш юхкуш йолу. И шу цаьргара ийца йиш ю. Цу 40 тысяч хьуна буха дуьсуш дерг 10 тысяч ду, кегийчу нахана. Кхин болх бац, некъ бац, образование яц, завод яц, фабрика яц, цех яц. Йина система ю, коррупционный. Отдаёшь за 3-2 года вперёд дӀалуш ду ахь и ахча. Дуьнен чу даьлла долу бер сакхт долуш ду аьлла, уже мел долу бер вай сакхт долуш ду аьлла, дӀаяздина ду. Пенсия, инвалидный пособие, всё цу тӀехь ца йиъча, кхин а сискал яц, кредиташ ду массеран, шиш, кхоккха, диъ, лаггелц дегӀ, цхьана тхов кӀел бан гӀерташ, чу бан гӀерташ, Ӏола, оцу и нехан хьакъ дууш болу нах, вай нехан Ӏедал ма дуй, цхьа нехан санна бу хила деза бохуш. Иштта и хьал долу нах, цу чуьра зуда цхьана ара а йолу, цхьана цӀенош хьалдеш, хьо миллионами чу ремонт еш хилла, цхьана Дубай а йоьдий, цхьана гостиница чу, цхьана цхьа хӀума бӀаьрг кхийтий, цӀа а йохий. Иштта ца еза шена, вуьшта еза олий, и миллионами чу уже чекхйолуш йолу, и кафир-мафир шайга оти вахьа а яхьийти, юха заново хьалеш, вахьа оцу хьалеш, вахьа оцу хьалеш, бесконечный бохкуш и нах бу. ТӀаккха цаьрга хьоьжуш Ӏаш миска нах бу, цхьа жимма томехь шайн хӀусаме гӀерташ. Лаггелц кредиташ шен декхарш чу а бахана. ХӀун дуьйцу дийца со, эхь ца хета, иштта хӀумаш вахийна дийца со. Дуки, турпалера ду ас, баркалла, Дела реза хилийла, дика элий, хьайн дан ма-дарра ду, иштта дац, хӀинца, кхин хийцаделла хӀумма а дац цу тӀехь, селхана лериниг ду, тахана а дац. Кхана хийцалур дацара те бохуш. ХӀокху, штурман, хьо нийса кхета веза хӀуманна тӀехь дац. ХӀокху чохь болу нах а дац, хӀуьттаренна гамонна арабевлла а бац, цхьанний дена а дац, я цхьанний меттиг езаш дац, цхьанний, дарже даха гӀерташ нах бац хьуна хӀокху чохь. Шайн къоман дог лозуш а дац, шайн къоман, иштта юьхькӀам муха хир бара те бохуш. И харцонаш, селхана хилла йолу харцонаш тахана ца хилийта гӀерташ, селхана, лелийна йолу вайн тӀехь, вайн нохчийн къоман тӀехь лелийна йолу харцонаш, юха кхана а ма лелийхьара-кх, ма хилийтахьара-кх бохуш дац, ца нисдалийта гӀерташ дац, иштта цхьа дог лозуш арабевлла нах боху чохь дац. ХӀинца, хӀокху чохь берш а дац, хӀинца тахана, шайн, рицкъ долуш, шайн, хӀума, галдаларна шу кхоьруш делахь дац, шуьга, цхьамме дац хӀума бохур долуш дац шуна дац, шу, оцу гӀазкхашна тӀаьхьара девллачхьана дац, эццахь вай государство ю шуна, вай конституци ю шуна, эцу тӀехь йистер ю шуна, эцу хӀуманна тӀехь дац. Шу рицкъ доцуш дуьсур дац шуна нагахь санна шу Делах тешаш делахь дац. Далла адамаллин, ларам болуш делахь дац, нохчалла дезаш делахь дац. Шу цхьа а агӀо юьхьӀаьржа хӀуьттур дац шуна, шу хӀуьттур доций шуна, шайна хаа деза иза. ХӀинца а хьадийци шуна. Ну, Дукис дийци шуна, и дан ма-дарра дала, и хӀума дац, и къайлахьур дац, и мича хьур ду иза дац, дахьа меттиг яц иза дац, тахана долуш ду и вайгахь хьал дац, кхана Ӏуьйранна лайш хилла вай, кхана Ӏуьйранна вай берийн берашах лайш йийр йолуш ю, ца лаьара-кх и дац, маьрша хӀинццалц цкъа а даха, юьхькӀам болуш. Оха дуьненна хьалха дац, иштта хьадехкина нах дара вай дац. И тӀаккха и ца лаьара-кх лай амал шен гӀовший къестадарий, гӀовший дац, хӀинца тахана, хӀумаш да гӀертарий, и дац. Цхьа хӀуьттаренаш яц хӀокху чохь болу лелош. Суна ца гина хӀокху чохь болу кӀентеш, я хӀуьттаренаш, я гамонаш, лелош, я и вай нохчийн мохк, хаза а, маьрша а болуш, дика а болуш Ӏаш хилча дац. Ала хӀума а хир дацара, наоборот дац, юххе хӀиттина, накъостий хир дара, эцу хӀуманна тӀехь дац, хила а хилла, ша адам ду бохуш волу даг дац, вай къехквина а вац, вай цхьаьнгге хӀума беха а дац, хьо нийса кхеза веза хьуна, штурман дац, дац. Шу соьх ца кхета нийса, шун харц дерг, дуьхьал дерг дийцча, шун разница яц, шу бакъ дерг дӀааьлча, аша хӀун яц, харц дерг хьо шу, соьга ца дуьйцу, собар де, собар де, варо. Со ву вац хӀора дац кху къоман, и къам шен хӀуманна тӀехь долуш, вай дайша хӀуманна тӀехь, вай низамаш цхьаьна вай дайша долчен, вай кхоьллина Дела, со вистхир волуш вац, со ву вац хойтар дац, со сайн бежан говр лелош, сайн уьстагӀ, сайн даьхни, сайн доьгӀна дӀаюьйш ерг, лаьттара хьалайолуш, со ву вац хойтар долуш вац со иза къоман. Суна цхьа а министр меттиг ца еза, суна цхьа а хьалхаваьлла меттиг. Но и министр со цигахь ваъ волуш цхьа харцо лелаш вуй, суна и сацо некъ беза. И вен а ца вуьйш. Цунна цхьанне хӀуманна тӀе а ца кхойчуш, кехат тӀехь яза, хӀокхунна со реза вац, хӀокхо лелош йолу базар. Это, суна иштта меттиг еза суна варо. Суна дойнаш ца деза, суна зуламаш ца оьшу. Суна кехат тӀехь язйина, со хӀокху стагана реза вац, хӀокхо лелош балхан хӀара шалхонаш лелош вай, и дӀаваккха некъ болуш суна маьрша ваха лаьа. Суна ас кхиъна долу говраш, дежний, даьхний дац, ас къа 10 шара, 20 шара къа а хьегна, сайн цхьа нисе, цхьа вообще хӀун ю ца хууш йолу тотакх яц, хӀинца шу хӀара Ахьмад-Хьаьжин бераш ду-кх, например, любой хӀума хьайоккху цара. Суна хьа а веана, бай санна дуй, ас 20 шара къахьегна, дӀаяьлла хьо хӀума яцара аьлла, сайн хӀусамненан хьалха, сайн нанна хьалха, сайн зударшна хьалха, со цхьа котам еш дац, сайгара хӀума хьа а йоккху, суна иштта меттехь ваха ца лаьа, со мила ву штурман. Это, хьо иштта меттехь вехаш ву. Ас хьоьга хӀума а ца боху, хьо чохь воллуш вуй хууш, хьоьга нуьцкъала дуьйцуьйтуш хила мега, тӀехьа тӀехӀоттийна мавзар хила мега хьо. Но хӀокхахь маьрша нохча ма бу, маьрша ойла а еш. Хьоьга уьш Ӏехалур ма бац, валлахӀи, ахьа мел дукха хаза дийцчи, ахьа мел дукха цӀога хьийзичи, со цигахь Ӏийна вацахьара, 31 год, 31 год цигахь Ӏийна ву, бежний лелийна, говраш лелийна, даьхний лелийна, кхетий? ЦӀога хьийзош, кхетий? Хьаверза цу тӀе, цу хьайн цӀога ма дай, хьайн цӀога хьийзадо ца бара. Хьо чохь хаза дийцчи, цӀога хьийзича нах ца Ӏело бара. ХӀинца ас хьоьга хьайн цӀога ма дай боху хӀинца. Хьо ца аьлча, ца ас личку эр ду хьоьга, со мичахь ву эр ду, хьайн тӀе ваьйтта стаг вала, тӀе ваьйтта, цуьнга эр ду хьуна. Хьайн цӀога ма дай, хьо мила Ӏехо гӀерташ ву. ХӀинца хьоьга ца аьлча ца долу. Халиф, собаре хилахь, Далла гечдойла вайн, оцу хӀуманна тӀехь. Шуто, хьоьца, шуто, штурман, хьоьца хӀума къуьйсуш стаг а вац, дац, хьо хьайн хӀума ара а даьккхина, тахана хьуна томехь ду иза, дац, тӀаккха хьан йиш яц хьуна, тхан маршо тӀекхийда, тхо а ма ду Дала кхоьллина, дац, тхо тхайн маьрша а долуш, тхайн ала йиш йолуш, тхайн. Халиф, ахь суна цкъа аьлла а доцуш долу, юьхь-дуьхьал дӀа а хӀоьттина, цхьана берсаг соьга цӀога ма дай. ХӀинца уже хьо цхьа жим, хьо хӀинца уже цхьа жим гара ваьлла, хӀинца ас дӀавайна. И а дийцина хӀума дуй, иштта гӀаьскхи дика бу, цара вайна ахча хьалуш ду компенсация. Вай дайина долу 300 тысяч адамахий, вай йогӀина йолу гӀишлонашахий, цара как бы вайн шала выплат еш ю. Нохчаш хьакхочуш яц иза. И боху, там как бы русские, они хорошие, а виноваты чеченцы. И аьлла гӀерташ ву, и я посыл. Яц дера, хьуна ас дуьйцу, хьуна кхета а ца кхеташ, дӀавай и ахь. Не, не, ас хьо цундела ца вайна, просто до ца личный разборка ши цу тӀе шуьш дӀа ца ван, халифа дӀавайна ма вара. И хьо аьлла гӀертарг тӀаккха хӀун ду, цунах ца кхета со иштта. ГӀаьскхи дика бу. Со ала гӀерта, хӀан, со ала гӀерта, нохчи боьхам шу. Иза хӀан, и вай къомах нах бу уьш цигахь берш, боху ас. Хьан са къомах нах бу уьш, цхьанара баьхкина бац уьш. Бац. Кхета со, кхета со, собар де. Собар де, иштта сих ма лойш. Хьажа, кхета, вай къомах нах бу, ну, и система хьенан ю, и система хьан хьаеана, и 50 на 50 еш йолу система. И даьхни, и частный цхьа бизнес, частный, короче, животноводство, и садоводство, и шадолу и хӀума ца леладочу, и хьенан система ю цига хьаеана. ИбрахӀим, ас хӀинца цхьацца хӀума аьлча, аша юха дӀавойур ву, и 50 на 50 бохуш верг вуй, хӀан? Иза, И система мичара йиъна дӀай-сай ца дуьйцу вай. Но цигахь хиъна Ӏаш верг нохчий ма вуй, вуй, хьуьлла Ингушети юьйцу, цу Ингушетехь ца леладо цара, цу гӀалгӀаша ца леладо цара, 50 на 50 ца баьхна, цхьаъ ца баьхна, дала дезарг ша дерг дӀаделла. Свободнайшта ва, свободнайшта, секунда. Нийса ду, Ингушетехь ца леладо, Нохчийчохь лелош ду. Вай нохчаша хӀунда лелийна иза? Кхин хӀун ду хаьа, Ингушетехь официально ваххабизм распространять йойтуш ю, а Нохчийчохь шайтӀанаш ду бохуш, преследовать беш бу. И хӀунда деш ду? Суна ахь буьйцуш болу нах ца бойзу суна, ваххабисташ ца бойзу ахь буьйцуш. Дика ду, дика ду, хьоьга жоп ло ца боху просто, как бы, мысленно. Бусалба нах буьйцу ахь, ваххабисташ суна ца. Мысленно хьо собар де лац. Хьоьга хӀума, хьоьга как бы жоп ло ца боху догӀу. Хьал. Кхин баш дала йиш йолуш ваций кхета ма кхетий со. Дала, хьо цхьа мысленно иштта хьуна дагадагӀахь, цигахь хӀун ду хьуна объяснить деш. Ас хӀуш как бы иза ю ма яьккхи. То есть вот Ингушетия, понятно, ма ду, Ингушетия разбомбить ца йина, Дагестан разбомбить ца йина, уьш ша беш сразу же, короче, Россия цхьа дуьхьал ло а ца лелош, сразу, короче, мы россияне больше, чем Россия. ДӀахӀиттина бу. Ша йолу проблема вайца юкъа цӀаьсташ. И цара хӀинца цига вайна дӀахӀоттийна йолу система особо ю иза. То есть особо ненавистная. Иштта особо чӀогӀа ца безаш болу мостагӀ буй, царна хӀоттош йолу система ю иза. ТӀаккха хьоьга хьо 50 на 50 цигахь ца хилча, хьо цу юкъе хӀуттича ма вац цхьаммо, хьо цига дӀа а хуьйтина, дӀайолу 50 на 50 ма леладе аьлча, цӀогун кӀел хӀума а тоьхна, хьо цигара ара ластор ву, дӀайолу, дӀаелла кхузара. Если ты хочешь тхоьца декъа ван, тхоьца цхьаьна хӀокху, вуй иза, коррупционный система ю русский, цу юкъа хьо ван лууш валахь, коррупционный жамаӀат. Да, ты будешь по нашим правилам играть. Иштта ма ду цигахь. Цигахь нохчичун бехк буй, хӀокхун бехк буй, иштта дац иза. Да, то, что согласились играть вообще в эту русню, уже бехк бу, нийса ду иза. Но это не наша чья-то задумка какого-то чеченца там, понимаешь? Это система, которая в Русне закреплена везде. И на нашей, именно вот на нашей территории, на нашей республике её применяют особо вот так вот, понимаешь? ХӀинца цигахь изначально и 50 цу юкъа замешаны, хӀокхуза вайн последняя инстанция ма яц и хьалуш. Догара дуьйна дар списать деш, 50, цигахь цхьа дуьххьара цхьа 30 чу узу, вукхара 35 узу, вукхара 40 узу, последний чарна, короче, даьӀахк кхочу кхуза. И царна тӀекхуьуш ду иза в итоге, типа нохчаша деш ду и шаьш. Ибрахим, Аллахе 20% цу юкъа йогӀуш. Ибрахим, тӀаккха хӀунда кхуьуш ду иза, дац? ХӀунда кхуьуш цара? Вайна хӀунда, именно вайна хӀунда кхуьуш ду цара? Русский система. А? Ответь, да. Ибрахим, эца Аллахе 20% цу юкъа ю, Аллахе 20% яла еш дац вай? И ахь дуьйцуш долу хӀума дац? Тома ламаз карадаьлла. Ас дуьйцур ду кхин цхьа хӀума. 2001, 2, 3, 4 годашкахь, цхьа ненан пенси хьаэца вуьдура со. ХӀунда аьлча оцу чохь почтальон суна евзаш. Елчкалла, цхьацца маьӀ-маьӀне хьабогӀу, гӀазкхаша комендатуре ахча урал тӀехьа а даьхьий почте. Вадалура, оцу буьйсанна йогӀуш, оцу решёткашах тисса а луш, баккхий нах, зударий гена, иштта лаьтташ нах хуьлура. Со хьолан дехьа йисте лаьтташ хуьлура. Цунах соьга бӀаьрг кхетара. ТӀаккха цо сайга тӀекхайкхалц собар дара, тхан ненан йиша гӀазкхаша герз диттина, инвалид дара. Дала гечдойла цунна, йоцуш, 2000 год апрель баттахь чу герз диттина тхан ненан йиша, тхан ненан йиша хьуьнга ший далаза долуш. ТӀаккха масайтта тысяча рублей дара и пенсия, 1000 рублей, хӀумма яц, 1000 рублей. Цу чуьра суна а гина, Ичкери йолчу хенахь хилла болу белхалой ФТЭКехь а гина, кхечанхьа а гина, уьш муьлш бу хууш яц, хӀунда латтийтина? ХӀунда гӀиттина уьш болх дӀа? Свободе со ваьлча вистхир ву. ТӀаккха аре почтальон, почта. ЦхьаӀ вистхуьлуш ву штурман, цхьаӀ вистхуьлуш хезаш ву хьо. Ахча дӀадаьлла олий, хьо берг йоцу хӀума лема леха, цу личку вала хьо. Олий. Хьан ара йолий, коьртахь хӀума йоцуш, цхьа мечиган тера йолуш, зудчо къанбелла шен ненан хеннара йолу зударшна баккхийчу наха тӀе мохь хьоьхуш, шу хӀун ю, и ма кӀордина шу, дӀайовлийша кху хьалхара ахча дӀадаьлла боху, хӀун ду ца хаьа шуна, кхарна дага ма дийна, дӀадолуш дара ахча. И лелийна вай цӀахь, лелош дара. Ингушетия хӀунда дуьйцу Ингушетия? Порядок хилла, Ӏедало ца леладайтина, лело лууш нах хиллехьа, шайн догӀу нахана хьакъ дӀакхачийна. Цига коррупция йолуш ю, но только как в среднем по России. Да, как в среднем по России. Шу дукха дахарш хьовсийша, хӀара вай къам, хӀара къоман нах бу цига балха а бахана, и коррупция еза а езаш, и муха лачкъор яра, хӀун дийр дара, мила Ӏехор вара те, нах бу-кх цига баханаш, и хӀинца а мечтать деш бу-кх, и санна сага дикаче дӀатасавелла гӀуллакх деш ву олу. Штурман, оцу система юкъе мел вахана нохчи вуй, уже нийса ца дина цо цу юкъе вахана. И дӀа а лаьцна, цу метте дӀагӀор болуш дукха нах бу-кх хӀинца данном метте. Уже русский администрация, русский администрация. ХӀара нохчи цига гӀур волуш ву-кх хӀинца данный момент. Дера вац, дера вац. Цул тӀаьхьа хьайх жоп ло, хьайх жоп ло. Шайх-м ас мича хенахь лур ду жоп? ТӀаккха хьайх жоп делча, вокхо нохчо жоп ахь муха ло, хьо векал вина ву, хьо векал вина ву, хьо векал вина ву нохчо жоп дала. Собар делай, собар делай, собар делай. Собар делай, собар делай, собар делай, собар делай, там минута, собар делай. Кхуза разборка йийр ю вай. Лички чу я ищу, что да ищу. Салам алейкум. Давол веш ву. Ца успокаивающий, дика ву молх, название хаьа шуна. И молх эца веш ву со хӀинца. Успокаивающий ца хаьа суна, селлан цхьа маха бахийтира суна, цхьа переформатировать ван вахана цхьана гӀуллакхана. И юха сел тӀера баьлла. Он собар деза чохь. И тӀера баьлла, хьан самаваьлча, вай юха цхьа масточа даже хьалагӀаьтта, цхьа жима вижина алитинчу со аьлла, чохь Ӏилли со. ЧӀогӀа дика, короче, хӀун яра сайн наб кхетийтира цо. Цхьа процедура вахана вара со. И чӀогӀа, короче, дика бара цуьнан название. Ибрахим, Афганистаненаг баро, дӀакхаьчча, ас ламаз кара хьаяккхитинарг. И боху. ХӀу, да, ца мах тоьха, ца да, хӀу чохь, анди нерваш еза чохь. Мохь яха просто. Эсца, хӀо чохь доьналла деза, бакъдолчунга ладогӀа, бакъдерг деза, хӀо чохь нерваш ца еза. Собар де, хӀо чохь разборка. Ибрахим, тӀалим, и сагга кхеташ вац системно. ТӀалим, и кхета а ваьлча, Ибрахим, вистхилийтийша, хьан тӀайша ваги. Ой, и аьлла гӀерташ вара со, вистхилийтийша, Ибрахим, вистхилийтийша. Юкъ-юкъа юьйцу меттиг ма доьху Ӏаш. Ца ша нер мета яханаш. Да, цига просто объяснить дан дезаш ма дуй, ша йолу и в целом и система юй цига установлена, иза ю и. А хьо цига уже цхьа выживать дан гӀерташ, иштта лелаш ву рас аьлла, цхьана сагана предложить до, короче, или хьан олу, хӀокхузахь 50 на 50 ю, хӀара а ю, важа а ю, хӀокху юкъа ван веза хьо олу. Или же он, как и все остальные, цхьана цига ван веза цунна, или же цу юкъа иккхина куш урвайта еза цунна. Иштта дӀахӀоттина ю-кх иза. Иза дика яц, иза ду вай дуьйцург, оцу гӀаьсташна кӀелахь вай мел ду, иштта хуьлуш ю иза. Ингушетия хӀунда яц, яц цигахь цаьрца иштта ца йина дела иза. Ингушетия иштта йина, Дагестанехь кхечу агӀо йина, нохчашца отдельно чӀир ю церан. Отдельно, хьо иштта, отдельно, максимально хьо вахьа а таӀийна, максимально хьо, хьох по-дружески ван. Иштта ю церан политика цигахь, дац? Потому что они тебя ненавидят. Ты не дал им империи вот эту всю Европу нагнуть, ты не дал ей империи переобуться из СССР, короче, в Российскую Федерацию превратиться и Нормально, короче, шайн на коне болуш потихоньку, ша верг поджать во, ахь ца витина. Цундела хьоьца особо чӀир ю церан. Цара хьо Украины чу кхуссу вагонами, кхечаьрга хьаьжча. КхидӀа до, кхидӀа до. Хьо манкуртизировать во особо. Иштта установить ца дина система ю. ХӀинца кху чохь цхьа хӀумаш дуьйцу, хӀун аьлла, цара ахча хьадойту, вай ваьш ду маьждигаш деш, хӀун аьлла. ХӀун вай ваьш, хӀинца вай ваьш дӀа а дахана, вооруженный цунах оьцуш хилча против русских. Иштта магур ду дуй цара, магуш ду дуй гӀаьскхаш, вай ваьш хӀу лела а деш типа. Валлаху аӀлам. Вай ваьш цигахь да, дац, цхьа ваьш цигахь ва, вац, цхьа нохчиш цигахь гамо йолуш кхузахь я нохчиш луьйш ца га вац. Нохчи там ни хрена вообще ни тит не участвуют в этом. Просто цхьа мези санна церан кетар тӀехь дац, оцу гӀаьскхи кетар ю, цу тӀехь мези санна присосаться дина цхьа иштта бохкуш бу. Вуьшта керахь ни тит вообще шайн хечу элан да, дола да, мел чӀогӀа цигахь самый главный пехотинец вега, шен хечу элан да, вацах цигахь. Я в кусты. Да, нохчи Ӏедал хилча вай кхузахь вайшна юкъахь къастор ма дара цхьана, хьан доьлла Ӏедал дуй хьо, хьан йоьлла кхуза. Меттехь хӀара а дан деза, хӀара а дан деза, цхьа претензиш йина, цхьа вовшах а кхетта, цхьа йист яьккхина дац, цхьа референдум йина, де букъ бина, цхьа нах вовшах а кхетта, договориться дина, вайх лаьцна, вайх гӀоьртина хӀума ма дац цигахь, там как Володька, Володькович скажет, так там и будет, всё. Ахь хӀу вовшах кхетта, тхуна иштта дезий, ца дезий, ты можешь сколько хочешь там кувыркаться, на себя волосы рвать, сам себе зубы выбивать, короче, по стенам бегать, по потолкам бегать. Ничего не изменится, потому что русня там свою систему установила. Иза ду цигахь, оцунах хьо кхеча ваца, хьо цхьа вообще цхьана голубой мир юкъахь, цхьа розовый и пушистый цхьана, во снах цхьана пребывать беш ву хьо, оцунах кхеча ваца. Валлахь, биллахь ву, кхеча ма ву, хууш ма ву, оцу юкъахь хила а ма ву, оцу юкъахь валахь или. Система установлена таким образом, что главный пехотинец, его семья, они должны быть вот так вот, именно с ништяками, с баблом, потом всякие там медальки, всякие эти фотографии, они должны быть на везде, короче, афишироваться, да, там, во всех дырках их должны показывать. Это подхватывать здесь, на Западе, ихнее дерьмо, которое здесь они переметнули заранее. Вот это продолжать свою пропаганду, которую они оттуда пасуют. И все должны на это смотреть, а, нохчи боьхам шу, гӀаьскхаш хьало, ва нохчиш деш ду хӀара ша дага каз. Вай ваьшшаш цхьа. Бехк бу нохчиш деш хилча, нохчиш цхьа вон цигара тоьхна сразу кач тӀера лаьцна ша йолу и телепузик цигара кхоьссина дӀайохуьйтур ма ю. Нохчий ша гӀоьртина ма дац. Нохчи телепузикан тӀе кховда дагадагӀа сразу сотни тысяч на русский эскар ма ду цигахь. Хьо коьрта хӀума туа. И къара а ца делла, и эша а ца делла, хила дац вайна шаьрдаг. Более 60 базами вокруг каждой юрта, вокруг каждой точки, самой стратегической высоточка. Более 60 баз. Представь, де, хӀокху цуьг долу къамларваш минимум от 150 до 300 тысяч постоянного войскового контингента. Северный Кавказ ларваш ца эшна долу эскар оьшу царна тахана а, иццал охьатаьӀна долу нохчийн къоман дац, дукъ тӀехь, на его хребте. Ю, ещё плюс вот этот их Аллах, который на троне сидит и готов жарить вот этих чеченцев, если они не станут в позу раком. Представь, да, шин империя, шин между молотом и наковальнем дуьллуш долу къам хӀокху хьа а баьхкина, эхь ца хеташ. Нохчичуьнга дуьйцу цигахь шена луург, нохчичуьнга хӀун латта леладойту, нохчичуьнга пенси лучий вогӀуьйту, цигахь верг нохчи ву, цо дууш ду нохчичуьнга пенси. Цхьаъ таг яц чух. Цхьаъ таг ца елира шуна юкъахь. Представь, дайш, иштта каш гӀур ю-кх шу, таг йоцуш, доьналла доцуш, эхь йоцуш, Бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду ала ца яхьаш, иза каш гӀур ю-кх шу. ХӀара къамел дац шу боьрш доцу къамел, шу доьзалшна, церан доьзалшна хезар ду-кх. Шух цхьаъ таг хила, иза каш гӀур яц шуна. Я шу иза Ӏарбой барделчу гӀур яц. Хета шу? Нохчийн къоман дукъ тӀехь йогӀу ца еза Ӏарбой барделчу. Цига дӀагӀой, шайн иза Аллахьи святой меттиге, цигахь гӀойш, шуна шарӀ болуш пачхьалкхаш ма ю, Аллахо шуьга переселение бо, Российский Федерация закон бо, яха йиш йолуш яц шу, тагӀутский, кизирский. Европехь берш шуьга а боху. Дуьло арадовла, дуьло шайн Аллахо, пайхамаро аьлларг кхочуш ма де. Цхьаъ таг яла. Ма Ӏехаде хӀара къам, Ӏад дитар къам шен лар тӀе, юхадерза дитар. Шуьга хӀумма ма ца боху, Ӏад Ӏаш дӀайовлийш. Шу хӀинца цӀахь волчуьнга хӀинца, видишь ли, со цӀахь ву аьлча, цуьнга хӀумма ма дийца боху ма дуьйш яге. Ва тӀаккха ахь хӀокху аренца болчарна пӀелгаш Ӏитта меттигаш ду, цӀахь шишана тӀе а хиъна, шампанский хиъна Ӏаш волу. Ахь тхуна пӀелгаш Ӏитта мегаш ду ах миллион къаман. Ну, видишь ли, хӀокхуьнга хӀума ала йиш яц, кхара шишана тӀехь ма вуй, шен уже удобно, комфортно, уже привыкнуть дина, и цигахь иштта хила деза а моттуш Ӏаш волу. Ну, видишь ли, шу цӀа а юьйлий, тхуна улле охьаховш болуш, шаьш цӀа дохуш, шаьш шайца шиша а хьаэца шайн деза размерехь. Цунах гӀуллакх хир дац. Шу шайн шиша тӀехьа долуш вай Ӏарб махкий, Россия дӀахьовсор ю. Это нохчийн къам маьрша хила дезаш ду, нохчийн къомахь, нохчийн къомо хаьржина долу низамаш хила деза. Нохчийн къоман дезаш долу низам хила деза. Фатва яйтан тхуна. Фатва бохуш. Иза русский посол вац Иван, цуьнга хаттан до посольство вахана. Со шин кӀиран вахана хьаваийтахьара, со сиха хьавогӀу шун бо. Иванниг хоьттича лела везаш вац нохчи. Нохчо шен паспорт кисан дилан муьлхачу пачхьалкхе вогӀу йиш йолуш маьрша хила везаш ву. Шен луъ бизнес чу яа, шен къоме, шен къомо хаьржина долу Ӏедалиг хатта а хьажа, хӀокхара хӀоккхул налог, хӀоккхул процент лур ю боху шайн доход. Посолло подтвердить дой, куьг таӀадой. Хьан хӀуман тӀе цхьа а ца кховдара, хьан хӀуман зеда меттахӀотта оха тхо къомо тӀелоцуш догӀунара. Посол ву ахь цига хоржуш. Эй, баранаш, шу лар тӀехь дагахь дац шу уьстагӀий? Седьмой векехь, я подрусный, цхьа хӀума дуьйцуш ву, хьан да вац стаг хьо кхийна волу. Хьан да вац, хьан да вац хьо кхийна волу стаг, со цхьаъ дуьйцуш ву, со цхьаъ дуьйцуш ву, штурма, хьайн цӀог ма дая ас вега уже аьлла, со цхьаъ дуьйцуш ма вуй. Вай маьрша хила деза, вай дайша маьрша хила беза, вай йижарий а маьрша хила беза, вай наной маьрша хила беза, вай йоӀарий маьрша хила беза. ХӀета шу? Вай хӀусамнаной маьрша хила беза. Вай ша верг маьрша хила везаш ву шен дагахь дерг, шена хетарг хьаала. Педофил, педофил ю ала йиш хила везаш ву нохчи. ХӀокху дуьнено и пайхамар ю хӀокхара хаьржина вайн тӀетесна йолу. И педофил яц бахахь, педофил и ю ала маьрша хила везаш. 8 миллиард адамо и педофил къобалйинехь, цо динарг нормально хеттехь, нохчичун и нормально хета дезаш дац. ХӀунда аьлча вай дайша и осал хӀума дуй, эр дарий вайна хаьа тахана. Иштта долу бер тӀе гӀиртинарг дӀаяьлла педофил ю. Шен дайшах стуннанинарг таг йоцу хӀума дӀаяьлла, нохчан юкъахь йийца йиш йолу стаг яц и. ХӀокхара нохчи пайхамар ву боху и. ХӀа? Ву и нохчи пайхамар. ХӀа? Аша тхуна вийцинарг гайта тӀулг бихкана, шен цхьа къа а хьоьгуш, лайш дӀахоьцуш лелла пришмандовка ду аша тхуна дийцинарг, сказка дийцина аша. Аша тхуна бусалба дин ца дийцина. Шу гучуелла. И шайна тӀелаьцна шу цхьаъ таг яц хӀинца. ХӀета шу, шу иштта пуьчча-буьчча дӀайогӀу езаш ю. Шу под Иваном Ӏийр ю, под арабом Ӏийр ю. Ну, тхо-м Ӏийр дац, Дела возалора Ӏийр дац. ХӀара къам аша цу ши уггар боьрша долу шина къам ма бу латтор дац. Вай кхоьллина Дела ван латтор дац. До поры до времени. Да, тахана шуьгахь рицкъ ду, ницкъ бу. Аллах бо, бала болу шуьца ю, маликаш шуьца ду, пайхамарш шуьца бу, Лубянка шуьца ю. Ва Аллах, цунца ша дерг шуьца ду-кх. Ну, хьо бакъдолчун дан хӀума дац шу? А? ХӀокху бакъдолчун дан хӀума ца хуьлу шу, представь дайш, дан хӀума дац шу кхунна. ХӀара ца дийцийта нуьцкъ ца кхочу-кх шуна, дӀадаьлла-кх шу хӀукху. Ткъа мичахь ю шу Аллах, мичахь ю шу пайхамарш, педофилаш, а, насильникаш, маньякаш? Мичахь ду шу маликаш? Хьадуьйла хӀинца, хьадуьйла, эй, хьадуьйла. ДӀа а ца летташ, хьаюьйла, кой, хӀара пискарикаш ца оьхучу, хӀара штурман санна пискарикаш, хӀара Ӏийса боху, хӀара пискарикаш ма эхийта тхуна. Муфтиятехь цхьа образованный дин дойтуш цхьа таг а яц. А? 20 лет Египте дӀа а оьхуш, дӀа ма Ӏанийна яцара шу? Аллах, нохчи бусалба ца хилча, нохчи ца хуьлу бохуш, цӀог дойуш яцара шу? Хьайийла, оха нохчи волуш бусалба ца хилла неӀ гойту шуна. Ну, аша гайтиш тхо нохчи волуш бусалба хилла луш неӀ. Цхьаъ таг ма ца елли шух.